Klei Kbiă hră tal 2 Môis čih. Kdrêč 1. Klei knap mñai phung Israel hlăm čar Êjip. Êlan 1. Nĕ anei anăn phung anak êkei Israel truh kơ čar Êjip mbĭt hŏng Yakôp, grăp čô leh anăn găp djuê ñu. 2. Ruben, Simêôn, Lêwi, Yuđa. 3. Isakar, Sabulôn, Benjamin. 4. Dan, Naptali, Gat, leh anăn Aser. 5. Jih găp djuê Yakôp mâo 70 čô. Yôsep dôk leh hlăm čar Êjip. 6. Yôsep djiê, wăt jih jang phung ayŏng adei ñu, leh anăn jih jang mnuih ênuk anăn msĕ mơh. 7. Ƀiădah phung anak čô Israel kkiêng lu anak, jing lar êngŭm đĭ hĭn, leh anăn jing ktang hĭn nanao, leh anăn čar anăn bŏ hŏng diñu. 8. Lŏ mâo sa čô mtao mrâo kkiêng kiă kriê čar Êjip, ñu amâo tuôm thâo kral Yôsep ôh. 9. Ñu lač kơ phung ƀuôn sang ñu, Nĕ anei, phung ƀuôn sang Israel jing lu hĭn leh anăn ktang hĭn kơ drei. 10. Bơ bĕ drei, brei drei ngă hŏng klei knhâo hŏng diñu, huĭdah diñu lar êngŭm, leh anăn tơdah truh klei bi blah diñu bi mguôp hŏng phung roh drei čiăng bi blah hŏng drei leh anăn kbiă mơ̆ng čar. 11. Snăn arăng mdưm phung khua bruă kiă diñu čiăng bi knap diñu hŏng bruă ktrŏ. Diñu ngă ƀuôn hjiê kơ Pharaôn, ƀuôn Pithôm leh anăn ƀuôn Ramsê. 12. Ƀiădah hĭn arăng bi knap diñu, hĭn êjai diñu jing lar êngŭm leh anăn dlai čar. Leh anăn phung Êjip huĭ kơ phung ƀuôn sang Israel. 13. Snăn phung Êjip brei phung ƀuôn sang Israel mă bruă suăi snăk. 14. Diñu bi knap phung Israel hŏng klei suăi mă bruă hŏng lŭ tliêt lăn čeh, leh anăn djăp mta bruă hlăm hma. Jih bruă arăng brei digơ̆ ngă hŏng klei suăi snăk. 15. Mtao čar Êjip blŭ kơ phung ƀuê mniê Hêbrơ, anăn sa čô Sipra, leh anăn anăn pô mkăn H'Puah. 16. Ñu lač, Tơdah diih srăng mă ƀuê phung mniê Hêbrơ, leh anăn ƀuh digơ̆ dơ̆ng kkiêng, tơdah jing êkei, bi mdjiê hĕ ñu, tơdah mniê, lui ñu dôk hdĭp. 17. Ƀiădah phung mniê ƀuê huĭ mpŭ kơ Aê Diê, leh anăn amâo ngă ôh tui si klei mtao Êjip mtă kơ diñu. Diñu lui phung anak êkei dôk hdĭp. 18. Snăn mtao čar Êjip iêu phung mniê ƀuê leh anăn lač kơ diñu, Si ngă diih ngă snăn lĕ, lui phung anak êkei dôk hdĭp? 19. Phung mniê ƀuê lŏ wĭt lač kơ Pharaôn, Kyuadah phung mniê Hêbrơ amâo jing msĕ si phung mniê Êjip ôh. Diñu jing ktang leh anăn kkiêng êlâo kơ mniê ƀuê truh. 20. Snăn Aê Diê ngă jăk kơ phung mniê ƀuê, leh anăn phung ƀuôn sang jing lar êngŭm leh anăn ktang snăk. 21. Kyuadah phung mniê ƀuê huĭ mpŭ kơ Aê Diê, snăn Aê Diê brei klei jăk jĭn kơ sang diñu. 22. Pharaôn mtă kơ jih jang phung ƀuôn sang ñu, Brei diih hwiê hlăm êa krông grăp čô anak êkei phung Hêbrơ srăng kkiêng, ƀiădah lui grăp čô anak mniê dôk hdĭp. Kdrêč 2. Klei kkiêng kơ Môis. Êlan 1. Sa čô êkei phung Lêwi mă mô̆ sa čô anak mniê phung Lêwi. 2. Mniê anăn ba tian leh anăn kkiêng kơ sa čô anak êkei. Ñu ƀuh gơ̆ jing siam leh anăn mdăp gơ̆ tlâo mlan. 3. Tơdah ñu amâo lŏ dưi mdăp gơ̆ ôh, ñu mă sa boh bai ngă hŏng ênâo, luôm hŏng êa ƀlĭt bitumen leh anăn hŏng čai. Ñu mđih hđeh anăn hlăm bai leh anăn dưm bai anăn ti krah mbô ti hang êa krông. 4. Amai hđeh anăn dôk kbưi ƀiă čiăng thâo ya klei srăng truh kơ hđeh anăn. 5. Anak mniê Pharaôn nao ti êa krông čiăng mnei, Leh anăn phung mniê găp ñu hiu hlue hang êa krông, ñu ƀuh bai ti krah mbô, leh anăn tiŏ nao sa čô dĭng buăl mniê ñu nao mă gơ̆. 6. Tơdah ñu pŏk bai, ñu ƀuh hđeh, leh anăn nĕ anei, hđeh dôk hia. Ñu mâo klei pap kơ gơ̆ leh anăn lač, Ñu jing sa čô anak phung Hêbrơ. 7. Snăn amai hđeh anăn lač kơ anak mniê Pharaôn, Ih čiăng mơ̆ kâo nao iêu kơ ih sa čô pô rông hlăm phung Hêbrơ čiăng bi mam gơ̆? 8. Anak mniê Pharaôn lŏ wĭt lač kơ ñu, Nao bĕ. Snăn mniê êra anăn đuĕ nao iêu amĭ hđeh anăn. 9. Anak mniê Pharaôn lač kơ ñu, Mă bĕ anak anei leh anăn bi mam ñu kơ kâo, kâo srăng mưn ih. Snăn mniê anăn mă hđeh leh anăn bi mam gơ̆. 10. Hđeh anăn hriê kơ prŏng, leh anăn ñu atăt ba gơ̆ kơ anak mniê Pharaôn, leh anăn gơ̆ jing anak êkei kơ anak mniê Pharaôn. Ñu bi anăn gơ̆ Môis kyuadah ñu lač, Kâo kjŏng mă gơ̆ leh mơ̆ng êa. Môis đuĕ kơ čar Madian. Êlan 11. Hruê tơdah Môis prŏng leh, ñu nao kơ phung ƀuôn sang ñu, leh anăn ƀuh bruă suăi digơ̆ ngă. Ñu ƀuh sa čô Êjip čăm sa čô Hêbrơ, sa čô hlăm phung ƀuôn sang ñu. 12. Ñu dlăng tinei tinăn leh anăn amâo ƀuh sa čô mnuih ôh, leh anăn ñu bi mdjiê pô Êjip anăn, leh anăn dơr mdăp gơ̆ hlăm čuah. 13. Ñu lŏ kbiă hruê mgi leh anăn nĕ anei, dua čô Hêbrơ dôk bi čĭk. Ñu lač kơ pô soh, Si ngă ih čăm găp ih lĕ? 14. Mnuih anăn lŏ wĭt lač, Hlei brei ih jing khua leh anăn khua phat kđi kơ hmei? Ih mĭn bi mdjiê kâo msĕ si ih bi mdjiê leh sa čô Êjip anăn mơ̆? Leh anăn Môis huĭ leh anăn lač, Sĭt nik arăng thâo leh klei anăn. 15. Tơdah Pharaôn hmư̆ klei anăn, ñu duah čiăng bi mdjiê Môis. Ƀiădah Môis đuĕ mơ̆ng Pharaôn leh anăn dôk hlăm čar Madian. Tinăn ñu dôk gŭ ti sa boh kbăng êa. 16. Khua ngă yang Madian mâo kjuh čô anak mniê, digơ̆ hriê djăt êa leh anăn bi bŏ mbông êa čiăng bi mnăm biăp ama digơ̆. 17. Phung mgăt biăp truh leh anăn suôt digơ̆. Ƀiădah Môis kgŭ čiăng mgang digơ̆ leh anăn bi mnăm biăp digơ̆. 18. Tơdah digơ̆ lŏ wĭt kơ Rêuel ama digơ̆, ñu lač, Si ngă diih wĭt ưm hruê anei? 19. Digơ̆ lŏ wĭt lač, Sa čô Êjip bi mtlaih hmei mơ̆ng kngan phung mgăt biăp, leh anăn wăt ñu djăt êa kơ hmei leh anăn bi mnăm biăp. 20. Ñu lač kơ phung anak mniê ñu, Ti êkei anăn lĕ? Si ngă diih lui gơ̆? Iêu gơ̆ brei gơ̆ huă ƀơ̆ng. 21. Môis mơak dôk hlăm sang mnuih anăn, ñu brei Môis dôk anak mniê ñu, Sêpôra. 22. Sêpôra kkiêng kơ sa čô anak êkei, leh anăn Môis bi anăn gơ̆ Gêrsôm, kyuadah ñu lač, Kâo jing leh sa čô dôk jưh bhiâo hlăm čar tue. 23. Sui êdei tinăn mtao Êjip djiê, leh anăn phung ƀuôn sang Israel krao kyua klei jing hlŭn, leh anăn diñu ur krao čiăng mâo klei đru, leh anăn Aê Diê hmư̆ klei diñu ur krao kyua klei jing hlŭn. 24. Aê Diê hmư̆ klei diñu krao, leh anăn Aê Diê hdơr klei ñu bi mguôp hŏng Abraham, Isak leh anăn Yakôp. 25. Aê Diê ƀuh phung ƀuôn sang Israel, leh anăn Aê Diê thâo klei truh kơ diñu. Kdrêč 3. Klei Aê Diê iêu Môis. Êlan 1. Môis kiă biăp kmha ñu Jêtrô, khua ngă yang Madian, leh anăn ñu atăt biăp ti yŭ kdrăn tač leh anăn truh kơ čư̆ Aê Diê, čư̆ Hôrep. 2. Dĭng buăl jăk Yêhôwa bi êdah kơ ñu hlăm êlah pui ti krah sa bĭt ƀur. Môis dôk dlăng, leh anăn nĕ anei, ƀur trơ̆ng hŏng pui, ƀiădah pui amâo ƀơ̆ng ƀur ôh. 3. Môis lač, Kâo srăng weh čiăng dlăng klei yuôm bhăn anei, si ngă pui amâo ƀơ̆ng ôh ƀur. 4. Tơdah Yêhôwa ƀuh ñu weh čiăng dlăng, snăn Aê Diê iêu ñu mơ̆ng krah ƀur leh anăn lač, Ơ Môis ơi, Môis ơi! Leh anăn ñu lŏ wĭt lač, Tinei kâo. 5. Aê Diê lač, Đăm hriê giăm tinei ôh, toh hĕ hdruôm jơ̆ng ih, kyuadah anôk ih dôk dơ̆ng anăn jing lăn doh jăk pioh kơ Aê Diê. 6. Leh anăn ñu lač, Kâo jing Aê Diê ama ih, Aê Diê Abraham, Aê Diê Isăk, leh anăn Aê Diê Yakôp. Môis mdăp ƀô̆ mta ñu kyuadah ñu huĭ dlăng kơ Aê Diê. 7. Yêhôwa lač, Kâo ƀuh leh klei knap mñai phung ƀuôn sang kâo hlăm čar Êjip, leh anăn kâo hmư̆ leh klei diñu ur krao kyua phung khua bruă diñu. Kâo thâo kral klei knap diñu. 8. Leh anăn kâo trŭn čiăng bi mtlaih diñu mơ̆ng kngan phung Êjip, leh anăn atăt diñu kbiă mơ̆ng čar anăn đĭ nao kơ čar jăk leh anăn prŏng, kơ čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mnăm êbeh dlai, kơ anôk anăn phung Kanaan, phung Hêtit, phung Amôrit, phung Pêrisit, phung Hiwit, leh anăn phung Jêbusit. 9. Nĕ anei, klei phung Israel ur krao đĭ truh kơ kâo leh, wăt kâo ƀuh leh klei phung Êjip bi knap diñu. 10. Hriê bĕ, kâo srăng tiŏ ih nao kơ Pharaôn, čiăng kơ ih dưi brei phung ƀuôn sang kâo, phung anak Israel kbiă mơ̆ng čar Êjip. 11. Ƀiădah Môis lač kơ Aê Diê: Hlei kâo jing tơl brei kâo nao kơ Pharaôn, leh anăn atăt phung anak Israel kbiă mơ̆ng čar Êjip? 12. Aê Diê lač: Kâo srăng dôk mbĭt hŏng ih, leh anăn anei klei bi knăl kơ ih kâo jing pô tiŏ nao ih. Leh ih atăt ba phung ƀuôn sang kbiă mơ̆ng čar Êjip, diih srăng mă bruă kơ Aê Diê ti dlông čư̆ anei. 13. Môis lač kơ Aê Diê: Tơdah kâo truh kơ phung anak Israel leh anăn lač kơ diñu, Aê Diê phung aê diih tiŏ hriê kâo kơ diih, leh anăn tơdah diñu êmuh kơ kâo, Hlei anăn ñu? Ya kâo srăng lŏ wĭt lač kơ diñu lĕ? 14. Aê Diê lač kơ Môis: Kâo jing Pô Jing. Leh anăn ñu lač: Brei lač snei kơ phung ƀuôn sang Israel, Pô Jing tiŏ hriê kâo kơ diih. 15. Aê Diê lŏ lač kơ Môis: Brei blŭ kơ phung ƀuôn sang Israel snei: Yêhôwa Aê Diê phung aê diih, Aê Diê Abraham, Aê Diê Isăk, leh anăn Aê Diê Yakôp, tiŏ hriê kâo kơ diih. Anei yơh anăn kâo hlŏng lar, anăn yơh arăng srăng hdơr kơ kâo hlăm jih jang ênuk. 16. Nao bi kƀĭn bĕ phung khua mduôn phung Israel leh anăn lač kơ diñu, Yêhôwa Aê Diê phung aê diih, Aê Diê Abraham, Isăk leh anăn Yakôp, bi êdah leh kơ kâo, lač, Kâo ƀuh diih leh, leh anăn klei arăng ngă kơ diih hlăm čar Êjip. 17. Leh anăn kâo ƀuăn kâo srăng brei diih kbiă mơ̆ng klei knap čar Êjip nao kơ čar phung Kanaan, phung Hêtit, phung Amôrit, phung Pêrisit, phung Hiwit, leh anăn phung Jêbusit, sa boh čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mnăm êbeh dlai. 18. Diñu srăng hmư̆ asăp ih, leh anăn brei ih nao mbĭt hŏng phung khua mduôn phung Israel kơ mtao čar Êjip leh anăn lač kơ ñu, Yêhôwa Aê Diê phung Hêbrơ bi tuôm leh hŏng hmei. Ară anei hmei akâo kơ ih brei hmei nao tlâo hruê êbat hlăm kdrăn tač čiăng kơ hmei dưi myơr mnơ̆ng ngă yang kơ Yêhôwa Aê Diê hmei. 19. Kâo thâo kơ mtao Êjip amâo srăng lui diih nao ôh tơdah arăng amâo ngă hŏng sa ƀĕ kngan myang. 20. Snăn kâo srăng yơr kngan kâo leh anăn čăm čar Êjip hŏng djăp mta klei yuôm bhăn kâo srăng ngă ti krah čar anăn. Leh klei anăn ñu srăng lui diih nao. 21. Kâo srăng brei phung ƀuôn sang anei mâo klei pap ti anăp phung Êjip. Leh anăn tơdah diih nao, diih amâo srăng nao kngan êhŏng ôh. 22. Grăp čô mniê srăng akâo kơ mniê riêng gah ñu, leh anăn kơ mniê dôk hlăm sang ñu dŏ yuôm, prăk, mah, leh anăn čhiăm ao. Diih srăng bi hơô phung anak êkei leh anăn phung anak mniê diih, snăn kơh diih srăng plah mă dŏ dô phung Êjip. Kdrêč 4, êlan 1. Môis lŏ wĭt lač: Ƀiădah nĕ anei, diñu amâo srăng đăo kơ kâo ôh, kăn hmư̆ rei asăp kâo, kyuadah diñu srăng lač, Yêhôwa amâo tuôm bi êdah kơ ih ôh. 2. Yêhôwa lač kơ ñu: Ya ih mâo hlăm kngan ih? Ñu lač: Sa ƀĕ giê. 3. Yêhôwa lač: Hwiê giê anăn ti lăn. Snăn ñu hwiê giê ti lăn, leh anăn giê anăn jing hĕ sa drei ala. Môis đuĕ ti anăp ñu. 4. Yêhôwa lač kơ Môis: Yơr kngan ih leh anăn mă ala ti ku. Snăn ñu yơr kngan mă gơ̆, leh anăn ala lŏ jing giê hlăm kngan ñu. 5. Klei anăn čiăng kơ diñu đăo kơ kâo Yêhôwa Aê Diê phung aê diñu, Aê Diê Abraham, Aê Diê Isăk, leh anăn Aê Diê Yakôp, bi êdah leh kơ ih. 6. Yêhôwa lŏ lač kơ ñu: Dưm kngan ih hlăm đah da ih. Ñu dưm kngan ñu hlăm đah da ñu, leh anăn tơdah ñu suê̆ gơ̆, nĕ anei kngan ñu djŏ hĕ phŭng kô̆ msĕ si pliêr. 7. Yêhôwa lač: Lŏ dưm kngan ih hlăm đah da ih. Snăn ñu lŏ dưm kngan ñu hlăm đah da ñu, leh anăn tơdah ñu lŏ suê̆ gơ̆ mơ̆ng anăn, nĕ anei gơ̆ lŏ jing msĕ si kđeh ñu pô. 8. Aê Diê lač: Tơdah diñu amâo đăo ôh kơ ih, kăn đăo rei klei bi knăl êlâo, năng ai diñu srăng đăo kơ klei bi knăl tal dua anei. 9. Tơdah diñu amâo đăo ôh kơ jih dua klei bi knăl anăn, kăn hmư̆ asăp ih rei, brei ih mă êa mơ̆ng êa krông leh anăn tuh ti lăn thu, leh anăn êa ih mă leh mơ̆ng êa krông anăn srăng jing êrah ti lăn thu. 10. Ƀiădah Môis lač kơ Yêhôwa: Ơ Khua Yang, kâo amâo jing sa čô mnuih thâo blŭ siam ôh. Kăn djŏ rei êlâo êdei kơ klei ih blŭ kơ dĭng buăl ih, kyuadah ƀăng êgei kâo leh anăn êlah kâo êmưt blŭ. 11. Yêhôwa lač kơ ñu: Hlei pô mjing ƀăng êgei mnuih, leh anăn hlei pô brei mnuih jing kmlô amâodah kngăl, thâo ƀuh amâodah bum ală? Amâo djŏ hĕ kâo Yêhôwa? 12. Snăn nao bĕ, kâo srăng dôk mbĭt hŏng ƀăng êgei ih, leh anăn kâo srăng bi hriăm ih ya klei ih srăng blŭ. 13. Ƀiădah Môis lač: Ơ Khua Yang, kâo akâo kơ ih tiŏ nao bĕ pô mkăn. 14. Snăn Yêhôwa đĭ ai ăl kơ Môis leh anăn ñu lač: Amâo djŏ hĕ mâo Arôn ayŏng ih sa čô Lêwi? Kâo thâo ñu dưi blŭ jăk. Nĕ anei, ñu hriê čiăng bi tuôm hŏng ih, leh anăn tơdah ñu ƀuh ih, ñu srăng mâo klei mơak hlăm ai tiê ñu. 15. Brei ih blŭ kơ ñu, leh anăn dưm boh blŭ hlăm ƀăng êgei ñu. Leh anăn kâo srăng dôk mbĭt hŏng ƀăng êgei ih leh anăn ƀăng êgei ñu, leh anăn kâo srăng bi hriăm ih ya klei ih srăng ngă. 16. Ñu srăng blŭ kơ phung ƀuôn sang hrô anôk ih, ñu srăng jing ƀăng êgei kơ ih, leh anăn ih srăng jing msĕ si Aê Diê kơ ñu. 17. Brei ih djă ba giê anei, hŏng giê anei ih srăng ngă jih klei bi knăl. Môis lŏ wĭt kơ čar Êjip. Êlan 18. Môis wĭt kơ kmha ñu Jêtrô, leh anăn lač kơ gơ̆: Kâo akâo kơ ih, lui kâo nao bi tuôm hŏng phung ayŏng adei kâo hlăm čar Êjip, čiăng thâo tơdah diñu ăt dôk hdĭp. Jêtrô lač kơ Môis: Nao êđăp ênang bĕ. 19. Yêhôwa lač kơ Môis hlăm čar Madian: Lŏ wĭt bĕ kơ čar Êjip, kyuadah jih jang mnuih čiăng ngă kơ ih djiê leh. 20. Snăn Môis mă mô̆ ñu leh anăn phung anak êkei ñu, brei digơ̆ đĭ aseh dliê, leh anăn lŏ wĭt kơ čar Êjip. Ñu djă ba hlăm kngan ñu giê Aê Diê. 21. Yêhôwa lač kơ Môis: Tơdah ih wĭt kơ čar Êjip, brei ih ngă ti anăp Pharaôn jih jang klei yuôm bhăn kâo brei kơ ih dưi ngă. Ƀiădah kâo srăng bi khăng ai tiê ñu, snăn ñu amâo srăng lui phung ƀuôn sang nao ôh. 22. Brei ih lač kơ Pharaôn snei: Yêhôwa blŭ, phung Israel jing anak êkei kâo kkiêng tal êlâo. 23. Kâo lač kơ ih, lui anak êkei kâo nao čiăng kơ ñu dưi mă bruă kơ kâo, ƀiădah ih hngah amâo lui ñu nao ôh. Nĕ anei, kâo srăng bi mdjiê anak êkei ih kkiêng tal êlâo. Êlan 24. Ktuê êlan ti sa bĭt anôk jưh, Yêhôwa bi tuôm hŏng Môis čiăng bi mdjiê ñu. 25. Ƀiădah Sêpôra mă sa klŏ boh tâo mta khăt klĭt kđeh anak êkei ñu, leh anăn hwiê gơ̆ ti jơ̆ng Môis, lač, Sĭt nik ih jing kơ kâo sa čô ung tuh êrah. 26. Snăn Yêhôwa lui Môis dôk hdĭp. Hlăk anăn mô̆ ñu lač, Ih jing sa čô ung tuh êrah kyua klei khăt klĭt. 27. Yêhôwa lač kơ Arôn, Nao bĕ kơ kdrăn tač čiăng bi tuôm hŏng Môis. Ñu nao bi tuôm hŏng Môis ti čư̆ Aê Diê leh anăn čŭm gơ̆. 28. Môis hưn kơ Arôn jih jang klei Yêhôwa blŭ tiŏ nao ñu leh, leh anăn jih jang klei bi knăl Yêhôwa yua ñu srăng ngă. 29. Môis leh anăn Arôn nao bi kƀĭn jih jang phung khua mduôn phung ƀuôn sang Israel. 30. Arôn yăl dliê jih jang boh blŭ Yêhôwa blŭ leh kơ Môis, leh anăn ñu ngă jih klei bi knăl ti anăp phung ƀuôn sang. 31. Leh anăn phung ƀuôn sang đăo tơdah hmư̆ kơ Yêhôwa čhưn leh hŏng phung ƀuôn sang Israel leh anăn ƀuh leh klei knap mñai diñu, diñu kkui kŏ leh anăn kkuh mpŭ. Kdrêč 5. Môis leh anăn Arôn ti anăp Pharaôn. Êlan 1. Êdei tinăn Môis leh anăn Arôn nao kơ Pharaôn leh anăn lač, Snei Yêhôwa Aê Diê phung Israel lač: Brei phung ƀuôn sang kâo đuĕ nao čiăng kơ diñu dưi ngă klei huă mnăm kơ kâo hlăm kdrăn tač. 2. Ƀiădah Pharaôn lač, Hlei jing Yêhôwa, čiăng kơ kâo gưt asăp kơ ñu leh anăn brei phung Israel đuĕ nao? Kâo amâo thâo kral Yêhôwa ôh, leh anăn kâo amâo srăng brei phung Israel đuĕ nao ôh. 3. Diñu lač, Aê Diê phung Hêbrơ bi tuôm leh hŏng hmei. Hmei akâo kơ ih brei hmei nao tlâo hruê êbat hlăm kdrăn tač, čiăng myơr mnơ̆ng ngă yang kơ Yêhôwa Aê Diê hmei, huĭdah ñu ngă kơ hmei hŏng klei ruă tưp amâodah đao gưm. 4. Ƀiădah mtao Êjip lač kơ diñu, Ơ Môis leh anăn Arôn, si ngă diih brei phung ƀuôn sang lui bruă diñu? Nao bĕ kơ bruă diih. 5. Pharaôn lač, Nĕ anei, phung ƀuôn sang anei jing lu hlăm čar, leh anăn diih bi mdei bruă diñu. 6. Hruê anăn mơh Pharaôn mtă kơ phung khua bruă leh anăn phung khua kiă phung ƀuôn sang lač, 7. Đăm diih lŏ brei adrăng ôh kơ phung ƀuôn sang pioh ngă lăn čeh msĕ si êlâo. Brei diñu nao diñu pô duah adrăng. 8. Brei diih mtă kơ diñu ngă lăn čeh dŭm hŏng diñu ngă êlâo mơh. Đăm diih bi hrŏ ôh, kyuadah diñu dôk mang, kyuanăn diñu ur lač, Nao bĕ drei myơr mnơ̆ng ngă yang kơ Aê Diê drei. 9. Brei bi ktrŏ hĭn bruă kơ phung anăn, čiăng kơ diñu mă bruă leh anăn đăm brei diñu uêñ ôh kơ klei arăng blŭ luar. 10. Snăn phung khua bruă leh anăn phung khua kiă kriê lač kơ phung ƀuôn sang, Snei klei Pharaôn lač: Kâo amâo lŏ brei adrăng kơ diih ôh. 11. Nao duah bĕ diih pô, mă adrăng ti anôk diih dưi ƀuh, ƀiădah amâo srăng bi hrŏ ôh bruă diih. 12. Snăn phung ƀuôn sang hiu tar ƀar hlăm čar Êjip čiăng duñ hlang krô hrô kơ adrăng. 13. Phung khua bruă bi mjêč diñu lač, Bi leh bruă diih grăp hruê msĕ si hlăk êlâo mâo leh adrăng. 14. Arăng čăm phung khua kiă mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel. Phung khua bruă Pharaôn brei kiă phung ƀuôn sang Israel leh anăn diñu êmuh kơ digơ̆, Si ngă diih amâo bi leh mbruê leh anăn hruê anei dŭm lăn čeh arăng bhăn leh brei diih ngă msĕ si êlâo? 15. Phung khua kiă mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel nao ur kơ Pharaôn leh anăn lač, Si ngă ih ngă snăn kơ phung dĭng buăl ih? 16. Arăng amâo brei adrăng ôh kơ phung dĭng buăl ih, ƀiădah ăt arăng lač kơ hmei, Ngă bĕ lăn čeh, leh anăn nĕ anei, arăng čăm phung dĭng buăl ih, ƀiădah phung ƀuôn sang ih pô jing soh. 17. Ƀiădah ñu lač, Diih dôk mang, diih dôk mang yơh, snăn diih lač, Brei drei nao myơr mnơ̆ng ngă yang kơ Yêhôwa. 18. Ară anei nao mă bruă bĕ, arăng amâo srăng brei drăng kơ diih ôh, ƀiădah diih srăng ba lăn čeh dŭm arăng brei diih ngă êlâo. 19. Phung khua kiă mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel ƀuh arăng bi knap diñu tơdah arăng lač, Diih amâo srăng bi hrŏ ôh lăn čeh diih, bruă diih ngă grăp hruê. 20. Êjai kbiă mơ̆ng Pharaôn, diñu bi tuôm hŏng Môis leh anăn Arôn dôk guôn ti êlan. 21. Diñu lač kơ Môis leh anăn kơ Arôn, Brei Yêhôwa dlăng kơ diih leh anăn phat kđi, kyuadah diih brei Pharaôn leh anăn phung dĭng buăl ñu bi êmut kơ hmei. Diih dưm leh sa ƀĕ đao gưm hlăm kngan diñu čiăng bi mdjiê hmei. Klei Môis wah lač. Êlan 22. Môis lŏ wĭt kơ Yêhôwa lač, Ơ Khua Yang, si ngă ih bi truh klei jhat kơ phung ƀuôn sang anei? Si ngă ih tuôm tiŏ hriê kâo lĕ? 23. Kyuadah dơ̆ng mơ̆ng kâo truh kơ Pharaôn čiăng blŭ hlăm anăn ih, ñu ngă klei jhat kơ phung ƀuôn sang anei, kăn ih bi mtlaih rei phung ƀuôn sang ih. Kdrêč 6, êlan 1. Ƀiădah Yêhôwa lač kơ Môis, Ih srăng ƀuh ară anei klei kâo srăng ngă kơ Pharaôn, kyuadah hŏng kngan ktang ñu srăng tiŏ phung digơ̆ đuĕ nao, sĭt nik hŏng kngan ktang ñu srăng suôt phung Israel kbiă mơ̆ng čar ñu. Aê Diê lŏ iêu Môis. 2. Aê Diê lač kơ Môis, Kâo jing Yêhôwa. 3. Kâo bi êdah leh kơ Abraham, kơ Isăk leh anăn kơ Yakôp msĕ si Aê Diê pô mâo jih klei myang. Ƀiădah kâo amâo bi êdah kơ diñu ôh hŏng anăn Yêhôwa. 4. Kâo bi kjăp leh mơh klei kâo bi mguôp hŏng diñu, čiăng brei kơ diñu čar Kanaan, čar diñu jưh leh bhiâo. 5. Wăt kâo hmư̆ leh mơh klei phung ƀuôn sang Israel krao, phung Êjip mjing diñu hlŭn, leh anăn kâo hdơr kơ klei kâo bi mguôp. 6. Kyuanăn lač kơ phung ƀuôn sang Israel, Kâo jing Yêhôwa, leh anăn kâo srăng bi êngiê diih mơ̆ng bruă ktrŏ phung Êjip, kâo srăng bi mtlaih diih mơ̆ng klei jing hlŭn kơ diñu, leh anăn kâo srăng bi tui diih hŏng kngan kâo dôk yơr leh, leh anăn hŏng klei phat kđi prŏng. 7. Kâo srăng mă diih jing phung ƀuôn sang kâo, kâo srăng jing Aê Diê diih, leh anăn diih srăng thâo kâo yơh jing Yêhôwa Aê Diê diih, pô bi êngiê diih mơ̆ng bruă ktrŏ phung Êjip. 8. Kâo srăng brei diih mŭt hlăm čar kâo kat asei leh čiăng brei kơ Abraham, kơ Isăk, leh anăn kơ Yakôp. Kâo srăng brei čar anăn jing ngăn dưn diih. Kâo gơ̆ Yêhôwa. 9. Msĕ snăn Môis blŭ kơ phung ƀuôn sang Israel, ƀiădah diñu amâo dôk hmư̆ Môis ôh, kyua klei diñu ênguôt, êdu ai, leh anăn jing hlŭn knap snăk. 10. Yêhôwa lač kơ Môis, 11. Nao mŭt blŭ bĕ kơ Pharaôn mtao Êjip, čiăng kơ ñu lui phung ƀuôn sang Israel kbiă mơ̆ng čar ñu. 12. Ƀiădah Môis lŏ wĭt lač kơ Yêhôwa, Nĕ anei, phung ƀuôn sang Israel amâo dôk hmư̆ kâo ôh, snăn si ngă Pharaôn srăng dôk hmư̆ kâo lĕ? Kyuadah kâo amâo dưi blŭ siam ôh. 13. Ƀiădah Yêhôwa blŭ kơ Môis leh anăn Arôn, mtă kơ diñu kơ klei phung ƀuôn sang Israel leh anăn kơ klei Pharaôn mtao čar Êjip, čiăng brei phung ƀuôn sang Israel kbiă mơ̆ng čar Êjip. Phung anak čô Môis leh anăn Arôn. Êlan 14. Nĕ anei phung khua găp djuê ama diñu, phung anak êkei Ruben, pô Israel kkiêng êlâo hĭn: Hanôk, Palu, Hêsrôn, leh anăn Karmi, dŭm anăn phung găp djuê Ruben. 15. Phung anak êkei Simêôn: Jêmuêl, Jamin, Ôhat, Jakin, Sôhar, leh anăn Êsal, anak êkei mơ̆ng mniê Kanaan, dŭm anăn yơh phung găp djuê Simêôn. 16. Nĕ anei phung anak êkei Lêwi tui si găp djuê diñu: Gêrsôn, Kôhat, leh anăn Mêrari. Thŭn Lêwi dôk hdĭp mâo 137 thŭn. 17. Phung anak êkei Gêrsôn: Libni leh anăn Simei, tui si găp djuê diñu. 18. Phung anak êkei Kôhat: Amram, Ikhar, Hêbrôn, leh anăn Usiel. Thŭn Kôhat dôk hdĭp mâo 133 thŭn. 19. Phung anak êkei Mêrari: Mali leh anăn Musi. Dŭm anăn yơh phung găp djuê Lêwi tui si găp djuê diñu. 20. Amram dôk mô̆ Jôkêbet, adei mniê ama ñu pô, leh anăn gơ̆ kkiêng kơ Arôn leh anăn Môis. Thŭn Amram dôk hdĭp mâo 137 thŭn. 21. Phung anak êkei Ishar: Kôrê, Nêphek, leh anăn Sikri. 22. Phung anak êkei Usiel: Misael, Êlsaphan, leh anăn Sithiri. 23. Arôn dôk mô̆ Êlisêba, anak mniê Aminadap, amai Nasôn, leh anăn gơ̆ kkiêng kơ ñu Nadap, Abihu, Êlêasar, leh anăn Ithamar. 24. Phung anak êkei Kôrê: Asir, Êlkana, leh anăn Abiasap. Dŭm anăn yơh phung găp djuê Kôrê. 25. Êlêasar anak êkei Arôn dôk mô̆ sa čô hlăm phung anak mniê Putiel, leh anăn gơ̆ kkiêng kơ ñu Phinêas. Phung anăn jing phung khua hlăm phung Lêwi tui si găp djuê diñu. 26. Anei yơh jing Arôn leh anăn Môis, kơ diñu Yêhôwa lač: Atăt bi kbiă bĕ phung ƀuôn sang Israel mơ̆ng čar Êjip. 27. Diñu yơh Môis leh anăn Arôn blŭ kơ Pharaôn mtao Êjip čiăng atăt phung ƀuôn sang mơ̆ng čar Êjip. Klei Yêhôwa mtă kơ Môis leh anăn Arôn. Êlan 28. Ti hruê Yêhôwa blŭ kơ Môis hlăm čar Êjip. 29. Yêhôwa lač kơ Môis: Kâo jing Yêhôwa, lač bĕ kơ Pharaôn mtao Êjip jih klei kâo blŭ kơ ih. 30. Ƀiădah Môis lač kơ Yêhôwa: Nĕ anei, kâo mâo ƀăng kƀông, amâo blŭ siam ôh, si ngă Pharaôn srăng dôk hmư̆ kâo lĕ? Kdrêč 7, êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: Nĕ anei, kâo brei ih jing msĕ si Aê Diê kơ Pharaôn, leh anăn Arôn ayŏng ih srăng jing khua pô hưn êlâo ih. 2. Brei ih blŭ jih klei kâo mtă kơ ih, leh anăn Arôn ayŏng ih srăng blŭ kơ Pharaôn, čiăng kơ ñu lui phung ƀuôn sang Israel kbiă mơ̆ng čar ñu. 3. Ƀiădah kâo srăng bi khăng ai tiê Pharaôn, leh anăn wăt tơdah kâo srăng bi lar klei bi knăl kâo leh anăn klei yuôm bhăn kâo hlăm čar Êjip. 4. Pharaôn amâo srăng dôk hmư̆ ih ôh, leh anăn kâo srăng dưm kngan kâo ti dlông čar Êjip leh anăn bi kbiă phung kahan kâo, phung ƀuôn sang kâo, phung anak êkei Israel mơ̆ng čar Êjip hŏng klei phat kđi prŏng. 5. Phung Êjip srăng thâo kâo jing Yêhôwa, tơdah kâo yơr kngan kâo ti dlông čar Êjip leh anăn bi kbiă phung ƀuôn sang Israel mơ̆ng krah diñu. 6. Môis leh anăn Arôn ngă tui si klei Yêhôwa mtă leh kơ diñu. 7. Hlăk anăn Môis mâo 80 thŭn, leh anăn Arôn mâo 83 thŭn, tơdah diñu nao blŭ kơ Pharaôn. Giê Arôn. Êlan 8. Yêhôwa lač kơ Môis leh anăn kơ Arôn: 9. Tơdah Pharaôn blŭ kơ diih, lač, Ngă bĕ sa klei yuôm bhăn, brei ih lač kơ Arôn, Mă giê ih leh anăn dlăm gơ̆ ti anăp Pharaôn, čiăng gơ̆ jing sa drei ala. 10. Snăn Môis leh anăn Arôn nao ti anăp Pharaôn leh anăn ngă tui si klei Yêhôwa mtă leh. Arôn dlăm giê ñu ti anăp Pharaôn leh anăn phung dĭng buăl ñu, leh anăn giê jing sa drei ala. 11. Leh anăn Pharaôn iêu phung knhâo, phung mjâo, leh anăn phung mdian čar Êjip anăn ngă msĕ mơh hŏng klei diñu thâo mdian. 12. Kyuadah grăp čô diñu hlăm giê diñu, leh anăn giê jing ala, ƀiădah giê Arôn lun hĕ giê diñu. 13. Ai tiê Pharaôn ăt jing khăng, leh anăn ñu amâo dôk hmư̆ digơ̆ ôh, tui si klei Yêhôwa lač leh. Klei bi knap mñai hŏng êrah. Êlan 14. Yêhôwa lač kơ Môis, Ai tiê Pharaôn jing khăng, ñu hngah amâo lui phung Israel đuĕ nao ôh. 15. Brei nao kơ Pharaôn aguah, êjai ñu kbiă nao kơ êa, dôk guôn ñu ti hang êa krông. Brei djă giê tuôm bi mlih jing ala. 16. Brei lač kơ ñu, Yêhôwa Aê Diê phung Hêbrơ tiŏ hriê kâo kơ ih, lač, Lui phung ƀuôn sang kâo kbiă nao, čiăng kơ diñu dưi mă bruă kơ kâo hlăm kdrăn tač. Leh anăn nĕ anei, ih ka tuôm gưt ôh. 17. Yêhôwa blŭ snei: Hŏng klei anei ih srăng thâo kâo jing Yêhôwa. Nĕ anei, kâo srăng čăm êa krông Nil hŏng giê kâo djă hlăm kngan kâo, leh anăn êa anăn srăng bi mlih jing êrah. 18. Kan hlăm êa krông Nil srăng djiê, leh anăn êa krông Nil srăng ƀâo brŭ, leh anăn phung Êjip amâo dưi mnăm mơ̆ng êa krông ôh. 19. Yêhôwa lač kơ Môis, Lač bĕ kơ Arôn, Mă bĕ giê ih, leh anăn yơr kngan ih phă êa čar Êjip, phă êa hnoh prŏng, êa hnoh điêt, êa ênao, leh anăn êa ƀlŭng diñu, čiăng kơ jih jang jing êrah. Leh anăn srăng mâo êrah tar ƀar čar Êjip hlăm kơhơ̆ng êa ngă hŏng kyâo leh anăn hŏng boh tâo. Êlan 20. Môis leh anăn Arôn ngă tui si Yêhôwa mtă. Ñu yơr giê leh anăn čăm êa hlăm êa krông Nil ti anăp ală Pharaôn leh anăn dĭng buăl ñu, leh anăn jih jang êa hlăm êa krông Nil bi mlih jing êrah. 21. Kan hlăm êa krông Nil djiê, êa krông ƀâo jhat, snăn phung Êjip amâo dưi mnăm mơ̆ng êa krông Nil ôh, leh anăn mâo êrah tar ƀar čar Êjip. 22. Ƀiădah phung mdian čar Êjip ngă msĕ mơh hŏng klei diñu thâo mdian, snăn ai tiê Pharaôn ăt jing khăng, leh anăn ñu amâo gưt kơ digơ̆ ôh, tui si Yêhôwa lač leh. 23. Pharaôn wĭt kơ sang ñu, leh anăn ñu amâo uêñ kơ klei anăn ôh. 24. Jih jang phung Êjip klei ƀăng giăm êa krông Nil čiăng mâo êa mnăm, kyuadah diñu amâo dưi mnăm mơ̆ng êa krông ôh. Kdrêč 8. Klei bi knap mñai hŏng ajĭk. Êlan 25. Tloh kjuh hruê leh Yêhôwa čăm êa krông Nil. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis, Nao bĕ kơ Pharaôn leh anăn lač kơ ñu, Yêhôwa lač snei: Lui phung ƀuôn sang kâo đuĕ nao, čiăng kơ diñu dưi mă bruă kơ kâo. 2. Ƀiădah tơdah ih hngah amâo lui diñu đuĕ nao ôh, nĕ anei, kâo srăng ngă kơ čar ih brei mâo ajĭk tar ƀar. 3. Êa krông Nil srăng bŏ dlai hŏng ajĭk, diñu srăng đĭ leh anăn mŭt hlăm sang ih, hlăm adŭ ih pĭt, hlăm jhưng ih pĭt, hlăm sang phung dĭng buăl ih, hlăm sang phung ƀuôn sang ih, hlăm kpur leh anăn hlăm thŭng mmai kpŭng ih. 4. Ajĭk srăng đĭ truh kơ ih, kơ phung ƀuôn sang ih, leh anăn kơ jih jang phung dĭng buăl ih. 5. Yêhôwa lač kơ Môis, Blŭ bĕ kơ Arôn, yơr bĕ kngan ih, djă giê ih phă êa hnoh prŏng, êa hnoh điêt, leh anăn êa ênao, leh anăn brei ajĭk đĭ truh kơ čar Êjip. 6. Arôn yơr kngan ñu phă êa čar Êjip, leh anăn ajĭk đĭ guôm čar Êjip. 7. Ƀiădah phung mdian ngă msĕ mơh hŏng klei diñu thâo mdian, leh anăn brei ajĭk đĭ truh kơ čar Êjip. 8. Pharaôn iêu Môis leh anăn Arôn lač, Kwưh bĕ kơ Yêhôwa, čiăng kơ ñu suôt hĕ ajĭk mơ̆ng kâo leh anăn mơ̆ng phung ƀuôn sang kâo, leh anăn kâo srăng lui phung ƀuôn sang đuĕ nao myơr mnơ̆ng ngă yang kơ Yêhôwa. 9. Môis lač kơ Pharaôn, Brei ih mâo klei mơak mtă kơ kâo, hbĭl kâo srăng kwưh kyua ih, kyua phung dĭng buăl ih, leh anăn kyua phung ƀuôn sang ih, čiăng bi luč ajĭk mơ̆ng ih leh anăn mơ̆ng sang ih, leh anăn dôk knŏng hlăm êa krông. 10. Ñu lŏ wĭt lač, Hruê mgi. Môis lač, Brei jing tui si klei ih lač, čiăng bi ih thâo amâo mâo ôh pô pô msĕ si Yêhôwa Aê Diê hmei. 11. Êjik srăng đuĕ mơ̆ng ih, mơ̆ng sang ih, mơ̆ng phung dĭng buăl ih, leh anăn mơ̆ng phung ƀuôn sang ih. Diñu srăng dôk knŏng hlăm êa krông ênil. 12. Môis leh anăn Arôn kbiă mơ̆ng Pharaôn, leh anăn Môis kwưh kơ Yêhôwa kyua êjik tui si ñu ƀuăn leh kơ Pharaôn. 13. Yêhôwa ngă tui si klei Môis blŭ, leh anăn êjik djiê hlăm sang, hlăm wăl sang, leh anăn hlăm hma. 14. Arăng bi kƀĭn diñu jing lu kăm leh anăn čar ƀâo brŭ. 15. Ƀiădah tơdah Pharaôn ƀuh mâo klei mdei, ñu bi khăng ai tiê ñu, leh anăn amâo dôk hmư̆ digơ̆ ôh, msĕ si Yêhôwa lač leh. Klei bi knap mñai hŏng ktâo. Êlan 16. Yêhôwa lač kơ Môis, Blŭ bĕ kơ Arôn, yơr giê ih leh anăn čăm ƀruih lăn, čiăng kơ ñu mlih jing ktâo hlăm tar ƀar čar Êjip. 17. Diñu ngă snăn. Arôn yơr kngan ñu, djă giê ñu, čăm ƀruih lăn, leh anăn mâo ktâo ti mnuih leh anăn ti hlô mnơ̆ng jih jang ƀruih lăn mlih jing ktâo hlăm tar ƀar čar Êjip. 18. Phung mdian yua klei diñu thâo mdian čiăng bi mâo ktâo, ƀiădah diñu amâo dưi ngă klei anăn ôh. Snăn mâo ktâo ti mnuih leh anăn hlô mnơ̆ng. 19. Phung mdian lač kơ Pharaôn, Anei yơh kđiêng Aê Diê. Ƀiădah ai tiê Pharaôn jing khăng, leh anăn ñu amâo dôk hmư̆ digơ̆ ôh, msĕ si Yêhôwa lač leh. Klei bi knap mñai hŏng ruê jhat. Êlan 20. Yêhôwa lač kơ Môis, Kgŭ bĕ aguah ưm leh anăn dôk guôn Pharaôn, êjai ñu kbiă nao kơ êa, leh anăn lač kơ ñu, Yêhôwa blŭ snei: Lui phung ƀuôn sang kâo đuĕ nao, čiăng kơ diñu dưi mă bruă kơ kâo. 21. Tơdah ih amâo lui phung ƀuôn sang kâo đuĕ nao ôh, nĕ anei, kâo srăng mơĭt ruê jhat lu kơ ih, kơ phung dĭng buăl ih, kơ phung ƀuôn sang ih, leh anăn hlăm jih jang sang ih. Sang phung Êjip srăng bŏ hŏng ruê, leh anăn lăn srăng bŏ hŏng ruê mơh. 22. Ƀiădah hlăm hruê anăn kâo srăng pioh mdê čar Gôsen, anôk phung ƀuôn sang kâo dôk, čiăng kơ tinăn amâo srăng mâo ruê ôh, čiăng kơ ih thâo kâo jing Yêhôwa hlăm čar anei. 23. Snăn kâo srăng pioh mdê phung ƀuôn sang kâo hŏng phung ƀuôn sang ih. Klei bi knăl anei srăng truh mgi. 24. Yêhôwa ngă snăn mâo lu ruê mŭt hlăm sang Pharaôn leh anăn hlăm sang phung dĭng buăl ñu, leh anăn ruê bi rai tar ƀar čar Êjip. 25. Pharaôn iêu Môis leh anăn Arôn leh anăn lač, Nao bĕ diih myơr mnơ̆ng ngă yang kơ Aê Diê diih hlăm čar. 26. Ƀiădah Môis lač, Amâo djŏ ôh ngă snăn, kyuadah hmei srăng myơr kơ Yêhôwa Aê Diê hmei mnơ̆ng phung Êjip bi êmut. Tơdah hmei myơr ti anăp ală phung Êjip mnơ̆ng diñu bi êmut, amâo djŏ hĕ diñu srăng bhĭr hmei hŏng boh tâo? 27. Hmei srăng nao tlâo hruê êbat hlăm kdrăn tač leh anăn myơr mnơ̆ng ngă yang kơ Yêhôwa Aê Diê hmei, tui si klei ñu srăng mtă kơ hmei. 28. Pharaôn lač, Kâo srăng lui diih nao, čiăng kơ diih ngă yang kơ Yêhôwa Aê Diê diih hlăm kdrăn tač. Knŏng đăm diih đuĕ kbưi ôh, wah lač bĕ kơ kâo đa. 29. Môis lač, Nĕ anei, kâo srăng kbiă mơ̆ng ih, leh anăn kâo srăng akâo kơ Yêhôwa, čiăng kơ ruê lu srăng đuĕ mgi mơ̆ng Pharaôn, mơ̆ng phung dĭng buăl ñu, leh anăn mơ̆ng phung ƀuôn sang ñu. Knŏng đăm brei Pharaôn lŏ mplư ôh, leh anăn amâo lui ôh phung ƀuôn sang đuĕ nao čiăng myơr mnơ̆ng ngă yang kơ Yêhôwa. Êlan 30. Snăn Môis kbiă mơ̆ng Pharaôn leh anăn wah lač kơ Yêhôwa. Êlan 31. Yêhôwa ngă tui si klei Môis akâo, leh anăn ñu suôt ruê lu mơ̆ng Pharaôn, mơ̆ng phung dĭng buăl ñu, leh anăn mơ̆ng phung ƀuôn sang ñu, amâo lŏ dôk sa drei ôh. Êlan 32. Ƀiădah Pharaôn ăt lŏ bi khăng ai tiê ñu tal anei mơh, leh anăn ñu amâo lui phung ƀuôn sang đuĕ nao ôh. Kdrêč 9. Klei bi knap mñai kơ êmô biăp. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis, Nao bĕ kơ Pharaôn leh anăn lač kơ ñu, Snei Yêhôwa Aê Diê kơ phung Hêbrơ lač: Lui phung ƀuôn sang kâo đuĕ nao, čiăng kơ diñu dưi mă bruă kơ kâo. Êlan 2. Kyuadah tơdah ih hngah amâo lui diñu nao ôh, tơdah ih ăt kơ̆ng diñu, 3, nĕ anei, kngan Yêhôwa srăng ngă kơ mnơ̆ng ih rông dôk hlăm hma, aseh, aseh dliê, aseh samô, êmô, leh anăn biăp, srăng mâo klei ruă tưp djiê lu. 4. Ƀiădah Yêhôwa srăng ngă klei mdê kơ biăp êmô phung Israel leh anăn kơ biăp êmô phung Êjip. Snăn biăp êmô phung ƀuôn sang Israel amâo srăng ruă djiê ôh. 5. Yêhôwa bi kčah hruê, lač, Mgi Yêhôwa srăng ngă klei anăn hlăm čar. 6. Leh anăn Yêhôwa ngă klei anăn hruê mgi, jih jang biăp êmô phung Êjip djiê, ƀiădah biăp êmô phung ƀuôn sang Israel amâo djiê sa drei ôh. 7. Pharaôn tiŏ nao arăng, leh anăn nĕ anei, amâo mâo sa drei biăp êmô phung ƀuôn sang Israel djiê ôh. Ƀiădah ai tiê Pharaôn jing khăng, leh anăn ñu amâo lui phung ƀuôn sang đuĕ nao ôh. Klei bi knap mñai hŏng tiêng. Êlan 8. Yêhôwa lač kơ Môis leh anăn kơ Y-Arôn: Bi bŏ kngan diih hŏng hbâo kpur, leh anăn brei Môis ƀui phă adiê ti anăp ală Pharaôn. 9. Hbâo anăn srăng jing ƀruih lăn guôm tar ƀar čar Êjip, leh anăn hbâo anăn srăng bi mâo ruih tiêng pŏk kplač djŏ kơ mnuih leh anăn kơ hlô mnơ̆ng hlăm tar ƀar čar Êjip. 10. Snăn diñu mă hbâo kpur leh anăn dôk ti anăp Pharaôn. Môis ƀui hbâo phă adiê, leh anăn mâo ruih tiêng bŏk kplač djŏ kơ mnuih leh anăn hlô mnơ̆ng. 11. Phung mdian amâo dưi dôk ti anăp Môis ôh kyua ruih tiêng, kyuadah wăt phung mdian pô mơh djŏ ruih tiêng msĕ si jih jang phung Êjip. 12. Yêhôwa bi khăng ai tiê Pharaôn, leh anăn ñu amâo dôk hmư̆ digơ̆ ôh, tui si Yêhôwa lač leh kơ Môis. Klei bi knap mñai hŏng êa pliêr. Êlan 13. Yêhôwa lač kơ Môis: Kgŭ bĕ ih aguah ưm, leh anăn dôk ti anăp Pharaôn, leh anăn lač kơ ñu, Snei Yêhôwa Aê Diê phung Hêbrơ lač: Lui phung ƀuôn sang kâo đuĕ nao, čiăng kơ diñu dưi mă bruă kơ kâo. Êlan 14. Kyuadah tal anei kâo srăng mơĭt kơ ih jih jang klei bi knap mñai kâo ngă kơ ai tiê ih, kơ phung dĭng buăl ih, leh anăn kơ phung ƀuôn sang ih, čiăng bi ih thâo amâo mâo pô jing msĕ si kâo hlăm jih lăn ala. 15. Tơdah kâo yơr leh kngan kâo, leh anăn čăm leh ih, leh anăn phung ƀuôn sang ih hŏng klei ruă tưp, ih rai luč leh mơ̆ng lăn ala. 16. Ƀiădah kyua klei anei kâo lui ih dôk hdĭp, čiăng brei ih ƀuh klei myang kâo, snăn kơh arăng hưn anăn kâo tar ƀar lăn ala. 17. Ih ăt mgao bi kdơ̆ng hŏng phung ƀuôn sang kâo, leh anăn amâo lui diñu đuĕ nao ôh. 18. Nĕ anei, mgi ti mmông anei kâo srăng brei adiê hjan êa pliêr ktrŏ, amâo tuôm mâo msĕ snăn hlăm čar Êjip, dơ̆ng mơ̆ng arăng mdơ̆ng ñu truh ti hruê anei. 19. Kyuanăn brei ih ruăt tiŏ arăng bi kƀĭn hlăm anôk hơĭt biăp êmô ih leh anăn jih jang mnơ̆ng ih mâo hlăm hma, kyuadah pliêr srăng lĕ ti dlông jih jang mnuih leh anăn mnơ̆ng rông dôk hlăm hma arăng amâo atăt wĭt, leh anăn diñu srăng djiê. Êlan 20. Hlei hlăm phung dĭng buăl Pharaôn huĭ kơ klei Yêhôwa blŭ, brei phung dĭng buăl leh anăn biăp êmô diñu đuĕ kơ sang. 21. Ƀiădah phung amâo uêñ ôh kơ klei Yêhôwa blŭ lui phung dĭng buăl leh anăn biăp êmô diñu dôk hlăm hma. 22. Yêhôwa lač kơ Môis: Yơr kngan ih phă adiê, čiăng kơ pliêr srăng lĕ hlăm tar ƀar čar Êjip, ti dlông mnuih, ti dlông hlô mnơ̆ng, leh anăn ti dlông mnơ̆ng arăng pla hlăm hma hlăm tar ƀar čar Êjip. 23. Môis yơr giê ñu phă adiê, leh anăn Yêhôwa mơĭt grăm êa pliêr, leh anăn mâo pui lĕ ti lăn ala. Yêhôwa brei adiê hjan êa pliêr hlăm čar Êjip. 24. mâo pliêr leh anăn pui bi lŭk hŏng pliêr, pliêr ktrŏ snăk, amâo tuôm mâo ôh msĕ snăn hlăm tar ƀar čar Êjip dơ̆ng mơ̆ng mphŭn ñu jing sa boh čar. 25. Pliêr lĕ ngă kơ jih jang mnơ̆ng dôk hlăm hma tar ƀar čar Êjip, mnuih wăt hlô mnơ̆ng. Pliêr bi rai jih jang mnơ̆ng arăng pla hlăm hma, leh anăn bi joh jih kyâo hlăm hma. 26. Knŏng hlăm čar Gôsen, anôk phung ƀuôn sang Israel dôk, amâo mâo pliêr ôh. 27. Pharaôn tiŏ arăng nao iêu Môis leh anăn Arôn, lač kơ diñu: Tal anei kâo ngă soh, Yêhôwa jing kpă ênô, kâo leh anăn phung ƀuôn sang kâo jing soh. 28. Kwưh bĕ kơ Yêhôwa, kyuadah djăp leh grăm leh anăn pliêr kâo srăng lui diih đuĕ nao, leh anăn diih amâo srăng lŏ dôk tinei ôh. 29. Môis lač kơ ñu: Tơdah kâo kbiă leh mơ̆ng ƀuôn, kâo srăng yơr kngan kâo kơ Yêhôwa, grăm srăng mdei, leh anăn amâo srăng lŏ mâo pliêr ôh, čiăng bi ih thâo kơ lăn ala jing dŏ Yêhôwa. 30. Ƀiădah kâo thâo ih leh anăn phung dĭng buăl ih ăt ka huĭ ôh kơ Yêhôwa Aê Diê. 31. Brang leh anăn mdiê ôrgơ rai leh kyuadah mdiê ôrgơ hlăk ƀlĕ, leh anăn brang hlăk bi mnga. 32. Ƀiădah mdiê ƀlê leh anăn mdiê ƀlê dliê amâo rai ôh kyuadah diñu hnui ƀlĕ. 33. Môis kbiă mơ̆ng Pharaôn, nao ti êngao ƀuôn, ñu yơr kngan ñu kơ Yêhôwa, grăm leh anăn pliêr mdei, leh anăn adiê amâo lŏ hjan ôh. 34. Tơdah Pharaôn ƀuh hjan, pliêr leh anăn grăm mdei leh, ñu ăt lŏ ngă soh leh anăn bi khăng ai tiê ñu leh anăn phung dĭng buăl ñu. 35. Ai tiê Pharaôn jing khăng leh anăn ñu amâo lui phung ƀuôn sang Israel đuĕ nao ôh, tui si Yêhôwa lač leh hŏng ƀăng êgei Môis. Kdrêč 10. Klei bi knap mñai hŏng ktuôp. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: Nao bĕ kơ Pharaôn, kyuadah kâo bi khăng leh ai tiê ñu, leh anăn ai tiê phung dĭng buăl ñu, čiăng kơ kâo dưi bi êdah klei bi knăl kâo anei ti krah diñu. 2. Leh anăn čiăng kơ ih dưi yăl dliê kơ anak ih leh anăn kơ čô ih klei kâo ngă kơ phung Êjip, leh anăn klei bi knăl kâo ngă ti krah diñu, čiăng kơ diih dưi thâo kâo jing Yêhôwa. 3. Môis leh anăn Arôn nao kơ Pharaôn leh anăn lač kơ ñu: Snei Yêhôwa Aê Diê phung Hêbrơ lač: Dŭm boh sui ih srăng hngah amâo bi luă gŭ ih pô ti anăp kâo? Lui phung ƀuôn sang kâo đuĕ nao, čiăng kơ diñu dưi mă bruă kơ kâo. 4. Tơdah ih hngah amâo lui phung ƀuôn sang kâo đuĕ nao ôh, nĕ anei, kâo srăng brei phung ktuôp hriê mgi hlăm tar ƀar čar ih. 5. Ktuôp anăn srăng guôm rŏng lăn, snăn arăng amâo lŏ dưi ƀuh lăn ôh. Diñu srăng ƀơ̆ng jih jang mnơ̆ng ăt dôk mơ̆ng êa pliêr. Diñu srăng ƀơ̆ng jih jang ana kyâo čăt hlăm hma ih. 6. Diñu srăng bi bŏ sang ih, sang jih jang phung dĭng buăl ih, leh anăn sang jih jang phung Êjip. Phung ama ih leh anăn phung aê ih amâo tuôm ƀuh klei msĕ snăn ôh mơ̆ng mâo diñu ti lăn ala truh ti hruê anei. Leh anăn Môis kbiă đuĕ mơ̆ng sang Pharaôn. Êlan 7. Phung dĭng buăl Pharaôn lač kơ ñu: Dŭm boh sui êkei anăn srăng jing kđông ƀêč kơ drei? Lui phung êkei anăn đuĕ nao, čiăng kơ diñu dưi mă bruă kơ Yêhôwa Aê Diê diñu. Ih ka thâo hĕ kơ čar Êjip rai leh? 8. Snăn arăng lŏ atăt Môis leh anăn Arôn kơ Pharaôn. Ñu lač kơ digơ̆: Nao bĕ mă bruă kơ Yêhôwa Aê Diê diih. Ƀiădah hlei phung srăng nao? 9. Môis lač: Hmei srăng nao mbĭt hŏng phung hđeh hmei leh anăn phung mduôn hmei, mbĭt hŏng phung anak êkei leh anăn phung anak mniê hmei, mbĭt hŏng biăp leh anăn êmô hmei, kyuadah hmei srăng mkra klei huă mnăm kơ Yêhôwa. 10. Pharaôn lač kơ diñu: Brei Yêhôwa dôk mbĭt hŏng diih, Tơdah kâo tuôm lui diih leh anăn phung hđeh diih đuĕ nao, răng bĕ kyuadah diih mĭn ngă jhat. 11. Hơăi, nao bĕ diih knŏng phung êkei leh anăn mă bruă kơ Yêhôwa, kyuadah msĕ snăn diih čiăng. Leh anăn arăng suôt diñu mơ̆ng anăp Pharaôn. 12. Yêhôwa lač kơ Môis, Yơr kngan ih phă čar Êjip čiăng kơ ktuôp hriê kơ čar Êjip ƀơ̆ng jih jang rơ̆k hlăm čar, jih jang mnơ̆ng ăt dôk mơ̆ng pliêr. 13. Snăn Môis yơr giê ñu phă čar Êjip, leh anăn Yêhôwa brei angĭn mơ̆ng ngŏ thut hlăm čar jih hruê leh anăn jih mlam. Tơdah truh aguah, angĭn mơ̆ng ngŏ djă ba leh ktuôp. 14. Ktuôp dôk hlăm jih čar Êjip leh anăn guôm tar ƀar čar anăn. Diñu lu êdimi, amâo tuôm mâo ôh ktuôp msĕ snăn, leh anăn kăn srăng lŏ mâo êdei rei. 15. Diñu guôm tar rŏng lăn, tơl lăn jing mmăt. Diñu ƀơ̆ng jih jang rơ̆k ti lăn leh anăn jih jang boh ana kyâo ăt dôk mơ̆ng pliêr. Leh anăn amâo lŏ dôk mnơ̆ng mtah ôh, thâodah ana kyâo amâodah rơ̆k hma tar ƀar čar Êjip. 16. Snăn Pharaôn ruăt iêu Môis leh anăn Arôn lač, Kâo ngă soh leh hŏng Yêhôwa Aê Diê diih, leh anăn hŏng diih. 17. Ară anei kâo kwưh kơ ih, pap brei klei soh kâo knŏng sa bliư̆ anei, leh anăn wah lač bĕ kơ Yêhôwa Aê Diê diih, čiăng kơ ñu mă hĕ mơ̆ng kâo klei djiê anei. 18. Môis kbiă mơ̆ng sang Pharaôn leh anăn wah lač kơ Yêhôwa. 19. Yêhôwa brei angĭn thut mơ̆ng yŭ ktang snăk kpuh ba hĕ jih jang ktuôp leh anăn bi lĕ digơ̆ hlăm êa ksĭ hrah. Amâo lŏ dôk sa drei ktuôp ôh hlăm tar ƀar čar Êjip. 20. Ƀiădah Yêhôwa bi khăng ai tiê Pharaôn, leh anăn ñu amâo lui phung ƀuôn sang Israel đuĕ nao ôh. Klei bi knap mñai hŏng klei mmăt. Êlan 21. Yêhôwa lač kơ Môis, Yơr kngan ih phă adiê čiăng mâo klei mmăt tar ƀar čar Êjip, klei mmăt tĭt. 22. Môis yơr kngan ñu phă adiê, leh anăn mâo klei mmăt kpal tĭt hlăm jih čar Êjip êjai tlâo hruê. 23. Arăng amâo dưi thâo ƀuh hdơ̆ng găp ôh, leh anăn amâo mâo pô kgŭ mơ̆ng anôk ñu pô jing jih tlâo hruê. Ƀiădah mâo klei mngač hlăm anôk jih jang phung ƀuôn sang Israel dôk. 24. Pharaôn iêu Môis leh anăn lač, Nao bĕ diih mă bruă kơ Yêhôwa, brei phung hđeh điêt diih nao mbĭt hŏng diih, knŏng brei biăp leh anăn êmô diih ăt dôk tinei. 25. Ƀiădah Môis lač, Brei ih brei kơ hmei mnơ̆ng ngă yang leh anăn mnơ̆ng myơr čuh hmei srăng ngă yang kơ Yêhôwa Aê Diê hmei. 26. Biăp êmô hmei srăng nao mbĭt hŏng hmei, amâo srăng ăt dôk sa pŏk kčuôp ôh, kyuadah hmei srăng myơr đa mnơ̆ng anăn čiăng mă bruă kơ Yêhôwa Aê Diê hmei. Leh anăn tơl hmei srăng truh tinăn, hmei amâo thâo ôh ya hmei srăng ruah mă bruă kơ Yêhôwa. 27. Ƀiădah Yêhôwa bi khăng ai tiê Pharaôn, leh anăn ñu amâo lui ôh digơ̆ đuĕ nao. 28. Pharaôn lač kơ Môis, Đuĕ bĕ mơ̆ng kâo, răng bĕ, đăm lŏ hriê ti anăp kâo ôh, kyuadah hruê ih srăng lŏ hriê ti anăp kâo, ih srăng djiê. 29. Môis lač, Djŏ leh klei ih lač, kâo amâo srăng lŏ hriê ti anăp ih ôh. Kdrêč 11. Klei hưn êlâo klei bi mdjiê phung anak khua. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis, Kâo srăng lŏ bi truh sa klei bi knap kơ phung Pharaôn leh anăn kơ čar Êjip. Leh klei anăn ñu srăng lui diih đuĕ nao. Tơdah ñu srăng lui diih nao, ñu srăng suôt diih mơh. 2. Blŭ bĕ kơ phung ƀuôn sang čiăng kơ grăp čô êkei akâo kơ pô riêng gah ñu, leh anăn grăp čô mniê akâo kơ pô riêng gah ñu dŏ yuôm prăk leh anăn mah. 3. Yêhôwa brei phung ƀuôn sang mâo klei pap ti anăp ală phung Êjip. Wăt Môis pô mâo klei hing ang hlăm čar Êjip ti anăp phung dĭng buăl Pharaôn leh anăn phung ƀuôn sang. 4. Môis lač, Snei Yêhôwa blŭ: Ti krah mlam kâo srăng găn čar Êjip. 5. leh anăn jih jang anak khua hlăm čar Êjip srăng djiê, dơ̆ng mơ̆ng anak khua Pharaôn dôk gŭ ti jhưng mtao ñu, truh ti anak khua dĭng buăl mniê dôk ti tluôn êsŭng, leh anăn wăt êđai khua hlô mnơ̆ng diñu rông. 6. Srăng mâo hlăm tar ƀar čar Êjip klei ur krao, klei snăn amâo tuôm mâo ôh, kăn srăng lŏ mâo klei msĕ snăn rei. 7. Ƀiădah ti krah jih jang phung ƀuôn sang Israel, phung mnuih wăt hlô mnơ̆ng rông, amâo mâo sa drei asâo srăng groh ôh, čiăng bi diih thâo Yêhôwa yap phung Êjip mdê hŏng phung Israel. 8. Jih jang phung dĭng buăl ih anei srăng hriê kơ kâo, leh anăn buôn kkuh ti anăp kâo, lač, Đuĕ nao bĕ, ih leh anăn jih jang phung ƀuôn sang tui hlue ih. Leh klei anăn kâo srăng đuĕ nao. Môis kbiă mơ̆ng Pharaôn hŏng klei ăl snăk. 9. Yêhôwa lač leh kơ Môis, Pharaôn amâo srăng dôk hmư̆ ih ôh, čiăng brei klei yuôm bhăn kâo jing lu hlăm čar Êjip. 10. Môis leh anăn Arôn ngă jih jang klei yuôm anei ti anăp Pharaôn, leh anăn Yêhôwa bi khăng ai tiê Pharaôn. Pharaôn amâo brei ôh phung ƀuôn sang Israel kbiă mơ̆ng čar ñu. Kdrêč 12. Klei găn. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis leh anăn Arôn hlăm čar Êjip. Êlan 2. Mlan anei srăng jing kơ diih mlan tal êlâo hĭn. Ñu srăng jing kơ diih mlan tal sa hlăm thŭn. 3. Blŭ bĕ kơ jih jang phung Israel bi kƀĭn snei: Hruê tal 10 mlan anei brei grăp čô êkei mă sa drei êđai biăp kơ grăp boh gŏ, sa drei êđai biăp kơ grăp boh sang. 4. Tơdah sang ƀiă đei mnuih kơ sa drei êđai biăp, brei arăng mă gơ̆ mbĭt hŏng pô riêng gah giăm hĭn, tui si dŭm čô mnuih diih srăng tĭng biăp tui si grăp čô dưi ƀơ̆ng. 5. Êđai biăp anăn amâo srăng mâo anôk jhat ôh, knô mâo sa thŭn leh. Diih dưi mă sa drei êđai biăp amâodah sa drei êđai bê. 6. Brei diih djă pioh gơ̆ truh ti hruê tal 14 mlan anei, leh anăn brei jih jang phung Israel bi kƀĭn koh êđai biăp diñu ti mmăt wai băk. 7. Brei diñu mă đa đa êrah leh anăn mia ti dua nah djiêu ƀăng bhă, leh anăn ti mtuih ƀăng bhă hlăm sang diñu ƀơ̆ng gơ̆. 8. Mlam anăn mơh diñu srăng ƀơ̆ng kđeh čĭm gơ̆ ghang ti pui, diñu srăng ƀơ̆ng gơ̆ hŏng kpŭng amâo mâo kpei leh anăn hŏng djam phĭ. 9. Đăm diih ƀơ̆ng kđeh čĭm gơ̆ mtah amâodah tŭk hlăm êa ôh, ƀiădah brei diih ghang gơ̆ ti pui, wăt boh kŏ gơ̆, jơ̆ng gơ̆ leh anăn mnơ̆ng hlăm lam. 10. Đăm diih lui sa mta mnơ̆ng ăt dôk truh ti aguah ôh, ƀiădah tơdah mâo mnơ̆ng ăt dôk truh ti aguah, brei diih čuh hĕ hŏng pui. 11. Snei brei diih ƀơ̆ng gơ̆: Diih srăng hyuă hdrăng k'iêng diih, čŭt hdruôm jơ̆ng diih, djă giê dra, leh anăn ƀơ̆ng gơ̆ hŏng klei ruăt. Gơ̆ jing klei Yêhôwa găn. 12. Kyuadah mlam anăn kâo srăng găn hlăm čar Êjip, leh anăn kâo srăng bi mdjiê jih jang anak khua hlăm čar Êjip, wăt mnuih leh anăn mnơ̆ng rông. Leh anăn kâo srăng ngă klei phat kđi bi kdơ̆ng hŏng jih jang yang čar Êjip. Kâo jing Yêhôwa. 13. Êrah srăng jing klei bi knăl kơ diih ti sang diih dôk. Tơdah kâo ƀuh êrah, kâo srăng găn ti dlông diih, leh anăn amâo srăng mâo klei ruă tưp bi rai diih ôh hlăk kâo ngă kơ čar Êjip. Êlan 14. Hruê anei srăng jing kơ diih sa hruê bi hdơr, brei diih pioh ñu jing klei knăm kơ Yêhôwa. Hlăm jih jang ênuk brei diih pioh klei knăm anei jing klei mtă hlŏng lar. 15. Êjai kjuh hruê brei diih ƀơ̆ng kpŭng amâo mâo kpei. Ti hruê tal sa brei diih mă mđuĕ hĕ kpei mơ̆ng sang diih, kyuadah hlei pô ƀơ̆ng kpŭng buk mơ̆ng hruê tal sa truh kơ hruê tal kjuh, brei arăng bi mdjiê hĕ pô anăn mơ̆ng phung Israel. Êlan 16. Hruê tal sa brei diih mâo klei bi kƀĭn doh jăk, Leh anăn hruê tal kjuh brei diih mâo klei bi kƀĭn doh jăk mơh, arăng amâo dưi ngă sa mta bruă ôh hlăm hruê anăn, knŏng arăng dưi mkra mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ grăp čô. Êlan 17. Brei diih hdơr pioh klei knăm kpŭng amâo mâo kpei, kyuadah djŏ hruê anei mơh kâo bi kbiă leh phung lu diih mơ̆ng čar Êjip. Kyuanăn brei diih hdơr pioh hruê anei hlăm jih jang ênuk diih jing klei mtă hlŏng lar. Êlan 18. Mlan tal 1, hruê 14 hlăm mlan anăn, ti mmăt wai băk brei diih ƀơ̆ng kpŭng amâo mâo kpei truh ti mmăt wai băk hruê 21. Êlan 19. Êjai kjuh hruê đăm brei mâo kpei ôh hlăm sang diih, kyuadah hlei pô ƀơ̆ng kpŭng buk, pô anăn brei arăng bi mdjiê hĕ mơ̆ng phung Israel bi kƀĭn, thâodah mnuih anăn dôk jưh bhiâo, amâodah mnuih arăng kkiêng hlăm čar. 20. Đăm diih ƀơ̆ng ôh mnơ̆ng buk hlăm jih jang anôk diih dôk, brei diih ƀơ̆ng kpŭng amâo mâo kpei. Êlan 21. Môis iêu jih jang phung khua mduôn hlăm phung Israel leh anăn lač kơ digơ̆: Mă bĕ êđai biăp tui si boh gŏ diih, leh anăn koh êđai biăp klei găn. 22. Mă sa čăp hisôp, tram gơ̆ hlăm êrah arăng dưm hlăm hmăm, leh anăn ƀrah êrah ti mtuih leh anăn ti dua nah djiêu ƀăng bhă hŏng êrah hlăm hmăm. Đăm brei arăng kbiă mơ̆ng sang ñu ôh tơl aguah. 23. Kyuadah Yêhôwa srăng găn čiăng bi mdjiê phung Êjip, leh anăn tơdah ñu ƀuh êrah ti mtuih leh anăn ti dua nah djiêu ƀăng bhă, Yêhôwa srăng găn ti dlông ƀăng bhă anăn, leh anăn amâo brei ôh pô bi rai mŭt hlăm sang bi mdjiê diih. 24. Brei diih hdơr pioh klei anei jing klei mtă hlŏng lar kơ ih leh anăn kơ phung anak čô ih. 25. Tơdah diih mŭt leh hlăm čar Yêhôwa srăng brei kơ diih tui si ñu ƀuăn leh, brei diih hdơr pioh bruă anei. 26. Leh anăn tơdah phung anak diih lač kơ diih, Ya čiăng mblang bruă anei? 27. Brei diih lač, Klei anei jing klei ngă yang kơ klei Yêhôwa găn, kyuadah ñu găn leh ti dlông sang phung ƀuôn sang Israel hlăm čar Êjip, tơdah ñu bi mdjiê phung Êjip leh anăn bi mtlaih sang drei. Phung ƀuôn sang kkui kŏ leh anăn kkuh mpŭ. 28. Phung ƀuôn sang Israel nao ngă snăn, diñu ngă tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis leh anăn Y-Arôn. Klei bi knap mñai knhal tuč, klei bi mdjiê anak khua. Êlan 29. Ti krah mlam Yêhôwa bi mdjiê jih jang phung anak khua hlăm čar Êjip, dơ̆ng mơ̆ng anak khua Pharaôn dôk gŭ ti jhưng mtao truh kơ anak khua mnă hlăm war mnă, wăt jih jang êđai khua mnơ̆ng rông. 30. Pharaôn kgŭ êjai mlam wăt jih jang phung dĭng buăl ñu, leh anăn jih jang phung Êjip, leh anăn mâo klei ur kraih hlăm čar Êjip, kyuadah amâo mâo ôh sa boh sang amâo mâo sa čô mnuih djiê. 31. Mlam anăn mơh Pharaôn iêu Môis leh anăn Y-Arôn lač, Kgŭ bĕ, đuĕ bĕ mơ̆ng krah phung ƀuôn sang kâo, diih leh anăn phung ƀuôn sang Israel, nao bĕ, mă bruă kơ Yêhôwa tui si diih lač leh. 32. Mă ba biăp diih leh anăn mnơ̆ng rông diih tui si diih lač, leh anăn đuĕ bĕ, leh anăn hơêč hmưi brei kơ kâo msĕ mơh. 33. Phung Êjip bi ruăt phung ƀuôn sang čiăng djăl suôt diñu mơ̆ng čar, kyuadah diñu lač, Hmei srăng rai tuč jih jang. 34. Phung ƀuôn sang djă ba kpŭng êlâo gơ̆ buk, kă kniêm mmai kpŭng hlăm čhiăm ao diñu, klam ti mra. 35. Phung ƀuôn sang Israel ngă leh tui si klei Môis mtă, diñu akâo leh kơ phung Êjip dŏ yuôm prăk leh anăn mah leh anăn čhiăm ao. 36. Yêhôwa brei phung ƀuôn sang mâo klei pap ti anăp ală phung Êjip, leh anăn diñu brei tui si phung Israel akâo. Snăn phung Israel plah mă dŏ dô phung Êjip. Phung Israel kbiă mơ̆ng čar Êjip. Êlan 37. Phung ƀuôn sang Israel êbat hiu mơ̆ng ƀuôn Ramsê nao kơ ƀuôn Sukôt, mâo hlăm brô 600.000 čô êkei, amâo yap ôh phung mniê leh anăn phung anak. 38. Mâo lu găp djuê nao mbĭt hŏng diñu. diñu mâo lu biăp leh anăn mnơ̆ng rông. 39. Diñu ăm ƀañ amâo mâo kpei hŏng kpŭng diñu djă ba mơ̆ng čar Êjip, kyuadah kpŭng anăn ka buk ôh, kyuadah arăng suôt diñu pral mơ̆ng čar Êjip amâo lŏ dưi dôk ôh, leh anăn amâo mkra êlâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ diñu pô ôh. 40. Boh sui phung ƀuôn sang Israel dôk hlăm čar Êjip mâo 430 thŭn. 41. Tloh 430 thŭn djŏ hruê anăn yơh jih jang phung kahan Yêhôwa kbiă mơ̆ng čar Êjip. 42. Mlam anăn jing mlam Yêhôwa răng kriê čiăng atăt ba bi kbiă phung Israel mơ̆ng čar Êjip. Kyuanăn hlăm mlam anăn yơh jing mlam jih jang phung ƀuôn sang Israel hdơr pioh kơ Yêhôwa hlăm jih jang ênuk. Klei bhiăn mkăn kơ klei găn. Êlan 43. Yêhôwa lač kơ Môis leh anăn kơ Y-Arôn: Anei yơh klei mtă kơ klei găn, amâo mâo sa čô tue srăng ƀơ̆ng gơ̆ ôh. 44. Ƀiădah jih jang dĭng buăl arăng blei hŏng prăk dưi ƀơ̆ng tơdah arăng khăt klĭt ñu leh. 45. Sa čô dôk jưh bhiâo leh anăn dĭng buăl mưn amâo dưi ƀơ̆ng ôh. 46. Arăng srăng ƀơ̆ng klei găn hlăm sa boh sang, đăm ih ba kđeh ti êngao sang ôh, kăn brei diih bi joh sa ƀĕ klang rei. 47. Brei jih jang phung Israel bi kƀĭn hdơr pioh. 48. Tơdah sa čô tue dôk mbĭt hŏng ih čiăng hdơr pioh klei găn ti anăp Yêhôwa, brei jih jang êkei hlăm sang ñu tŭ klei khăt klĭt, snăn kơh brei ñu hdơr pioh klei găn. Arăng srăng yap ñu msĕ si pô arăng kkiêng hlăm čar, ƀiădah đăm brei ôh sa čô amâo khăt klĭt ƀơ̆ng. 49. Srăng mâo sa klei bhiăn kơ hlei pô kkiêng hlăm čar leh anăn kơ mnuih tue dôk mbĭt hŏng diih. Êlan 50. Jih jang phung ƀuôn sang Israel ngă snăn tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis leh anăn Y-Arôn. 51. Hruê anăn mơh Yêhôwa atăt bi kbiă phung ƀuôn sang Israel mơ̆ng čar Êjip dăp msĕ si kahan. Kdrêč 13. Klei pioh brei anak khua kơ Yêhôwa. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis, êlan 2, Brei ih pioh brei kơ kâo jih jang anak khua, jih jang anak khua hlăm phung anak êkei Israel, wăt mnuih, wăt mnơ̆ng rông jing dŏ kâo. Klei knăm kpŭng amâo mâo kpei. Êlan 3. Môis lač kơ phung ƀuôn sang: Brei diih hdơr kơ hruê anei, hruê diih kbiă leh mơ̆ng čar Êjip, mơ̆ng sang jing hlŭn, kyuadah hŏng kngan myang Yêhôwa bi kbiă diih leh mơ̆ng anôk anei. Đăm brei arăng ƀơ̆ng kpŭng buk ôh. 4. Diih kbiă hruê anei hlăm mlan 4. 5. Tơdah Yêhôwa brei ih mŭt hlăm čar phung Kanaan, phung Hitit, phung Amôrit, phung Hiwit, leh anăn phung Jêbusit, anôk ñu kat asei leh brei kơ phung aê ih, čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mnăm êbeh dlai, brei hdơr pioh bruă anei hlăm mlan anei. 6. Êjai kjuh hruê brei ih ƀơ̆ng kpŭng amâo mâo kpei, leh anăn hruê tal kjuh srăng mâo klei huă mnăm kơ Yêhôwa. 7. Brei ih ƀơ̆ng kpŭng amâo mâo kpei êjai kjuh hruê. Đăm brei arăng ƀuh kpŭng buk ôh hlăm sang ih, kăn brei arăng ƀuh kpei tar ƀar čar ih rei. 8. Hruê anăn brei ih lač kơ anak êkei ih, Drei ngă klei anei kyua Yêhôwa ngă jăk leh kơ kâo tơdah kâo kbiă mơ̆ng čar Êjip. 9. Brei ih mâo klei bi knăl ti kngan ih, leh anăn mnơ̆ng bi hdơr plah wah ală ih, čiăng kơ klei bhiăn Yêhôwa dưi dôk hlăm ƀăng êgei ih. Kyuadah hŏng kngan myang Yêhôwa bi kbiă ih leh mơ̆ng čar Êjip. 10. Snăn brei ih hdơr pioh klei mtă anei djŏ yan ñu grăp thŭn nanao. Anak khua. Êlan 11. Tơdah Yêhôwa srăng brei ih mŭt hlăm čar phung Kanaan tui si ñu kat asei leh kơ ih leh anăn kơ phung aê ih, leh anăn ñu srăng brei gơ̆ kơ ih. 12. Brei pioh brei kơ Yêhôwa jih jang anak khua, jih jang êđai khua knô hlô mnơ̆ng rông jing dŏ Yêhôwa. 13. Brei ih bi tui hŏng sa drei êđai biăp grăp drei êđai khua aseh dliê, leh anăn tơdah ih amâo bi tui gơ̆ ôh, brei ih bi joh kkuê gơ̆. Brei ih bi tui mơh grăp čô anak khua mnuih hlăm phung anak êkei ih. 14. Tơdah anak êkei ih srăng êmuh kơ ih hruê êdei, ‘Ya klei anăn čiăng mblang?’ brei ih lač kơ gơ̆, ‘Hŏng kngan myang Yêhôwa bi kbiă hmei leh mơ̆ng čar Êjip, mơ̆ng sang jing hlŭn.’ 15. Kyuadah tơdah Pharaôn khăng kŏ amâo lui hmei đuĕ nao ôh, Yêhôwa bi mdjiê jih jang anak khua hlăm čar Êjip, anak khua mnuih wăt êđai khua mnơ̆ng rông. Snăn kâo myơr jing mnơ̆ng ngă yang kơ Yêhôwa jih jang êđai khua knô, ƀiădah kâo bi tui jih jang anak khua hlăm phung anak êkei kâo.’ 16. Brei ih mâo klei bi knăl ti kngan leh anăn mnơ̆ng kă ti plah wah ală ih, kyuadah hŏng kngan myang Yêhôwa bi kbiă leh hmei mơ̆ng čar Êjip. Kmeh knam leh anăn kmeh pui. Êlan 17. Tơdah Pharaôn lui phung ƀuôn sang đuĕ nao, Aê Diê amâo atăt ôh digơ̆ ti êlan čar phung Philistin, wăt tơdah giăm dưn, kyuadah Aê Diê lač: Huĭdah phung ƀuôn sang srăng wir mtluôn tơdah ƀuh klei bi blah leh anăn lŏ wĭt kơ čar Êjip. 18. Ƀiădah Aê Diê atăt phung ƀuôn sang wir dar ti êlan kdrăn tač phă êa ksĭ hrah. Phung ƀuôn sang Israel kbiă mơ̆ng čar Êjip djă mnơ̆ng bi blah. 19. Môis mă ba mbĭt hŏng ñu klang Y-Yôsep, kyuadah Y-Yôsep brei phung ƀuôn sang Israel kat asei ktang tĭt, lač kơ digơ̆: Aê Diê srăng čhưn hŏng diih, leh anăn brei diih mă ba mbĭt hŏng diih klang kâo mơ̆ng anôk anei. 20. Diñu đuĕ nao mơ̆ng ƀuôn Sukôt leh anăn jưh ti Êtham ti kdriêl kdrăn tač. 21. Yêhôwa nao êlâo ti anăp diñu êjai hruê hlăm sa ƀĕ kmeh knam čiăng atăt diñu ktuê êlan, leh anăn êjai mlam hlăm sa ƀĕ kmeh pui čiăng bi mngač diñu, čiăng kơ diñu dưi êbat êjai hruê wăt mlam. 22. Kmeh knam amâo đuĕ ôh mơ̆ng anăp phung ƀuôn sang êjai hruê, kmeh pui kăn đuĕ rei êjai mlam. Kdrêč 14. Klei găn êa ksĭ hrah. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis, êlan 2: Mtă bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, brei diñu wĭt phă tluôn leh anăn jưh ti anăp Pi-hahirôt, plah wah Migdôl leh anăn êa ksĭ, ti anăp Baal-Sêphôn. Ti anôk anăn yơh brei diih jưh giăm êa ksĭ. 3. Kyuadah Pharaôn srăng lač, Phung ƀuôn sang Israel wơr dliê hlăm čar, diñu đuôm leh hlăm kdrăn tač. 4. Kâo srăng bi khăng ai tiê Pharaôn, leh anăn ñu srăng tiŏ digơ̆, leh anăn kâo srăng mâo klei guh kơang kyua Pharaôn leh anăn jih jang phung kahan ñu, leh anăn phung Êjip srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa. Phung ƀuôn sang Israel ngă snăn. 5. Tơdah arăng hưn kơ mtao Êjip phung ƀuôn sang đuĕ leh, ai tiê Pharaôn leh anăn phung dĭng buăl ñu bi mlih, diñu lač, Ya klei drei ngă leh, brei phung Israel đuĕ nao, amâo lŏ mă bruă ôh kơ drei? 6. Snăn ñu mkra êdeh aseh ñu leh anăn mă phung kahan ñu mbĭt hŏng ñu. 7. Ñu mă 600 boh êdeh aseh jăk hĭn, leh anăn jih jang êdeh aseh čar Êjip mkăn, wăt khua kahan kiă jih diñu. 8. Yêhôwa bi khăng ai tiê Pharaôn mtao Êjip, leh anăn ñu tiŏ phung ƀuôn sang Israel êjai phung ƀuôn sang Israel kbiă hŏng klei jhŏng. 9. Phung Êjip tiŏ digơ̆ jih jang aseh, êdeh aseh, phung mgăt aseh, leh anăn phung kahan Pharaôn, leh anăn hmao digơ̆ dôk jưh giăm êa ksĭ ti Pi-hahirôt, ti anăp Baal-Sêphôn. 10. Tơdah Pharaôn dơ̆ng giăm, phung ƀuôn sang Israel kngưr dlăng, leh anăn nĕ anei, phung Êjip tiŏ ti tluôn diñu. Leh anăn phung ƀuôn sang Israel huĭ snăk, diñu ur kơ Yêhôwa. 11. Leh anăn lač kơ Môis, Kyuadah amâo mâo msat ôh hĕ hlăm čar Êjip, snăn ih atăt hmei čiăng kơ hmei djiê hlăm kdrăn tač? Ya ih ngă kơ hmei, brei hmei kbiă mơ̆ng čar Êjip? 12. Amâo djŏ hĕ snei hmei lač kơ ih hlăm čar Êjip, lui hmei, brei hmei mă bruă kơ phung Êjip? Kyuadah jăk hĭn hmei mă bruă kơ phung Êjip hŏng djiê hlăm kdrăn tač. 13. Môis lač kơ phung ƀuôn sang: Đăm huĭ ôh, dôk kjăp leh anăn kăp dlăng klei bi mtlaih Yêhôwa srăng brei kơ diih hruê anei, kyuadah phung Êjip diih ƀuh hruê anei, diih amâo srăng lŏ tuôm ƀuh ôh. 14. Yêhôwa srăng bi blah brei kơ diih, leh anăn brei diih knŏng dôk êđăp ênang. 15. Yêhôwa lač kơ Môis: Si ngă ih ur kơ kâo? Mtă kơ phung ƀuôn sang Israel brei diñu êbat kơ anăp. 16. Yơr bĕ giê ih, yơr kngan ih phă êa ksĭ leh anăn bi mbha ñu, čiăng kơ phung ƀuôn sang Israel dưi găn ti krah êa ksĭ ti lăn thu. 17. Kâo srăng bi khăng ai tiê phung Êjip, snăn diñu srăng tiŏ digơ̆ hlăm êa ksĭ, leh anăn kâo srăng mâo klei guh kơang kyua Pharaôn leh anăn jih jang phung kahan ñu, êdeh aseh ñu, leh anăn phung mgăt aseh ñu. 18. Phung Êjip srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa, leh kâo mâo klei guh kơang kyua Pharaôn, êdeh aseh ñu, leh anăn phung mgăt aseh ñu. 19. Leh anăn dĭng buăl jăk Aê Diê, pô nao êlâo ti anăp phung Israel đuĕ nao leh anăn êbat ti tluôn digơ̆, leh anăn kmeh knam đuĕ mơ̆ng anăp digơ̆ leh anăn dôk ti tluôn digơ̆. 20. Ñu dôk plah wah phung Êjip leh anăn phung Israel mâo knam leh anăn klei mmăt, leh anăn dua phung anăn amâo bi giăm ôh êjai jih mlam. 21. Môis yơr kngan ñu phă êa ksĭ, leh anăn Yêhôwa bi ñăk hĕ êa ksĭ hŏng angĭn ktang mơ̆ng ngŏ jih mlam, bi thu êa ksĭ leh anăn êa bi mbha. 22. Phung ƀuôn sang Israel mŭt ti krah êa ksĭ ti lăn thu, leh anăn êa jing msĕ si mnư̆ tĭng hnuă leh anăn tĭng điâo digơ̆. 23. Phung Êjip tiŏ digơ̆, jih jang aseh Pharaôn, êdeh aseh ñu, leh anăn phung mgăt aseh ñu mŭt ti tluôn digơ̆ ti krah êa ksĭ. 24. Aguah ưm mơ̆ng kmeh pui leh anăn knam Yêhôwa dôk dlăng kơ phung kahan Êjip, leh anăn bi huĭ phung kahan Êjip. 25. Ñu bi đuôm mpông êdeh aseh diñu leh anăn bi dleh diñu êran, leh anăn phung Êjip lač, Brei drei đuĕ mơ̆ng phung Israel, kyuadah Yêhôwa bi blah brei kơ diñu ngă kơ phung Êjip. 26. Yêhôwa lač kơ Môis, Yơr bĕ kngan ih phă êa ksĭ, čiăng kơ êa guôm phung Êjip, êdeh aseh leh anăn phung mgăt aseh diñu. 27. Snăn Môis yơr kngan ñu phă êa ksĭ, leh anăn êa ksĭ lŏ wĭt jing msĕ si êlâo ti ang dar. Phung Êjip đuĕ tơdah ƀuh êa hriê giăm, ƀiădah Yêhôwa bi mdjiê phung Êjip ti krah êa ksĭ. 28. Êa lŏ wĭt guôm êdeh aseh, phung mgăt aseh, leh anăn jih jang phung kahan Pharaôn mŭt leh hlăm êa ksĭ, amâo tlaih sa čô ôh. 29. Ƀiădah phung ƀuôn sang Israel êbat leh ti krah êa ksĭ ti lăn thu, leh anăn êa jing mnư̆ tĭng hnuă leh anăn tĭng điâo diñu. 30. Snăn hruê anăn Yêhôwa bi mtlaih phung Israel mơ̆ng kngan phung Êjip, leh anăn phung Israel ƀuh asei mlei djiê phung Êjip ti hang êa ksĭ. 31. Phung Israel ƀuh leh bruă myang Yêhôwa ngă kơ phung Êjip, leh anăn phung ƀuôn sang huĭ mpŭ kơ Yêhôwa, leh anăn diñu đăo kơ Yêhôwa leh anăn kơ dĭng buăl ñu Môis. Kdrêč 15. Klei mmuñ Môis. Êlan 1. Môis leh anăn phung ƀuôn sang Israel mmuñ klei mmuñ anei kơ Yêhôwa lač: Kâo srăng mmuñ kơ Yêhôwa, kyuadah ñu dưi hŏng klei guh kơang. Ñu hwiê hĕ leh hlăm êa ksĭ aseh leh anăn mgăt ñu. 2. Yêhôwa jing klei ktang kâo leh anăn klei mmuñ kâo. Ñu yơh jing klei bi mtlaih kâo. Pô anei jing Aê Diê kâo, kâo srăng bi mni kơ ñu. Ñu jing Aê Diê ama kâo, kâo srăng mpŭ kơ ñu. 3. Yêhôwa jing kahan thâo bi blah, Yêhôwa jing anăn ñu. 4. Ñu hwiê leh hlăm êa ksĭ êdeh aseh, leh anăn phung kahan Pharaôn, phung khua kahan ñu ruah leh, mngăt leh hlăm êa ksĭ hrah. 5. Anôk êlam guôm leh diñu, diñu kngăm leh ti tur êa ksĭ msĕ si sa klŏ boh. 6. Kngan hnuă ih, Ơ Yêhôwa, mâo klei ktang guh kơang, kngan hnuă ih, Ơ Yêhôwa, bi rai leh pô roh. 7. Hŏng klei prŏng kdrưh ih, ih dưi leh hŏng phung bi kdơ̆ng hŏng ih. Ih mơĭt leh klei ih ngêñ, leh anăn bi rai diñu msĕ si pui ƀơ̆ng adrăng. 8. Hŏng êwa mơ̆ng ƀăng êdŭng ih, êa bư̆ hĕ, êa lip mđĭ dơ̆ng msĕ si mnư̆, anôk êlam jing khăng ti krah êa ksĭ. 9. Pô roh lač, Kâo srăng tiŏ, kâo srăng hmao, kâo srăng bi mbha mnơ̆ng plah mă, kâo srăng bi hrăp klei kâo čiăng hŏng diñu. Kâo srăng suê̆ đao gưm, kngan kâo srăng bi rai digơ̆. 10. Ih thut leh hŏng angĭn ih, êa ksĭ guôm diñu leh, diñu kngăm leh msĕ si kmrak hlăm êa êlam. 11. Hlei yang jing msĕ si ih, Ơ Yêhôwa? Hlei jing msĕ si ih guh kơang hlăm klei doh jăk, pô thâo bi huĭ hŏng bruă guh kơang, ngă lu klei yuôm bhăn? 12. Ih yơr leh kngan hnuă ih, lăn dơr diñu leh. 13. Hŏng klei ih khăp sĭt suôr, ih atăt leh phung ƀuôn sang ih bi tui leh. Ih gai diñu hŏng klei myang ih kơ anôk doh jăk ih dôk. 14. Phung găp djuê mnuih hmư̆ leh, diñu ktư̆ yơ̆ng, klei huĭ prŏng ngă leh kơ phung Philistin. 15. Ară anei phung khua čar Êđôm mâo klei rŭng răng, phung khua čar Môap ktư̆ yơ̆ng, jih jang phung dôk hlăm čar Kanaan đuĕ. 16. Klei huĭ leh anăn klei hyưt truh kơ diñu, kyuadah păl ih ktang, diñu jing kmlô msĕ si sa klŏ boh tâo. Tơl phung ƀuôn sang ih găn leh, Ơ Yêhôwa, tơl phung ƀuôn sang ih blei leh găn jih. 17. Ih srăng brei digơ̆ mŭt, leh anăn pla digơ̆ ti dlông čư̆ ih. Anôk ih mkra leh jing anôk ih dôk, Ơ Yêhôwa, anôk doh jăk kngan ih mdơ̆ng leh, Ơ Khua Yang. 18. Yêhôwa srăng kiă kriê nanao hlŏng lar. 19. Kyuadah tơdah aseh Pharaôn, êdeh aseh ñu, leh anăn phung mgăt aseh ñu mŭt leh hlăm êa ksĭ, Yêhôwa bi wĭt leh êa ksĭ ti dlông diñu, ƀiădah phung ƀuôn sang Israel êbat ti lăn thu ti krah êa ksĭ. 20. Miriam, khua pô hưn êlâo mniê, amai Arôn, djă sa boh hgơr điêt, leh anăn jih jang phung mniê tui hlue ñu djă hgơr điêt leh anăn kdŏ. 21. Miriam mmuñ kơ diñu, Mmuñ bĕ kơ Yêhôwa, kyuadah ñu dưi leh hŏng klei guh kơang, ñu hwiê leh aseh leh anăn mgăt hlăm êa ksĭ. Êa Phĭ Mara. Êlan 21. Môis atăt ba phung Israel phă anăp mơ̆ng êa ksĭ hrah, diñu nao mŭt kdrăn tač Sur, diñu êbat tlâo hruê hlăm kdrăn tač, ƀiădah amâo ƀuh êa ôh. 23. Tơdah diñu truh ti Mara, diñu amâo dưi mnăm êa Mara ôh, kyuadah êa anăn phĭ. Kyuanăn arăng pia anôk anăn Mara. 24. Phung ƀuôn sang blŭ duñ duñ kơ Môis lač, Ya drei srăng mnăm lĕ? 25. Môis ur kơ Yêhôwa, leh anăn Yêhôwa ktrâo sa ƀĕ ana kyâo kơ ñu, ñu dlăm gơ̆ hlăm êa, leh anăn êa jing jăk. Tinăn yơh Yêhôwa brei leh klei bhiăn leh anăn klei mtă kơ phung ƀuôn sang, leh anăn tinăn ñu lông dlăng digơ̆. 26. Ñu lač, Tơdah ih dôk hmư̆ bi mđĭ kơ asăp Yêhôwa Aê Diê ih, leh anăn ngă klei djŏ ti anăp ală ñu, tơdah ih mđing knga kơ klei ñu mtă leh anăn gưt jih jang klei bhiăn ñu, kâo amâo srăng bi truh kơ ih ôh sa mta klei ruă kâo ngă leh kơ phung Êjip, kyuadah kâo jing Yêhôwa, pô bi hlao ih. 27. Diñu truh kơ êa Êlim, tinăn mâo 12 ƀĕ kŏ êa ƀlĕ leh anăn 70 ƀĕ ana kyâo boh đung. Diñu jưh tinăn giăm êa. Kdrêč 16. Aê Diê brei mana. Êlan 1. Êlan 1. Jih phung bi kƀĭn phung ƀuôn sang Israel đuĕ nao mơ̆ng Êlim, leh anăn truh kơ kdrăn tač Sin, plah wah Êlim hŏng Sinai ti hruê 15 mlan 2, leh diñu kbiă mơ̆ng čar Êjip. 2. Leh anăn jih phung bi kƀĭn phung ƀuôn sang Israel blŭ dŭñ dŭñ kơ Môis leh anăn kơ Y-Arôn hlăm kdrăn tač. 3. Phung ƀuôn sang Israel lač kơ diñu: Jăk hĭn drei djiê leh hŏng kngan Yêhôwa hlăm čar Êjip, êjai drei dôk gŭ giăm gŏ čĭm leh anăn ƀơ̆ng tơl trei. Kyuadah diih atăt hmei leh hlăm kdrăn tač anei čiăng bi mdjiê hŏng klei êpa jih jang phung bi kƀĭn anei. 4. Leh anăn Yêhôwa lač kơ Môis: Nĕ anei, kâo srăng brei kpŭng mơ̆ng adiê msĕ si êa hjan lĕ kơ diih, brei phung ƀuôn sang kbiă nao duñ djăp kơ sa hruê, čiăng kơ kâo dưi lông dlăng diñu, thâodah diñu srăng êbat tui si klei bhiăn kâo amâodah hơăi. 5. Hruê năm diñu srăng mkra mnơ̆ng diñu ba, snăn mâo dua bliư̆ lu hĭn kơ diñu duñ grăp hruê. 6. Snăn Môis leh anăn Arôn lač kơ jih jang phung ƀuôn sang Israel: Tlam anei diih srăng thâo kơ Yêhôwa yơh brei diih kbiă leh mơ̆ng čar Êjip. 7. Leh anăn ti aguah diih srăng ƀuh klei guh kơang Yêhôwa, kyuadah ñu hmư̆ leh klei diih blŭ dŭñ dŭñ kơ Yêhôwa. Kyuadah hlei hmei jing tơl brei diih blŭ dŭñ dŭñ kơ hmei? 8. Môis lač: Tơdah Yêhôwa brei kơ diih tlam anei čĭm ƀơ̆ng leh anăn ti aguah kpŭng tơl trei, kyuadah Yêhôwa hmư̆ leh klei diih blŭ dŭñ dŭñ kơ ñu. Hlei hmei jing? Amâo djŏ kơ hmei ôh diih blŭ dŭñ dŭñ, ƀiădah kơ Yêhôwa yơh. 9. Môis lač kơ Arôn: Lač kơ jih jang phung bi kƀĭn phung ƀuôn sang Israel hriê giăm bĕ ti anăp Yêhôwa, kyuadah ñu hmư̆ leh klei diih blŭ dŭñ dŭñ. 10. Êjai Arôn blŭ kơ jih jang phung bi kƀĭn ƀuôn sang Israel, diñu dlăng phă kdrăn tač leh anăn nĕ anei, klei guh kơang Yêhôwa bi êdah hlăm knam. 11. Yêhôwa blŭ kơ Môis. 12. Kâo hmư̆ leh klei phung ƀuôn sang Israel blŭ dŭñ dŭñ. Brei lač kơ diñu: Ti mmăt wai băk diih srăng ƀơ̆ng čĭm, leh anăn ti aguah diih srăng trei hŏng kpŭng, leh anăn diih srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 13. Ti mmăt wai băk čĭm wăt truh leh anăn guôm anôk diñu jưh, leh anăn ti aguah mâo êa nguôm jŭm anôk diñu jưh. 14. Tơdah êa nguôm anăn thu luč leh, mâo ti dlông rŏng lăn kdrăn tač mnơ̆ng đơ điêt msĕ si asăr, mnơ̆ng đơ điêt msĕ si klŏ pliêr kô̆ ti dlông rŏng lăn. 15. Tơdah phung ƀuôn sang Israel ƀuh mnơ̆ng anăn, diñu bi lač hdơ̆ng diñu: Ya mnơ̆ng anăn? Kyuadah diñu amâo thâo ôh ya dŏ anăn jing. Môis lač: Dŏ anăn jing kpŭng Yêhôwa brei leh kơ diih ƀơ̆ng. 16. Nĕ anei klei Yêhôwa mtă: Brei grăp čô diih duñ kpŭng anăn djăp ƀơ̆ng sa ômer grăp čô, tui si dŭm čô mnuih hlăm sang čhiăm ñu. 17. Phung ƀuôn sang Israel ngă snăn, leh anăn diñu duñ đa đa lu hĭn, đa đa ƀiă hĭn. 18. Tơdah diñu mkra hŏng sa ômer, hlei pô duñ lu amâo mâo êbeh ôh, leh anăn hlei pô duñ ƀiă amâo mâo kƀah ôh. Grăp čô duñ djăp kơ ñu dưi ƀơ̆ng. 19. Môis lač kơ diñu: Đăm brei arăng pioh mnơ̆ng anăn truh ti aguah ôh. 20. Ƀiădah diñu amâo dôk hmư̆ ôh klei Môis, đa mnuih pioh ăt dôk truh kơ aguah, snăn bi hluăt leh anăn hbâo jhat. Môis ngêñ kơ phung anăn. 21. Grăp aguah grăp čô duñ djăp kơ ñu dưi ƀơ̆ng, leh anăn tơdah mđiă mtrang, dŏ anăn lik yơh. 22. Hruê năm diñu duñ dua blư̆ lu hĭn, 2 ômer kơ grăp čô. Jih jang phung khua knơ̆ng hlăm phung bi kƀĭn hriê hưn klei anăn kơ Môis. 23. Môis lač kơ diñu: Klei anei Yêhôwa mtă leh, mgi jing hruê mdei, hruê sabat doh jăk kơ Yêhôwa. Ăm bĕ hnơ̆ng diih čiăng ăm, tŭk bĕ hnơ̆ng diih čiăng tŭk, leh anăn pioh truh kơ aguah jih mnơ̆ng adôk. 24. Snăn diñu pioh mnơ̆ng anăn truh ti aguah tui si Môis mtă leh. Leh anăn dŏ anăn amâo brŭ ôh, kăn mâo hluăt rei. 25. Môis lač: Ƀơ̆ng bĕ dŏ anăn hruê anei, kyuadah hruê anei jing hruê sabat kơ Yêhôwa. Hruê anei diih amâo srăng ƀuh ôh kpŭng anăn ti tač. 26. Êjai năm hruê diih srăng duñ kpŭng anăn, ƀiădah hruê tal kjuh jing hruê sabat, amâo srăng mâo kpŭng anăn ôh. 27. Hruê tal kjuh mâo đa đa hlăm phung ƀuôn sang kbiă čiăng duñ kpŭng anăn, ƀiădah diñu amâo ƀuh ôh. 28. Leh anăn Yêhôwa lač kơ Môis: Dŭm boh sui diih srăng hngah amâo tui hlue ôh klei kâo mtă leh anăn klei bhiăn kâo? 29. Brei diih thâo săng Yêhôwa brei leh kơ diih hruê sabat, kyuanăn ti hruê năm ñu brei kơ diih kpŭng djăp kơ dua hruê. Brei grăp čô dôk ti anôk ñu pô, leh anăn đăm brei mnuih kbiă mơ̆ng anôk ñu dôk ôh ti hruê kjuh. 30. Snăn phung ƀuôn sang mdei hruê kjuh. 31. Sang Israel pia mnơ̆ng anăn mana, ñu jing msĕ si asăr kôriandơ kô̆ leh anăn ƀơ̆ng msĕ si ƀañ ngă hŏng êa hnuê. 32. Môis lač: Snei Yêhôwa mtă leh: Pioh brei 1 ômer hlăm jih jang ênuk diih, čiăng kơ diih ƀuh kpŭng kâo čiêm diih hlăm kdrăn tač tơdah kâo atăt diih kbiă mơ̆ng čar Êjip. 33. Môis lač kơ Arôn: Mă sa boh čeh, dưm 1 ômer mana hlăm čeh anăn, leh anăn mdơ̆ng čeh anăn ti anăp Yêhôwa, čiăng pioh gơ̆ hlăm jih jang ênuk diih. 34. Tui si klei Yêhôwa mtă kơ Môis, Y-Arôn mdơ̆ng čeh anăn ti anăp mdhă klei hưn čiăng pioh gơ̆. 35. Phung ƀuôn sang Israel ƀơ̆ng mana êjai 40 thŭn tơl diñu truh hlăm čar mâo mnuih dôk. Diñu ƀơ̆ng mana tơl truh ti knông lăn čar Kanaan. 36. 1 ômer jing sa kdrêč hlăm 10 êphah. Kdrêč 17. Êa mơ̆ng boh tâo. Êlan 1. Jih phung bi kƀĭn phung ƀuôn sang Israel đuĕ nao mơ̆ng kdrăn tač Sin, êbat tui si klei Yêhôwa mtă kơ diñu. Leh anăn diñu jưh ti Rêphidim, tinăn amâo mâo êa mnăm ôh kơ phung ƀuôn sang. 2. Snăn phung ƀuôn sang bi tăng hŏng Môis lač: Brei kơ hmei êa mnăm. Môis lač kơ diñu: Si ngă diih bi tăng hŏng kâo lĕ? Si ngă diih lông dlăng Yêhôwa lĕ? Ƀiădah phung ƀuôn sang mhao êa tinăn, leh anăn blŭ duñ duñ kơ Môis. Diñu lač: Si ngă ih atăt hmei kbiă mơ̆ng čar Êjip čiăng bi mdjiê hmei hĕ, phung anak hmei, leh anăn mnơ̆ng hmei rông hŏng klei mhao êa? 4. Snăn Môis ur kơ Yêhôwa: Ya kâo srăng ngă kơ phung ƀuôn sang anei? Diñu păt čiăng bhĭr kâo hŏng boh tâo yơh. 5. Yêhôwa lač kơ Môis: Êbat ti anăp phung ƀuôn sang, leh anăn mă mbĭt hŏng ih đa khua mduôn phung Israel, mă djă ti kngan mơh giê ih čăm leh êa krông, leh anăn nao bĕ. 6. Nĕ anei, kâo srăng dôk ti anăp ih ti dlông boh tâo ti čư̆ Hôrep. Brei ih čăm boh tâo, leh anăn êa srăng kbiă mơ̆ng boh tâo anăn, čiăng kơ phung ƀuôn sang dưi mnăm. Môis ngă snăn ti anăp ală phung khua mduôn Israel. 7. Ñu pia anôk anăn Masa leh anăn Mêriba, kyuadah phung ƀuôn sang Israel bi tăng leh anăn lông dlăng Yêhôwa, lač: Yêhôwa dôk ti krah phung hmei amâodah hơăi? Klei bi blah hŏng phung Amalek. 8. Phung Amalek hriê bi blah hŏng phung Israel ti Rêphidim. 9. Môis lač kơ Y-Yôsuê, Ruah bĕ mnuih, nao bi blah bĕ hŏng phung Amalek. Mgi kâo srăng dôk dơ̆ng ti dlông kbuôn djă giê Aê Diê. 10. Snăn Y-Yôsuê ngă tui si klei Môis lač kơ ñu, bi blah hŏng phung Amalek. Môis, Arôn leh anăn Hur đĭ ti dlông kbuôn. 11. Tơdah Môis yơr kngan ñu, phung Israel dưi, tơdah ñu mdlưh kngan ñu, phung Amalek dưi. 12. Ƀiădah kngan Môis dơ̆ng êgah, digơ̆ mă sa klŏ boh tâo dưm ti gŭ ñu, leh anăn Môis dôk gŭ ti dlông boh tâo anăn. Arôn leh anăn Hur dôk krơ̆ng kngan ñu, sa čô tĭng điâo, sa čô tĭng hnuă. Snăn kngan ñu dôk kjăp truh ti yang hruê lĕ. 13. Leh anăn Y-Yôsuê yua mta đao gưm dưi hŏng Amalek leh anăn phung ƀuôn sang ñu. 14. Yêhôwa lač kơ Môis, Čih klei anei hlăm hdruôm hră klĭt čiăng bi hdơr, leh anăn răk klei anei kơ Y-Yôsuê, klei kâo srăng ngă tơl arăng amâo lŏ hdơr ôh kơ Amalek ti lăn ala. 15. Môis mdơ̆ng knưl ngă yang leh anăn pia knưl anăn Yêhôwa jing čhiăm gru kâo. 16. Ñu lač, Arăng yơr leh kngan ti čhiăm gru Yêhôwa. Yêhôwa srăng mâo klei bi blah hŏng phung Amalek hlăm jih jang ênuk. Kdrêč 18. Jêtrô čhưn hŏng Môis. Êlan 1. Jêtrô khua ngă yang Madian kmha Môis hmư̆ jih klei Aê Diê ngă brei leh kơ Môis leh anăn kơ phung ƀuôn sang ñu Israel, si klei Yêhôwa bi kbiă phung Israel mơ̆ng čar Êjip. 2. Jêtrô kmha Môis jum leh Sêpôra mô̆ Môis, leh Môis brei gơ̆ wĭt. 3. Ñu jum mơh dua čô anak êkei Sêpôra, anăn sa čô Gersôm, kyuadah Môis lač leh, Kâo jing sa čô dôk jưh bhiâo hlăm čar tue. 4. Anăn sa čô mkăn Êliêser, kyuadah ñu lač, Aê Diê ama kâo đru kâo leh, leh anăn bi mtlaih kâo mơ̆ng đao gưm Pharaôn. 5. Jêtrô kmha Môis mbĭt hŏng phung anak êkei leh anăn mô̆ Môis hriê kơ kdrăn tač ti anôk Môis jưh ti čư̆ Aê Diê. 6. Tơdah arăng hưn kơ Môis, Kmha ih Jêtrô hriê kơ ih mbĭt hŏng mô̆ ih leh anăn dua čô anak êkei mô̆ ih. 7. Môis kbiă nao čiăng bi tuôm hŏng kmha ñu, buôn ti lăn leh anăn čŭm gơ̆. Diñu êmuh kơ klei suaih pral diñu leh anăn mŭt hlăm sang čhiăm Môis. 8. Môis yăl dliê kơ kmha ñu jih klei Yêhôwa ngă leh kơ Pharaôn leh anăn kơ phung Êjip kyua phung Israel, jih jang klei knap mñai truh kơ diñu ktuê êlan, leh anăn si klei Yêhôwa bi mtlaih diñu. 9. Jêtrô hơ̆k mơak kyua jih klei jăk Yêhôwa ngă leh kơ phung Israel hlăm klei ñu bi mtlaih leh digơ̆ mơ̆ng kngan phung Êjip. Êlan 10. Leh anăn Jêtrô lač, Hơêč hmưi kơ Yêhôwa, pô bi mtlaih leh diih mơ̆ng kngan phung Êjip leh anăn mơ̆ng kngan Pharaôn. 11. Ară anei kâo thâo kơ Yêhôwa jing prŏng hĭn kơ jih jang yang mkăn, kyuadah ñu bi mtlaih phung ƀuôn sang mơ̆ng kngan phung Êjip, tơdah phung Êjip ngă kơ diñu hŏng klei mgao. 12. Jêtrô kmha Môis myơr kơ Aê Diê mnơ̆ng myơr čuh leh anăn mnơ̆ng ngă yang. Arôn leh anăn jih jang phung khua mduôn Israel hriê huă ƀơ̆ng mbĭt hŏng kmha Môis ti anăp Aê Diê. Klei mjing phung khua phat kđi. Êlan 13. Ti aguah Môis dôk gŭ čiăng phat kđi phung ƀuôn sang, leh anăn phung ƀuôn sang dôk ti anăp Môis mơ̆ng aguah tơl tlam. 14. Tơdah kmha Môis ƀuh jih klei Môis ngă kơ phung ƀuôn sang, ñu lač, Ya klei ih ngă anei hŏng phung ƀuôn sang? Si ngă hjăn ih dôk gŭ, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang dôk dơ̆ng ti anăp ih mơ̆ng aguah tơl tlam? 15. Môis lač kơ kmha ñu, Kyuadah phung ƀuôn sang hriê kơ kâo čiăng êmuh kơ Aê Diê. 16. Tơdah diñu mâo klei, diñu hriê kơ kâo leh anăn kâo blŭ brei kđi diñu, leh anăn kâo mblang klei bhiăn Aê Diê leh anăn klei ñu blŭ kđi. 17. Kmha Môis lač kơ ñu, Klei ih ngă anăn amâo jăk ôh. 18. Ih bi êmăn ih pô, leh anăn ih srăng bi êmăn phung ƀuôn sang msĕ mơh, kyuadah bruă anăn ktrŏ đei kơ ih, hjăn ih amâo dưi ngă ôh. 19. Ară anei hmư̆ bĕ, kâo srăng bi kčĕ kơ ih, leh anăn brei Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih. Brei ih jing pô bi ala kơ phung ƀuôn sang ti anăp Aê Diê, leh anăn ba klei diñu ti anăp Aê Diê. 20. Brei ih mtô kơ diñu klei mtă leh anăn klei kđi, leh anăn brei diñu thâo êlan diñu srăng tui hlue leh anăn bruă diñu srăng ngă. 21. Leh anăn ruah bĕ mơ̆ng phung ƀuôn sang phung êkei mâo klei dưi thâo huĭ mpŭ kơ Aê Diê, ênuah ênô, bi êmut kơ klei sun ngăn. Brei phung anăn jing khua kơ 1000 čô, kơ 100 čô, kơ 50 čô, leh anăn kơ 10 čô digơ̆. 22. Brei diñu phat kđi phung ƀuôn sang nanao. Brei diñu ba ti anăp ih jih jang kđi klei prŏng, leh anăn brei phung khua anăn blŭ kđi điêt điêt. Snăn bruă ih hdjul hĭn, leh anăn digơ̆ srăng đru klam mbĭt hŏng ih. 23. Tơdah ih ngă snăn, leh anăn Aê Diê mtă klei anăn mơh, ih dưi bi leh jih bruă, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang anei srăng truh hŏng klei êđăp ênang kơ anôk diñu čiăng nao. 24. Snăn Môis dôk hmư̆ asăp kmha ñu leh anăn ngă jih klei gơ̆ lač leh kơ ñu. 25. Môis ruah phung êkei mâo klei dưi mơ̆ng krah jih phung Israel, leh anăn mdưm digơ̆ khua kơ phung ƀuôn sang, khua kơ 1000 čô, kơ 100 čô, kơ 50 čô, leh anăn kơ 10 čô. 26. Diñu phat kđi phung ƀuôn sang nanao, diñu ba ti anăp Môis klei kđi dleh, leh anăn diñu blŭ diñu pô jih jang klei kđi điêt điêt. 27. Môis brei kmha ñu nao, leh anăn Jêtrô đuĕ wĭt kơ čar ñu pô. Kdrêč 19. Phung Israel ti čư̆ Sinai. Êlan 1. Tlâo mlan êdei leh diñu kbiă mơ̆ng čar Êjip, ti hruê anăn yơh phung ƀuôn sang Israel truh kơ kdrăn tač Sinai. 2. Kbiă mơ̆ng Rêphidim, diñu truh kơ kdrăn tač Sinai, leh anăn diñu jưh hlăm kdrăn tač ti anăp čư̆. 3. Môis đĭ čư̆ nao kơ Aê Diê, leh anăn Yêhôwa iêu ñu mơ̆ng čư̆ lač: Brei ih blŭ kơ sang Yakôp snei, leh anăn lač kơ phung ƀuôn sang Israel. 4. Diih ƀuh leh klei kâo ngă kơ phung Êjip, leh anăn si kâo pŭ diih leh hŏng siap tlang, leh anăn atăt ba diih leh kơ kâo pô. 5. Snăn ară anei, tơdah diih gưt asăp kâo leh anăn djă pioh klei kâo bi mguôp, diih srăng jing dŏ kâo pô ti krah jih jang phung ƀuôn sang, kyuadah jih lăn ala jing dŏ kâo. 6. Diih srăng jing kơ kâo sa boh ƀuôn ala mtao phung khua ngă yang, leh anăn sa phung găp djuê doh jăk. Snăn jing klei brei ih blŭ kơ phung anak Israel. 7. Snăn Môis hriê iêu phung khua mduôn phung ƀuôn sang, leh anăn ñu bi êdah kơ digơ̆ jih klei blŭ Yêhôwa mtă brei leh kơ ñu. 8. Jih jang phung ƀuôn sang lŏ wĭt lač mđrăm mbĭt: Hmei srăng ngă jih klei Yêhôwa lač leh. Môis ba hưn kơ Yêhôwa klei phung ƀuôn sang blŭ. 9. Leh anăn Yêhôwa lač kơ Môis: Nĕ anei, kâo hriê kơ ih hlăm knam kpal, čiăng kơ phung ƀuôn sang hmư̆ tơdah kâo blŭ kơ ih leh anăn đăo kơ ih nanao. Môis hưn kơ Yêhôwa klei phung ƀuôn sang blŭ. 10. Yêhôwa lač kơ Môis: Nao bĕ kơ phung ƀuôn sang, pioh brei diñu hruê anei leh anăn mgi. Brei diñu boh čhum ao diñu. 11. Brei diñu răng kơ hruê tal tlâo, kyuadah hruê tal tlâo Yêhôwa srăng trŭn hriê ti dlông čư̆ Sinai ti anăp ală jih jang phung ƀuôn sang. 12. Brei ih bi kčah knông jŭm dar čư̆ kơ phung ƀuôn sang. Brei ih lač: Răng bĕ diih, đăm đĭ ti dlông čư̆ ôh, kăn ruêh knông čư̆ rei. Hlei pô ruêh čư̆ srăng djiê. 13. Arăng amâo srăng ruêh ôh pô ngă snăn hŏng kngan ôh, ƀiădah srăng bhĭr ñu hŏng boh tâo, amâodah mnah hŏng ƀrăm, thâodah hlô mnơ̆ng amâodah mnuih, ñu amâo srăng dôk hdĭp ôh. Tơdah hmư̆ asăp ki biăp knô, arăng srăng iŭ sui brei diñu nao giăm čư̆. 14. Snăn Môis trŭn mơ̆ng čư̆ nao kơ phung ƀuôn sang leh anăn bi doh phung ƀuôn sang, digơ̆ boh čhum ao digơ̆. 15. Ñu lač kơ phung ƀuôn sang: Brei diih răng kơ hruê tal tlâo, đăm diih đih hŏng sa čô mniê ôh. 16. Hruê tal tlâo ti aguah mâo grăm kmlă leh anăn knam kpal ti dlông čư̆, arăng hmư̆ asăp ki kraih snăk. Snăn jih jang phung ƀuôn sang dôk hlăm anôk jưh ktư̆ yơ̆ng. 17. Leh anăn Môis atăt phung ƀuôn sang kbiă mơ̆ng anôk jưh nao bi tuôm hŏng Aê Diê, leh anăn diñu dôk ti jơ̆ng čư̆. Klei phung ƀuôn sang huĭ. Êlan 18. Jih čư̆ Sinai bŏ hŏng asăp pui, kyua Yêhôwa trŭn dôk tinăn ti krah pui. Asăp pui anăn đĭ phă dlông msĕ si asăp pui mơ̆ng sa kpur prŏng, leh anăn jih čư̆ mgei snăk. 19. Tơdah asăp ki mñê ktang hĭn êjai, Môis blŭ leh anăn Aê Diê lŏ wĭt lač kơ ñu hŏng asăp grăm. 20. Snăn Yêhôwa trŭn ti dlông čư̆ Sinai, leh anăn Yêhôwa iêu Môis brei đĭ ti dlông čư̆, leh anăn Môis đĭ čư̆ mơh. 21. Yêhôwa lač kơ Môis: Trŭn nao bĕ kơ phung ƀuôn sang, brei diñu răng, huĭdah diñu hung čiăng dlăng kơ Yêhôwa, leh anăn lu hlăm phung diñu rai luč. 22. Brei wăt phung khua ngă yang mơh, phung hriê giăm Yêhôwa, bi doh diñu pô, huĭdah Yêhôwa ngă kơ diñu. 23. Môis lač kơ Yêhôwa: Phung ƀuôn sang amâo dưi đĭ ti čư̆ Sinai ôh, kyuadah ih pô mtă leh kơ hmei, lač ngă knông jŭm dar čư̆ leh anăn pioh brei čư̆ anăn. 24. Yêhôwa lač kơ ñu: Nao trŭn bĕ leh anăn lŏ đĭ mbĭt hŏng Arôn, ƀiădah đăm brei phung khua ngă yang leh anăn phung ƀuôn sang hung đĭ phă Yêhôwa ôh, huĭdah Yêhôwa ngă kơ diñu. 25. Snăn Môis trŭn nao kơ phung ƀuôn sang leh anăn lač klei anăn kơ diñu. Kdrêč 20. 10 mta klei bhiăn. Êlan 1. Aê Diê blŭ jih klei anei lač. Êlan 2. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê ih, pô atăt ih kbiă leh mơ̆ng čar Êjip, mơ̆ng sang jing hlŭn. 3. Đăm ih lŏ mâo yang mkăn ôh. 4. Đăm ih ngă ôh kơ ih pô rup krah, amâodah rup mnơ̆ng hlăm adiê ti dlông, hlăm lăn ala ti gŭ, amâodah hlăm êa ti gŭ lăn. 5. Đăm ih buôn kkuh ti anăp mnơ̆ng anăn ôh, kăn mă bruă kơ diñu rei, kyuadah kâo gơ̆ yơh jing Yêhôwa Aê Diê ih, Aê Diê thâo trih, bi kmhal klei wê phung ama lĕ kơ phung anak tơl kơ ênuk tal tlâo amâodah tal pă kơ phung bi êmut kơ kâo. 6. Ƀiădah mâo klei khăp sĭt suôr kơ lu êbâo čô phung khăp kơ kâo leh anăn gưt klei kâo mtă. 7. Đăm ih yua anăn Yêhôwa Aê Diê ih hơăi mang ôh, kyuadah Yêhôwa amâo srăng yap kpă ôh pô yua anăn ñu hơăi mang. 8. Brei ih hdơr kơ hruê sabat čiăng pioh gơ̆ jing doh jăk. 9. Brei ih mă bruă năm hruê leh anăn ngă jih bruă ih. 10. Ƀiădah hruê tal kjuh jing hruê sabat kơ Yêhôwa Aê Diê ih. Hruê anăn đăm brei ih ngă sa mta bruă ôh, ih, anak êkei ih, anak mniê ih, dĭng buăl êkei mniê ih, mnơ̆ng ih rông, amâodah mnuih tue dôk ti ƀăng jang ih. 11. Kyuadah hlăm năm hruê Yêhôwa hrih adiê, lăn ala, êa ksĭ leh anăn jih jang mnơ̆ng mâo hlăm diñu, leh ñu mdei hruê tal kjuh. Kyuanăn Yêhôwa hơêč hmưi kơ hruê sabat anăn leh anăn pioh brei hruê sabat jing doh jăk. 12. Mpŭ kơ amĭ ama ih, čiăng bi sui hruê ih dôk hdĭp hlăm čar Yêhôwa Aê Diê ih brei kơ ih. 13. Đăm bi mdjiê mnuih ôh. 14. Đăm tlĕ piu ôh. 15. Đăm tlĕ dŏ dô arăng ôh. 16. Đăm mčeh luar kơ pô riêng gah ih ôh. 17. Đăm tluh kơ sang pô riêng gah ih ôh. Đăm tluh kơ mô̆ pô riêng gah ih ôh. Kăn tluh kơ dĭng buăl êkei mniê ñu rei, êmô ñu, aseh dliê ñu, amâodah mnơ̆ng mkăn jing dŏ pô riêng gah ih. 18. Tơdah jih jang phung ƀuôn sang hmư̆ grăm leh anăn asăp ki, ƀuh kmlă leh anăn čư̆ bi kbiă asăp pui, diñu ktư̆ yơ̆ng asei mlei leh anăn ñĕ dôk kbưi. 19. Diñu lač kơ Môis: Brei ih pô blŭ kơ hmei, leh anăn hmei srăng dôk hmư̆. Ƀiădah đăm brei ôh Aê Diê blŭ kơ hmei, huĭdah hmei srăng djiê. 20. Môis lač kơ phung ƀuôn sang: Đăm huĭ ôh, kyuadah Aê Diê hriê leh čiăng lông dlăng diih, čiăng kơ diih huĭ kơ ñu, snăn kơh diih amâo ngă soh ôh. 21. Phung ƀuôn sang dôk kbưi êjai Môis nao giăm knam jŭ anôk Aê Diê dôk. Klei bhiăn djŏ kơ knưl ngă yang. Êlan 22. Yêhôwa lač kơ Môis: Brei ih blŭ snei kơ phung Israel: Diih pô ƀuh kâo blŭ leh kơ diih mơ̆ng adiê. 23. Đăm ngă ôh kơ diih pô rup yang hŏng prăk amâodah hŏng mah, čiăng bi mguôp kâo hŏng diñu. 24. Brei ih mdơ̆ng sa boh knưl lăn kơ kâo, leh anăn ngă yang ti dlông anăn mnơ̆ng myơr čuh, mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang, biăp leh anăn êmô ih. Ti grăp anôk kâo brei arăng hdơr anăn kâo, kâo srăng hriê kơ ih, leh anăn brei klei jăk jĭn kơ ih. 25. Tơdah ih mdơ̆ng sa boh knưl boh tâo kơ kâo, đăm ngă gơ̆ hŏng boh tâo krah ôh, kyuadah tơdah ih yua dŏ pioh krah, ih bi čhŏ knưl anăn. 26. Đăm đĭ ti knưl kâo hŏng êñan ôh, huĭ bi êdah klei lưng mlŭn ih. Kdrêč 21. Klei bhiăn yua hlŭn. Êlan 1. Nĕ anei klei mtă brei ih bi êdah kơ diñu. 2. Tơdah ih blei sa čô hlŭn Hêbrơ, ñu srăng mă bruă 6 thŭn, leh anăn thŭn tal kjuh ñu srăng êngiê, amâo mâo tla ênoh ôh. 3. Tơdah ñu mŭt leh hjăn, ñu srăng kbiă hjăn. Tơdah ñu mŭt mâo mô̆ mbĭt, wăt mô̆ ñu srăng kbiă mbĭt hŏng ñu. 4. Tơdah khua ñu brei mô̆ kơ ñu leh anăn mô̆ ñu kkiêng kơ anak êkei amâodah mniê, mô̆ leh anăn phung anak gơ̆ srăng jing dŏ khua ñu, leh anăn ñu srăng kbiă hjăn ñu. 5. Ƀiădah tơdah hlŭn lač, Mngač, kâo khăp kơ khua kâo, mô̆ kâo, leh anăn phung anak kâo, kâo amâo čiăng jing êngiê ôh. 6. Hlăk anăn khua ñu srăng atăt ba ñu ti anăp Aê Diê, leh anăn gơ̆ srăng brei ñu nao kơ ƀăng bhă prŏng amâodah kơ gơ̆ng ƀăng bhă. Leh anăn khua ñu srăng čao knga ñu hŏng giê knur, leh anăn hlŭn anăn srăng mă bruă kơ khua ñu jih klei hdĭp ñu. 7. Tơdah sa čô mnuih čhĭ anak mniê ñu brei jing hlŭn, gơ̆ amâo srăng êngiê ôh msĕ si phung hlŭn êkei êngiê. 8. Tơdah gơ̆ amâo bi mơak kơ khua gơ̆, pô čuăn leh gơ̆ kơ mô̆, ñu dưi brei arăng bi tui gơ̆, ƀiădah ñu amâo dưi čhĭ gơ̆ kơ phung tue ôh, kyuadah ñu amâo dôk sĭt suôr hŏng gơ̆ ôh. 9. Tơdah ñu čuăn gơ̆ kơ anak êkei ñu, ñu srăng ngă hŏng gơ̆ tui si klei djŏ kơ phung anak mniê. 10. Tơdah ñu mă sa čô mô̆ mkăn, ñu amâo dưi bi hrô ôh mơ̆ng mniê êlâo, mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, čhiăm ao, amâodah klei bhiăn gơ̆ jing mô̆. 11. Leh anăn tơdah ñu amâo ngă ôh tlâo mnơ̆ng anăn kơ gơ̆, gơ̆ srăng êngiê mang amâo tla ênoh ôh. Klei bhiăn djŏ kơ klei ngă măk ƀai. Êlan 12. Hlei pô čăm sa čô mnuih tơl djiê, arăng srăng bi mdjiê ñu. 13. Ƀiădah tơdah ñu amâo dôk kăp ôh, ƀiădah Aê Diê brei gơ̆ lĕ hlăm kngan ñu, snăn kâo srăng ktrâo sa boh ƀuôn anôk ñu dưi đuĕ dăp. 14. Ƀiădah tơdah sa čô ngă kơ pô mkăn hŏng klei čiăng bi mdjiê gơ̆, brei ih ktŭng mă ñu mơ̆ng knưl kâo čiăng brei ñu djiê. 15. Hlei pô čăm ama amâodah amĭ ñu, brei arăng bi mdjiê ñu. 16. Hlei pô tlĕ sa čô mnuih leh anăn lŏ čhĭ gơ̆, amâodah tơdah arăng ƀuh gơ̆ hlăm kngan ñu, brei arăng bi mdjiê ñu. 17. Hlei pô tăm pah kơ ama amâodah kơ amĭ ñu, brei arăng bi mdjiê ñu. 18. Tơdah phung mnuih bi msao leh anăn sa čô čăm hĕ pô mkăn hŏng boh tâo amâodah tŭk hŏng kngan, amâo tơl djiê ôh, ƀiădah tơl gơ̆ amâo dưi lŏ kgŭ. 19. Tơdah gơ̆ lŏ kgŭ leh anăn êbat hiu djă giê dra, snăn pô čăm gơ̆ srăng tlaih, knŏng ñu srăng tla ênoh hruê gơ̆ luč bruă, leh anăn ñu srăng brei arăng mdrao gơ̆ tơl hlao. 20. Tơdah sa čô čăm hŏng giê hlŭn ñu, êkei amâodah mniê, leh anăn hlŭn anăn djiê hĕ, brei arăng bi kmhal ñu. 21. Ƀiădah tơdah gơ̆ ăt dôk hdĭp sa amâodah dua hruê, đăm brei arăng bi kmhal ñu ôh, kyuadah gơ̆ jing msĕ si prăk ñu. 22. Tơdah phung mnuih bi čĭk leh anăn diñu drăm hĕ sa čô mniê ba tian leh anăn bi kplĕ hĕ gơ̆, ƀiădah amâo mâo klei jhat mkăn ôh, ung mniê anăn srăng đŭ pô ngă kơ gơ̆, leh anăn ñu srăng ba kđi tui si phung khua phat kđi lač. 23. Ƀiădah tơdah mâo klei jhat mkăn truh, snăn brei ih bi hrô klei hdĭp kơ klei hdĭp. 24. Ală kơ ală, êgei kơ êgei, kngan kơ kngan, jơ̆ng kơ jơ̆ng. 25. Anôk pui ƀơ̆ng kơ anôk pui ƀơ̆ng, anôk êka kơ anôk êka, anôk brăm kơ anôk brăm. 26. Tơdah sa čô mnuih čăm bi luč ală hlŭn ñu, êkei amâodah mniê, ñu srăng bi êngiê gơ̆ jing ênoh hnô kơ ală gơ̆. 27. Tơdah ñu bi joh sa boh êgei hlŭn ñu, êkei amâodah mniê, ñu srăng bi êngiê gơ̆ jing ênoh hnô kơ êgei gơ̆. Klei bhiăn djŏ kơ pô mnơ̆ng. 28. Tơdah sa drei êmô mnuh hĕ sa čô êkei amâodah sa čô mniê tơl djiê, brei arăng bhĭr bi mdjiê hĕ êmô anăn hŏng boh tâo, leh anăn arăng amâo srăng ƀơ̆ng ôh kđeh ñu, ƀiădah pô êmô srăng tlaih. 29. Ƀiădah tơdah êmô anăn êlâo khăng mnuh mnuih, leh anăn arăng hưn leh klei anăn kơ pô gơ̆, ƀiădah ñu amâo tuôm kiă kriê gơ̆ ôh, tơdah êmô anăn bi mdjiê hĕ sa čô êkei amâodah mniê, brei arăng bhĭr bi mdjiê êmô hŏng boh tâo, wăt bi mdjiê pô êmô mơh. 30. Tơdah arăng lư ênua kơ pô êmô sa ênoh čiăng bi tui klei hdĭp pô anăn, brei ñu ba kđi jih tui si klei arăng lư ênua kơ ñu. 31. Tơdah êmô mnuh sa drei sa čô anak êkei amâodah anak mniê, brei arăng ngă tui si klei bhiăn anăn. 32. Tơdah êmô mnuh sa čô hlŭn êkei amâodah mniê, brei pô êmô brei 30 sêkel prăk kơ khua hlŭn, leh anăn brei arăng bhĭr boh tâo bi mdjiê êmô. 33. Tơdah sa čô mnuih pŏk sa bĭt ƀăng amâodah sa čô mnuih klei sa bĭt ƀăng leh anăn amâo găm ñu ôh, leh anăn sa drei êmô amâodah sa drei aseh dliê lĕ hlăm ƀăng anăn. 34. Pô ƀăng anăn srăng čiu ênoh kơ pô êmô, bi asei mlei djiê pô ƀăng srăng mă kơ ñu pô. 35. Tơdah êmô sa čô mnuih mnuh hĕ êmô sa čô mnuih mkăn tơl djiê, brei diñu čhĭ êmô hdĭp leh anăn bi mbha ênoh, brei diñu bi mbha mơh êmô djiê leh. 36. Ƀiădah tơdah arăng thâo kơ êmô anăn êlâo khăng mnuh, leh anăn pô gơ̆ amâo tuôm kiă kriê gơ̆ ôh, pô gơ̆ srăng bi hnô êmô msĕ, bi êmô djiê anăn mă kơ ñu pô. Kdrêč 22. Klei bhiăn kơ klei bi hnô. Êlan 1. Tơdah sa čô mnuih tlĕ sa drei êmô amâodah sa drei biăp, leh anăn ñu bi mdjiê amâodah čhĭ gơ̆, ñu srăng bi hnô êma drei êmô kơ sa drei êmô, leh anăn pă drei biăp kơ sa drei biăp. 2. Tơdah arăng mă mnuih knĕ êjai ñu tlĕ mŭt leh anăn čăm ñu tơl djiê, amâo srăng mâo ôh klei tuh êrah kơ pô bi mdjiê anăn. 3. Ƀiădah tơdah yang hruê ƀlĕ leh, arăng srăng jing soh tơdah bi mdjiê pô knĕ, ñu srăng bi wĭt mnơ̆ng ñu tlĕ. Tơdah ñu amâo mâo mnơ̆ng ôh, arăng srăng čhĭ ñu kyua mnơ̆ng ñu tlĕ. 4. Tơdah mnơ̆ng ñu tlĕ leh, thâodah êmô, thâodah aseh dliê, amâodah biăp, ăt dôk hdĭp hlăm kngan ñu, ñu srăng lŏ bi hnô. 5. Tơdah sa čô mnuih brei mnơ̆ng ñu rông, hiu ƀơ̆ng hlăm hma, amâodah hlăm sa bĭt đang boh kriăk ƀâo pô mkăn, amâodah mnơ̆ng ñu hiu ƀơ̆ng hma pô mkăn, ñu srăng bi hnô hŏng mnơ̆ng jăk hĭn hlăm hma ñu amâodah hlăm đang boh kriăk ƀâo ñu. 6. Tơdah mâo pui ƀơ̆ng êruê leh anăn hlŏng ƀơ̆ng hĕ mdiê pô mkăn mkăm pioh leh, amâodah mdiê ăt dôk ti phŭn, amâodah pui mơ̆ng jih sa boh hma, pô čuh pui anăn srăng bi hnô ênŭm. 7. Tơdah sa čô mnuih brei sa čô mkăn kiă kriê prăk amâodah dŏ, ƀiădah arăng tlĕ hĕ mơ̆ng sang pô kiă kriê, pô tlĕ srăng bi hnô dua tal tơdah arăng mă ñu. 8. Tơdah arăng amâo mă ôh mnuih knĕ, pô sang anăn srăng bi êdah ñu pô ti anăp Aê Diê čiăng bi êdah thâodah ñu mă dŏ dô pô riêng gah ñu. 9. Hlăm jih jang klei ngă klei mplư djŏ kơ êmô, aseh dliê, biăp, čhiăm ao, amâodah mnơ̆ng mkăn luč kơ klei anăn, arăng srăng lač, dŏ anei dŏ kâo yơh. Snăn kđi dua nah anăn srăng truh ti anăp Aê Diê, pô Aê Diê bi kmhal srăng bi hmô dua bliư̆ kơ pô riêng gah ñu. 10. Tơdah sa čô mnuih jao kơ pô riêng gah ñu sa drei aseh dliê, sa drei êmô, sa drei biăp, amâodah mnơ̆ng rông mkăn brei gơ̆ kiă, ƀiădah mnơ̆ng anăn djiê hĕ, joh hĕ jơ̆ng, amâodah arăng mđuĕ mă, amâo mâo pô ƀuh ôh. 11. Klei kat asei hŏng anăn Yêhôwa srăng djŏ kơ dua nah, leh anăn pô kiă srăng hưn kơ ñu amâo tuôm ruêh ôh mnơ̆ng pô riêng gah ñu. Pô mnơ̆ng srăng tŭ klei kat asei anăn, leh anăn pô kiă amâo srăng bi hnô ôh. 12. Ƀiădah tơdah arăng tlĕ mơ̆ng sang ñu, ñu srăng bi hnô kơ pô gơ̆. 13. Tơdah mâo mnơ̆ng hiêk dŏ ñu kiă, brei ñu ba dŏ anăn jing klei hưn, ñu amâo srăng bi hnô ôh dŏ mnơ̆ng hiêk leh. 14. Tơdah sa čô mnuih čan mnơ̆ng rông pô riêng gah ñu, leh anăn mnơ̆ng anăn joh hĕ jơ̆ng amâodah djiê hĕ êjai pô gơ̆ êkŭt, ñu srăng bi hnô mnơ̆ng anăn. 15. Tơdah pô gơ̆ ti anăp, amâo srăng mâo klei bi hnô ôh. Tơdah ñu mưn mnơ̆ng anăn, ênoh mưn anăn srăng djăp yơh. Klei bhiăn djŏ hnơ̆ng leh anăn kơ klei kkuh mpŭ. Êlan 16. Tơdah sa čô êkei mplư sa čô mniê êra hrông ka mâo pô bi čuôp ôh, leh anăn ñu đih hĕ hŏng gơ̆, ñu srăng brei ngăn knŭ kơ gơ̆ leh anăn mă gơ̆ jing mô̆. 17. Tơdah ama gơ̆ hngah amâo brei gơ̆ kơ ñu ôh, ñu srăng brei prăk dŭm ênoh knŭ kơ phung mniê êra hrông. 18. Đăm lui ôh sa čô mniê mjâo dôk hdĭp ôh. 19. Hlei pô đih hŏng sa drei hlô mnơ̆ng, brei arăng bi mdjiê ñu. 20. Hlei pô ngă yang kơ yang mkăn amâo djŏ kơ Yêhôwa ôh, brei arăng bi mdjiê ñu. 21. Đăm ngă ƀai kơ sa čô tue, kăn ktư̆ juă gơ̆ rei, kyuadah diih jing tue leh hlăm čar Êjip. 22. Đăm ktư̆ juă ôh kơ mniê djiê ung amâodah kơ anak êrĭt. 23. Tơdah ih ktư̆ juă diñu, leh anăn diñu ur kơ kâo, sĭt nik kâo srăng hmư̆ klei diñu ur. 24. Klei kâo ngêñ srăng trơ̆ng, leh anăn kâo srăng bi mdjiê diih hŏng đao gưm, mô̆ diih srăng jing mniê djiê ung, leh anăn phung anak diih srăng jing phung anak êrĭt. 25. Tơdah ih brei phung ƀun ƀin hlăm phung ƀuôn sang kâo čan prăk, đăm ngă kơ ñu ôh msĕ si pô ƀơ̆ng ngăn, kăn brei ih ƀơ̆ng mnga mơ̆ng ñu rei. 26. Tơdah ih mă čhiăm ao pô riêng gah ih hŏng klei bi kuôl kă, brei ih bi wĭt kơ gơ̆ čhiăm ao anăn êlâo kơ yang hruê lĕ. 27. Kyuadah ñu mâo knŏng čhiăm anăn čiăng guôm asei mlei ñu. Ya mnơ̆ng ñu srăng hơô êjai ñu đih? Tơdah ñu srăng ur kơ kâo, kâo srăng hmư̆ ñu, kyuadah kâo thâo pap. 28. Đăm dlao wač kơ Aê Diê ôh, kăn tăm pah kơ sa čô khua pô phung ƀuôn sang ih rei. 29. Đăm bi hnui ôh myơr boh hlâo hlang mơ̆ng hma ih leh anăn mơ̆ng boh kriăk ƀâo ih. Brei kơ kâo anak êkei ih kkiêng êlâo hĭn. 30. Brei ih ngă msĕ mơh hŏng êmô leh anăn biăp ih. Gơ̆ srăng dôk kjuh hruê hŏng ana gơ̆. Hruê sa păn ih srăng brei gơ̆ kơ kâo. 31. Brei diih jing mnuih doh jăk pioh brei kơ kâo, kyuadah đăm ƀơ̆ng ôh kđeh mnơ̆ng mkăn kĕ hiêk hlăm hma, brei diih hwiê dŏ anăn kơ asâo. Kdrêč 23. Klei phat kđi djŏ. Êlan 1. Đăm yăl dliê klei luar ôh, đăm bi mguôp ôh hŏng mnuih ƀai čiăng hưn klei luar. 2. Đăm tui hlue phung lu čiăng ngă klei jhat ôh. Leh anăn tơdah ih jing pô hưn hlăm sa kđi klei, đăm dôk tĭng kơ phung lu ôh čiăng bi mtlaih klei kpă. Kăn dôk rei tĭng sa čô mnuih ƀun ƀin tơdah ñu mâo klei kđi. 4. Tơdah ih tuôm hŏng êmô pô roh ih amâodah aseh dliê ñu wơr dliê, brei ih atăt ba gơ̆ wĭt kơ pô gơ̆. 5. Tơdah ih ƀuh aseh dliê pô roh ih lĕ buh kyua ktrŏ đei mdiăng, đăm lui pô roh ôh. Ƀiădah brei ih đru pô ñu hrông mnơ̆ng mơ̆ng aseh dliê anăn. 6. Đăm bi mtah ôh klei năng hlăm kđi mnuih ƀun. 7. Brei dôk kbưi hŏng klei luar, leh anăn đăm bi mdjiê ôh phung ênuah ênô leh anăn phung kpă, kyuadah kâo amâo srăng yap kpă ôh mnuih ƀai. 8. Đăm mă ôh mnơ̆ng sun ngăn, kyuadah mnơ̆ng sun ngăn bi bum ală phung khua, leh anăn bi mtah klei kđi phung kpă. 9. Đăm ktư̆ juă mnuih tue ôh, diih thâo leh ai tiê mnuih tue, kyuadah diih jing tue leh hlăm čar Êjip. Thŭn sabat leh anăn hruê sabat. 10. Êjai năm thŭn brei ih buh mdiê hlăm hma ih, leh anăn ih srăng puôt. 11. Ƀiădah thŭn tal kjuh brei ih lui hma mdei leh anăn amâo buh pla ôh, čiăng kơ phung ƀun hlăm phung ƀuôn sang ih dưi ƀơ̆ng huă, leh anăn hlô mnơ̆ng dưi ƀơ̆ng dŏ anăn ăt dôk. Brei ngă msĕ mơh kơ đang boh kriăk ƀâo leh anăn kơ đang boh ôliwơ ih. 12. Êjai năm hruê brei ih mă bruă, ƀiădah hruê tal kjuh brei ih mdei, čiăng kơ êmô leh anăn aseh dliê ih dưi mdei mơh, leh anăn anak êkei dĭng buăl mniê ih leh anăn mnuih tue dưi lŏ jing mơai. 13. Brei ih kăp răng tui hlue jih klei kâo lač leh kơ ih, leh anăn đăm pia anăn phung yang mkăn ôh. Đăm brei arăng hmư̆ klei anăn kbiă mơ̆ng ƀăng êgei ih ôh. Tlâo mta klei knăm. Êlan 14. Tlâo bliư̆ grăp thŭn brei ih ngă klei huă mnăm mpŭ kơ kâo. 15. Brei ngă klei huă mnăm kơ kpŭng amâo mâo kpei tui si kâo mtă leh. Ih srăng ƀơ̆ng kpŭng amâo mâo kpei êjai kjuh hruê bi kčah leh hlăm mlan 4, kyuadah mlan anăn yơh ih kbiă leh mơ̆ng čar Êjip. Đăm brei sa čô bi êdah ti anăp kâo hŏng kngan mang ôh. 16. Brei ih hdơr pioh klei knăm yan puôt, mâo boh hlâo hlang mơ̆ng bruă ih kơ mnơ̆ng ih buh leh hlăm hma. Brei ih hdơr pioh klei knăm pioh êmiêt ti tuč thŭn, tơdah ih hrui mă mơ̆ng hma boh ih mă bruă. 17. Tlâo bliư̆ grăp thŭn brei jih jang phung êkei ih bi êdah ti anăp Khua Yang Yêhôwa. 18. Đăm myơr ôh êrah mnơ̆ng ngă yang mpŭ kơ kâo hŏng kpŭng mâo kpei, leh anăn đăm pioh prăi gơ̆ tơl truh kơ aguah ôh. 19. Brei ih djă ba kơ sang Yêhôwa Aê Diê ih boh jăk hĭn mơ̆ng boh hlâo hlang lăn ih. Đăm tŭk đei bê hlăm êa ksâo ana gơ̆ ôh. Arăng mơĭt dĭng buăl jăk Yêhôwa atăt ba phung Israel. Êlan 20. Nĕ anei, kâo tiŏ nao sa čô dĭng buăl jăk ti anăp ih, čiăng mgang ih ktuê êlan, leh anăn čiăng brei ih mŭt ti anôk kâo mkra leh. 21. Răng leh anăn dôk hmư̆ bĕ asăp ñu. Đăm bi kdơ̆ng hŏng ñu ôh, kyuadah ñu amâo srăng pap brei ôh klei êgao klei bhiăn, kyuadah anăn kâo dôk hlăm ñu. 22. Ƀiădah tơdah ih dôk hmư̆ asăp ñu leh anăn ngă jih klei kâo srăng lač, snăn kâo srăng jing roh hŏng phung roh ih, leh anăn pô kdơ̆ng hŏng phung bi kdơ̆ng hŏng ih. 23. Dĭng buăl jăk kâo srăng nao ti anăp ih leh anăn atăt ih mŭt čar phung Amôrit, phung Hitit, phung Pêrisit, phung Kanaan, phung Hêwit, leh anăn phung Jêbusit, leh anăn kâo srăng bi rai diñu. 24. Đăm buôn kkuh ôh ti anăp phung yang diñu, kăn mă bruă kơ diñu rei, kăn tui hlue bruă diñu rei. Ƀiădah brei ih bi rai diñu, leh anăn bi mčah hĕ rup yang diñu. 25. Brei diih mă bruă kơ Yêhôwa Aê Diê diih, leh anăn kâo srăng hơêč hmưi kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă leh anăn êa mnăm ih, leh anăn kâo srăng mă hĕ klei ruă duam mơ̆ng krah ih. 26. Hlăm čar ih amâo srăng mâo mniê proh anak ôh, kăn mâo mniê plao rei. Kâo srăng bi ênŭm thŭn ih dôk hdĭp. 27. Kâo srăng brei phung mkăn huĭ ti anăp ih, leh anăn kâo srăng bi rŭng jih jang phung ƀuôn sang ih srăng tuôm, leh anăn kâo srăng brei jih jang phung roh ih đuĕ mơ̆ng ih. 28. Kâo srăng mơĭt phung hŏng hnuê nao êlâo kơ ih, leh anăn diñu srăng suôt phung Hiwit, phung Kanaan, leh anăn phung Hitit mơ̆ng anăp ih. 29. Kâo amâo srăng suôt ôh diñu mơ̆ng anăp ih hlăm sa thŭn, huĭdah čar jing hĕ kdrăn tač leh anăn hlô dliê jing lar ngă kơ ih. 30. Ƀrư̆ ƀrư̆ kâo srăng suôt diñu mơ̆ng anăp ih, tơl ih srăng jing lu hĭn leh anăn mă bha čar. 31. Kâo srăng ngă knông lăn ih mơ̆ng êa ksĭ hrah truh ti êa ksĭ phung Philistin, leh anăn mơ̆ng kdrăn tač truh ti êa krông Ơphrat. Kyuadah kâo srăng jao hlăm kngan ih phung mnuih dôk hlăm čar anăn, leh anăn ih srăng suôt diñu mơ̆ng anăp ih. 32. Đăm ngă ôh klei bi mguôp hŏng diñu, amâodah hŏng phung yang diñu. 33. Diñu amâo srăng dôk ôh hlăm čar ih, huĭdah diñu brei ih ngă soh hŏng kâo. Kyuadah tơdah ih mă bruă kơ phung yang diñu, klei anăn srăng jing kđông ƀêč kơ ih. Kdrêč 24. Phung ƀuôn sang mă tŭ klei bi mguôp. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: Đĭ bĕ kơ Yêhôwa, ih leh anăn Arôn, Nadap, Abihu, leh anăn 70 čô khua mduôn phung Israel, leh anăn brei diih kkuh mpŭ mơ̆ng kbưi. 2. Hjăn Môis srăng hriê giăm Yêhôwa, ƀiădah phung mkăn amâo dưi hriê giăm ôh, kăn phung ƀuôn sang dưi đĭ mbĭt hŏng ñu rei. 3. Môis hriê hưn jih jang klei Yêhôwa blŭ leh anăn jih jang klei mtă. Jih jang phung ƀuôn sang lŏ wĭt lač hŏng sa asăp: Hmei srăng ngă jih klei Yêhôwa lač leh. 4. Môis čih jih jang klei Yêhôwa blŭ. Ñu kgŭ pĭt aguah ưm, mdơ̆ng sa boh knưl ti jơ̆ng čư̆, leh anăn mdơ̆ng 12 klŏ boh tâo tui si ênoh yap phung 12 găp djuê Israel. 5. Ñu tiŏ nao phung êkei hlăk ai Israel myơr kơ Yêhôwa mnơ̆ng myơr čuh leh anăn ngă yang hŏng êmô jing mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang. 6. Môis mă sa mkrah êrah dưm gơ̆ hlăm hmăm, leh anăn sa mkrah êrah mkăn ñu tuh ti knưl. 7. Ñu mă hdruôm hră klei bi mguôp leh anăn dlăng ti anăp jih jang phung ƀuôn sang. Diñu lač, Hmei srăng ngă jih jang klei Yêhôwa lač leh, leh anăn hmei srăng gưt. 8. Môis mă êrah leh anăn krih ti dlông phung ƀuôn sang leh anăn lač, Nĕ anei êrah klei bi mguôp Yêhôwa ngă leh hŏng diih tui si jih klei blŭ anei. 9. Môis đĭ mbĭt hŏng Arôn, Nadap, Abihu, leh anăn 70 čô khua mduôn phung Israel. 10. Diñu ƀuh Aê Diê Israel mâo ti gŭ jơ̆ng ñu msĕ si sa êlan dap ngă hŏng boh tâo saphir leh anăn mngač msĕ si adiê. 11. Ñu amâo yơr ôh kngan ñu kơ phung khua mduôn phung Israel. Diñu ƀuh Aê Diê leh anăn diñu ƀơ̆ng huă leh anăn mnăm. Môis ti dlông čư̆ Sinai. Êlan 12. Yêhôwa lač kơ Môis, Đĭ bĕ kơ kâo ti dlông čư̆ leh anăn dôk guôn tinăn. Kâo srăng brei mdhă boh tâo kơ ih, klei bhiăn leh anăn klei mtă čih leh čiăng kơ ih dưi bi hriăm diñu. 13. Snăn Môis kgŭ mbĭt hŏng Y-Yôsuê mnuih mă bruă kơ ñu, leh anăn Môis đĭ ti dlông čư̆ Aê Diê. 14. Ñu lač kơ phung khua mduôn, Dôk guôn hmei tinei tơl hmei lŏ wĭt kơ diih. Nĕ anei, Arôn leh anăn Hur dôk mbĭt hŏng diih. Tơdah sa čô mâo kđi klei, brei ñu nao kơ digơ̆. 15. Môis đĭ ti dlông čư̆ leh anăn knam guôm čư̆. 16. Klei guh kơang Yêhôwa dôk ti dlông čư̆ Sinai, leh anăn knam guôm gơ̆ năm hruê. Hruê tal kjuh ñu iêu Môis mơ̆ng krah knam. 17. Dlăng kơ klei guh kơang Yêhôwa jing msĕ si sa pui ƀơ̆ng trơ̆ng ti dlông čŏng čư̆ ti anăp ală phung ƀuôn sang Israel. 18. Môis mŭt ti krah knam leh anăn đĭ ti dlông čư̆. Môis dôk ti dlông čư̆ 40 hruê leh anăn 40 mlam. Kdrêč 25. Phung Israel srăng ba mnơ̆ng myơr. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis, 2. Blŭ bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, brei diñu djă ba mnơ̆ng myơr kơ kâo. Brei ih mă brei mnơ̆ng anăn kơ kâo mơ̆ng jih jang mnuih myơr hŏng ai tiê čiăng. 3. Nĕ anei mnơ̆ng myơr ih srăng mă mơ̆ng diñu: mah, prăk, kông. 4. Čhiăm ñuôm êa piơk, hrah jŭ, hrah huč, kbuă điêt aruăt, leh anăn mlâo bê. 5. Klĭt biăp knô mkra leh, klĭt kan prŏng, leh anăn kyâo akasi. 6. Êa boh ôliwơ kơ pui diăn, mnơ̆ng ƀâo mngưi kơ êa ƀâo mngưi pioh trôč, leh anăn pioh kơ mnơ̆ng ƀâo mngưi. 7. Boh tâo ônik leh anăn lu boh tâo yuôm mkăn, čiăng mlir dưm ti ao êphôt leh anăn ti mnal đah da ao ñu. 8. Brei diñu ngă kơ kâo sa anôk doh jăk, čiăng kơ kâo dưi dôk ti krah diñu. 9. Brei diih ngă sang čhiăm tui si rup leh anăn rup mnơ̆ng yua tinăn tui si jih klei kâo srăng ktrâo brei kơ ih. Hip klei bi mguôp. Êlan 10. Brei diñu ngă sa boh hip hŏng kyâo akasi, êwan ñu dua heh mkrah, găn ñu sa heh mkrah, leh anăn boh dlông ñu sa heh mkrah. 11. Brei ih luôm ñu hŏng mah doh, brei ih luôm ti lam leh anăn ti êngao, leh anăn ngă griŏ kmăn jŭm dar hŏng mah. 12. Brei ih tuh ngă pă kwang hŏng mah kơ ñu, leh anăn brei ih dưm kwang anăn ti pă ƀĕ jơ̆ng ñu, sa nah dua kwang leh anăn sa nah mkăn dua kwang mơh. 13. Brei ih ngă giê kkung hŏng kyâo akasi luôm hŏng mah. 14. Brei hrô giê hlăm ƀăng kwang ti djiêu hip anăn čiăng kkung ñu. 15. Giê anăn srăng dôk nanao hlăm ƀăng kwang ti hip, arăng amâo srăng suê̆ hĕ digơ̆ ôh. 16. Brei ih dưm hlăm hip klei hưn kâo srăng brei kơ ih. 17. Brei ih ngă sa boh kđhăp jing anôk pap brei hŏng mah doh, êwan ñu dua heh mkrah, găn ñu sa heh mkrah. 18. Brei ih ngă dua rup čêrubim hŏng mah, brei ih ngă diñu hŏng mah arăng tia, dưm ti dua bĭt knhal anôk pap brei. 19. Ngă bĕ sa rup čêrubim ti sa bĭt knhal, leh anăn sa rup čêrubim ti sa bĭt knhal mkăn. Brei ih ngă rup čêrubim sa drông hŏng anôk pap brei ti dua bĭt knhal. 20. Phung čêrubim srăng mblang siap diñu phă dlông, guôm hŏng siap diñu anôk pap brei, leh anăn ƀô̆ diñu bi anăp mbĭt. Phung čêrubim srăng dlăng phă anôk pap brei. 21. Brei ih dưm anôk pap brei anăn ti dlông hip, leh anăn hlăm hip anăn brei ih dưm klei hưn kâo srăng brei kơ ih. 22. Tinăn kâo srăng bi tuôm hŏng ih, leh anăn ti dlông anôk pap brei ti plah wah rup čêrubim dôk ti dlông hip klei bi mguôp anăn. Kâo srăng blŭ kơ ih jih jang klei kâo srăng mtă kơ phung ƀuôn sang Israel. Jhưng kơ kpŭng myơr kơ Aê Diê. Êlan 23. Brei ih ngă sa boh jhưng hŏng kyâo akasi, êwan ñu dua heh, găn ñu sa heh, leh anăn boh dlông ñu sa heh mkrah. 24. Brei ih luôm gơ̆ hŏng mah doh, leh anăn ngă griŏ kmăn jŭm dar hŏng mah. 25. Brei ih mkă jŭm dar jhưng anăn sa plă kngan ti dlông anôk mkă anăn, brei ih ngă griŏ hŏng mah jŭm dar. 26. Brei ih ngă kơ gơ̆ pă kwang hŏng mah, leh anăn dưm kwang anăn ti pă bĭt kkiêng ti pă ƀĕ jơ̆ng ñu. 27. Kwang srăng dôk giăm ti giăm griŏ, jing anôk hrô giê pioh kkung jhưng. 28. Brei ih ngă giê kkung hŏng kyâo akasi, leh anăn luôm hŏng mah, čiăng yua kkung jhưng anăn. 29. Brei ih ngă kơ jhưng anăn jam čhiên mngan pioh dưm mnơ̆ng ƀâo mngưi, kbhê, leh anăn tŏ pioh yua tuh mnơ̆ng myơr. Brei ih ngă mnơ̆ng anăn hŏng mah doh. 30. Brei ih dưm ti dlông jhưng anăn kpŭng myơr kơ Aê Diê dôk nanao ti anăp kâo. Jơ̆ng diăn mah. Êlan 31. Brei ngă sa ƀĕ jơ̆ng diăn hŏng mah doh. Jơ̆ng diăn anăn arăng srăng ngă hŏng mah tia, jơ̆ng ñu, asei ñu, kčok ñu, boh kŏ ñu, leh anăn mnga ñu srăng jing hlăm sa drông. 32. Năm ƀĕ adhan srăng kbiă tĭng djiêu, tlâo ƀĕ tĭng sa nah, leh anăn tlâo ƀĕ tĭng sa nah mkăn. 33. Sa ƀĕ adhan mâo tlâo boh kčok ngă msĕ si boh amandê, sa boh kŏ leh anăn mnga ñu, leh anăn ti adhan mkăn mâo tlâo boh kčok ngă msĕ si boh amandê, sa boh kŏ leh anăn mnga ñu, jing năm ƀĕ adhan kbiă mơ̆ng jơ̆ng diăn anăn srăng jing msĕ. 34. Ti gơ̆ng pui diăn srăng mâo pă pŏk kčok ngă msĕ si boh amandê, sa boh kŏ leh anăn mnga ñu. 35. Srăng mâo sa boh kŏ ti gŭ grăp dua ƀĕ adhan kbiă ti dua nah djiêu jơ̆ng. Jih jang mâo năm ƀĕ adhan. 36. Boh kŏ diñu leh anăn adhan diñu srăng jing sa drông. Jih anăn arăng srăng tia hlăm sa drông mah doh. 37. Brei ngă kjuh boh pui kđen kơ ñu, arăng srăng mdơ̆ng pui kđen čiăng bi mngač ti anăp ñu. 38. Dŏ bi mdjiê pui leh anăn čhiên djă dŏ anăn brei arăng ngă hŏng mah doh. 39. Arăng srăng yua sa talăng mah doh pioh ngă ñu mbĭt hŏng jih jang mnơ̆ng yua kơ ñu. 40. Răng bĕ, brei ih ngă tui si rup ktrâo brei kơ ih ti dlông čư̆. Kdrêč 26. Sang čhiăm. Êlan 1. Brei ih ngă sang čhiăm hŏng 10 blah čhiăm kpal, ngă hŏng kbuă điêt aruăt leh anăn čhiăm ñuôm êa piơk, êa hrah jŭ leh anăn hrah huč. Brei ih mñam rup čêrubin ti čhiăm anăn hŏng klei mbruă snăk. 2. Boh dlông grăp blah čhiăm anăn srăng mâo 20 sapăn heh. Găn grăp boh čhiăm anăn srăng mâo 4 heh. Jih jang čhiăm anăn srăng mâo hnơ̆ng msĕ. 3. Êma blah hlăm čhiăm anăn srăng mtuôp mbĭt, êma blah mkăn msĕ mơh srăng mtuôp mbĭt. 4. Brei ih ngă klei ƀăng bluăt piơk ti griŏ čhiăm bi ruê̆ anôk mtuôp tal êlâo, leh anăn brei ih ngă mơh ti griŏ čhiăm bi ruê̆ anôk mtuôp tal dua. Brei ih ngă 50 klei ƀăng bluăt kơ čhiăm tal êlâo, leh anăn brei ih ngă 50 klei ƀăng bluăt ti griŏ čhiăm tal dua. Klei ƀăng bluăt srăng bi djŏ hdơ̆ng diñu. 6. Brei ngă 50 hnơ̆ng kđĭp hŏng mah, leh anăn brei ih mtuôp čhiăm kpal anăn bi sô̆ mbĭt krĭp hŏng mnơ̆ng kđĭp, čiăng kơ sang čhiăm srăng jing kluôm sa blah. 7. Brei ngă čhiăm kpal hŏng mlâo bê jing čhiăm guôm ti dlông sang čhiăm. Brei ngă 11 blah čhiăm kpal msĕ snăn. 8. Boh dlông grăp blah čhiăm anăn srăng mâo 30 heh, găn grăp blah čhiăm 4 heh, jih jang 11 blah čhiăm anăn srăng mâo hnơ̆ng msĕ. 9. Brei ih mtuôp mdê mdê êma blah čhiăm anăn, leh anăn năm blah mkăn msĕ mơh, leh anăn brei ih mkruôp mdua čhiăm tal năm ti anăp sang čhiăm anăn. 10. Brei ngă 50 klei ƀăng bluăt ti griŏ čhiăm bi ruê̆ anôk mtuôp tal êlâo, leh anăn 50 klei ƀăng bluăt ti griŏ anôk mtuôp tal dua. 11. Brei ih ngă 50 mnơ̆ng kđĭp hŏng kông, leh anăn brei ih bi mŭt mnơ̆ng kđĭp anăn hlăm ƀăng bluăt, snăn bi mtuôp sang čhiăm čiăng kơ gơ̆ jing kluôm sa. 12. Kdrêč čhiăm kpal êbeh sa mkrah čhiăm kpal ăt dôk srăng bi hua ti tluôn sang čhiăm. 13. Sa heh nah anei leh anăn sa heh nah dih, kdrêč ăt dôk mơ̆ng boh dlông čhiăm kpal kơ sang čhiăm srăng bi hua ti djiêu sang čhiăm tĭng nah anei leh anăn tĭng nah dih, čiăng guôm ñu. 14. Brei ih ngă kơ sang čhiăm mnơ̆ng guôm ti dlông hŏng klĭt biăp knô mkra leh, leh anăn hŏng klĭt kan prŏng. 15. Brei ngă đa đa mdhă kơ sang čhiăm hŏng kyâo akasi, brei dưm diñu mdơ̆ng. 16. Boh dlông mdhă anăn 10 heh, leh anăn găn ñu 1 heh mkrah. 17. Srăng mâo ti grăp mdhă dua kŏ pioh bi mkĕ čiăng bi mguôp mbĭt. Brei ngă msĕ sơăi kơ jih jang mdhă sang čhiăm. 18. Snei brei ih ngă mdhă kơ sang čhiăm, 20 pŏk mdhă tĭng kơ dhŭng. 19. 40 mdhô̆ hŏng prăk ti gŭ 20 pŏk mdhă, dua boh mdhô̆ ti gŭ sa mdhă pioh kơ dua kŏ bi mkĕ ñu, leh anăn dua boh mdhô̆ ti gŭ mdhă mkăn pioh kơ dua kŏ bi mkĕ ñu. 20. 20 pŏk mdhă nah dih sang čhiăm tĭng dưr. 21. Leh anăn mdhô̆ diñu hŏng prăk 40 boh, dua boh ti gŭ sa pŏk mdhă, leh anăn dua boh ti gŭ sa pŏk mkăn. 22. Năm pŏk mdhă ti tluôn sang čhiăm tĭng yŭ. 23. Dua pŏk mdhă kơ kiêng sang čhiăm ti tluôn. 24. Diñu srăng jing mdua mơ̆ng gŭ, ƀiădah mguôp mbĭt ti dlông hŏng sa kwang, srăng jing snăn kơ jih dua bĭt kiêng. Êlan 25. Srăng mâo sa păn pŏk mdhă mbĭt hŏng 16 mdhô̆ prăk diñu, dua boh mdhô̆ ti gŭ sa pŏk mdhô̆ leh anăn dua ti gŭ sa pŏk mkăn. Êlan 26. Brei ih ngă giê kal hŏng kyâo akasi êma ƀĕ pioh kơ mdhă tĭng sa nah djiêu sang čhiăm. 27. Êma ƀĕ giê kal pioh kơ mdhă tĭng djiêu nah dih sang čhiăm, leh anăn êma ƀĕ giê kal pioh kơ mdhă ti tluôn sang čhiăm tĭng yŭ. Êlan 28. Giê kal ti krah srăng găn mdhă mơ̆ng knhal anei truh kơ knhal dih. Êlan 29. Brei ih luôm mdhă hŏng mah, leh anăn ngă kuang hŏng mah pioh hrô giê kal, leh anăn brei ih luôm giê kal hŏng mah mơh. Êlan 30. Brei ih mdơ̆ng sang čhiăm tui si rup bi êdah leh kơ ih ti dlông čư̆. Êlan 31. Brei ngă sa blah čhiăm păng piơk hrah jŭ leh anăn hrah huč, leh anăn kbuă điêt aruăt. Brei arăng mñam ñu hŏng klei mbruă snăk mbĭt hŏng rup čêrubim. 32. Brei ih dưm ñu ti pă ƀĕ kmeh kyâo akasi luôm hŏng mah. Kmeh anăn mâo knuăk hŏng mah pla ti pă boh mdhô̆ prăk. 33. Brei ih păng čhiăm păng anăn hŏng mnơ̆ng kđĭp, leh anăn brei ih kkung ba hip klei bi mguôp ti lam čhiăm păng. Čhiăm păng srăng bi mbha kơ ih adŭ doh jăk hŏng adŭ doh jăk hĭn. 34. Brei ih dưm anôk pap brei ti dlông hip klei bi mguôp hlăm adŭ doh jăk hĭn. 35. Brei ih dưm jhưng ti êngao čhiăm păng, leh anăn dưm jơ̆ng diăn tĭng djiêu dhŭng sang čhiăm phă hŏng jhưng, leh anăn brei ih dưm jhưng tĭng djiêu dưr. 36. Brei ih ngă kơ anôk mŭt sang čhiăm sa plah čhiăm phiăng piơk, hrah jŭ hrah huč, leh anăn kbuă điêt aruăt. Brei arăng đêč ñu. 37. Kơ čhiăm phiăng anăn brei ih ngă êma ƀĕ kmeh akasi luôm hŏng mah, knuăk diñu ngă hŏng mah, leh anăn brei ih tuh mkra kơ diñu êma boh mdhô̆ kông. Kdrêč 27. Knưl mnơ̆ng čuh. Êlan 1. Brei ngă knưl hŏng kyâo akasi, êwan ñu 5 heh, leh anăn găn ñu 5 heh. Knưl anăn srăng mta dhar, leh anăn boh dlông ñu 3 heh. 2. Brei ngă ki ti pă bĭt kkiêng ñu, ki srăng jing sa drông hŏng knưl, leh anăn brei ih luôm hŏng kông. 3. Brei ngă kơ knưl gŏ dưm hbâo, kdroh, hmăm, uăk rưng, leh anăn mnơ̆ng dưm hdăng ngur. Brei ngă jih jang mnơ̆ng yua anăn hŏng kông. 4. Brei ngă kơ knưl anăn sa pŏk driah kông mñam rưng, leh anăn brei ih dưm pă boh kuang kông ti pă bĭt kkiêng driah anăn. 5. Brei dưm gơ̆ ti gŭ griŏ knưl mơ̆ng gŭ truh ti mkrah knưl. 6. Brei ngă giê kkung kơ knưl hŏng kyâo akasi, leh anăn luôm digơ̆ hŏng kông. 7. Arăng srăng hrô giê kkung hlăm ƀăng kuang, leh anăn giê kkung srăng dôk tĭng dua nah djiêu knưl čiăng yua kkung gơ̆. 8. Brei ngă knưl ƀăng êrŏng hŏng lu pŏk mdhă tui si bi êdah leh kơ ih ti dlông čư̆. Wăl sang čhiăm. 9. Brei ngă wăl sang čhiăm tĭng dhŭng wăl sang mâo čhiăm hŏng kbuă điêt aruăt, boh găn diñu 100 heh leh anăn sa nah. 10. Kmeh diñu srăng mâo 20 ƀĕ pla ti dlông 20 boh mdhô̆ kông. Knuăk kmeh leh anăn klei hyuă digơ̆ srăng ngă hŏng prăk. 11. Tĭng kơ dưr srăng mâo čhiăm mơh. Boh găn diñu 100 heh, mbĭt hŏng 20 ƀĕ kmeh leh anăn 20 boh mdhô̆ digơ̆ ngă hŏng kông. Knuăk kmeh leh anăn klei hyuă digơ̆ srăng ngă hŏng prăk. 12. Tĭng kơ yŭ wăl sang srăng mâo čhiăm boh găn 50 heh, mbĭt hŏng 10 ƀĕ kmeh leh anăn 10 boh mdhô̆. 13. Tĭng kơ ngŏ wăl boh găn 50 heh. 14. Čhiăm ti sa nah ƀăng jang srăng mâo 15 heh, mbĭt hŏng tlâo ƀĕ kmeh leh anăn tlâo boh mdhô̆. 15. Leh anăn ti nah dih srăng mâo čhiăm 15 heh, mbĭt hŏng tlâo ƀĕ kmeh leh anăn tlâo boh mdhô̆. 16. Kơ ƀăng jang wăl srăng mâo sa blah čhiăm phiăng mâo 20 heh, ngă hŏng čhiăm piơk, hrah jŭ hrah huč, leh anăn hŏng kbuă điêt aruăt, bruă arăng đêč, mbĭt hŏng pă ƀĕ kmeh leh anăn pă boh mdhô̆. 17. Jih jang kmeh jŭm dar wăl srăng mâo klei hyuă hŏng prăk, knuăk hŏng prăk, leh anăn mdhô̆ kông. 18. Uan wăl anăn srăng jing 100 heh, găn 50 heh, leh anăn dlông ñu 5 heh, mbĭt hŏng čhiăm kbuă điêt aruăt leh anăn mdhô̆ kông. 19. Jih jang mnơ̆ng yua kơ jih bruă sang čhiăm, jih jang giê mnư̆ ñu, leh anăn jih jang giê mnư̆ wăl srăng ngă hŏng kông. Klei răng kriê jơ̆ng diăn. Êlan 20. Brei ih mtă kơ phung ƀuôn sang Israel djă ba kơ ih êa boh ôliwơ doh bi lik ƀhĭ leh pioh yua kơ jơ̆ng diăn, čiăng kơ pui kđen dôk trơ̆ng nanao. 21. Hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn ti êngao čhiăm păng ti anăp klei hưn, Arôn leh anăn phung anak êkei ñu srăng răng kriê gơ̆ mơ̆ng tlam truh kơ aguah ti anăp Yêhôwa. Klei anăn srăng jing klei bhiăn hlŏng lar phung ƀuôn sang Israel srăng gưt hlăm jih jang ênuk. Kdrêč 28. Čhiăm ao kơ phung khua ngă yang. Êlan 1. Brei ayŏng ih Arôn hriê kơ ih mbĭt hŏng phung anak êkei ñu mơ̆ng ti krah phung ƀuôn sang Israel, čiăng pioh diñu kơ bruă kâo jing phung khua ngă yang. Arôn leh anăn phung anak êkei ñu, Nadap, Abihu, Êlêasar, leh anăn Ithamar. 2. Brei ngă kơ Arôn ayŏng ih čhiăm ao doh jăk pioh kơ klei guh kơang leh anăn klei siam. 3. Brei blŭ kơ jih jang phung mbruă kơ phung kâo brei leh klei thâo mĭn, čiăng kơ diñu ngă čhiăm ao Arôn, čiăng pioh brei ñu kơ bruă jing khua ngă yang kâo. 4. Nĕ anei čhiăm ao diñu srăng ngă: sa blah mnal đah da, sa blah ao êphôt, sa blah ao jhung, sa blah ao kpal đêč, sa boh mu, leh anăn sa klei hdrăng kơiêng. Diñu srăng ngă čhiăm ao doh jăk kơ Arôn ayŏng ih leh anăn kơ phung anak êkei ñu, čiăng kơ diñu mă bruă kâo jing phung khua ngă yang. 5. Diñu srăng yua mah čhiăm ñuôm piơk hrah jŭ, hrah huč leh anăn kbuă điêt aruăt. 6. Hŏng klei mbruă brei diñu ngă ao êphôt hŏng mah, čhiăm piơk hrah jŭ, hrah huč leh anăn kbuă điêt aruăt. 7. Ao êphôt srăng mâo dua pŏk čhiăm guôm mra bi mtuôp mbĭt hŏng dua knhal gơ̆, msĕ snăn diñu srăng bi đuôm. 8. Hdrăng kơiêng arăng mñam hŏng klei mbruă ti ao êphôt čiăng hyuă ñu. Arăng srăng ngă msĕ hŏng mah, čhiăm piơk hrah jŭ, hrah huč leh anăn kbuă điêt aruăt. 9. Brei ih mă dua klŏ boh tâo ônik leh anăn lač tinăn anăn phung anak êkei Israel. 10. Năm anăn phung diñu ti sa klŏ boh tâo, leh anăn năm anăn phung mkăn ti sa klŏ boh tâo tal dua, tui si pruê̆ amĭ kkiêng kơ diñu. 11. Brei ih kač anăn phung anak êkei Israel ti dua klŏ boh tâo msĕ si mnuih thâo mbruă kač ti mnơ̆ng kđăm. Brei ih kuang digơ̆ hŏng griŏ mah. 12. Brei ih dưm dua klŏ boh tâo anăn ti čhiăm guôm mra ao êphôt, jing boh tâo bi hdơr kơ phung anak êkei Israel. leh anăn Arôn srăng băk anăn diñu ti dua nah mra ñu jing klei bi hdơr ti anăp Yêhôwa. 13. Brei ih bi kuang digơ̆ hŏng griŏ mah. 14. Leh anăn dua klei săng đai điêt aruăt hŏng mah doh ih srăng ƀôñ msĕ si klei kuĭ, leh anăn brei ih bi đuôm klei săng đai ƀôñ anăn ti griŏ. 15. Brei ngă mnal đah da klei phat kđi hŏng klei mbruă, brei ngă ñu msĕ si ao êphôt hŏng mah, čhiăm piơk, hrah jŭ, hrah huč, leh anăn kbuă điêt aruăt. 16. Ñu srăng jing mta dhar leh anăn dua tal. Boh dlông ñu mâo sa mkrah heh, leh anăn găn ñu sa mkrah heh mơh. 17. Brei ih mƀlir ti ñu pă pruê̆ boh tâo yuôm, pruê̆ tal sa, sa asăr sardôn, sa asăr tôpas, sa asăr êmêrôt. 18. Pruê̆ tal dua, sa asăr êskabuk, sa asăr saphir, sa asăr diamôn. 19. Pruê̆ tal tlâo, sa asăr ôpal, sa asăr agat, sa asăr amêtis. 20. Pruê̆ tal pă, sa asăr bêril, sa asăr ônik, sa asăr jasbidi. Jih asăr boh tâo anăn brei ih mƀlir hlăm griŏ mah. 21. Srăng mâo 12 asăr hlue si anăn phung anak êkei Israel, arăng srăng kač digơ̆ msĕ si mnơ̆ng kđăm. Grăp asăr boh tâo mâo sa anăn hlăm phung 12 găp djuê. 22. Brei ngă ti mnal đah da klei săng đai điêt aruăt hŏng mah doh ƀôñ msĕ si klei kuĭ. 23. Brei ngă ti mnal đah da dua boh kuang mah, leh anăn dưm dua boh kuang anăn ti dua nah djiêu mnal đah da anăn. 24. Brei hrô dua aruăt klei kuĭ mah hlăm dua nah kuang ti dua nah djiêu mnal đah da. 25. Brei ih kă knhal dua aruăt klei kuĭ ti anăp dua kuang griŏ dôk ti čhiăm guôm mra ao êphôt. 26. Brei ih ngă dua boh kuang mah dưm diñu ti dua nah djiêu mnal đah da hlăm lam sô̆ hŏng ao êphôt. 27. Leh anăn brei ih ngă dua boh kuang mah, brei ih kă digơ̆ tĭng kơ gŭ ti čhiăm guôm mra ao êphôt, giăm anôk bi kkuh ti dlông hdrăng kơiêng ao êphôt mñam hŏng klei mbruă. 28. Arăng srăng kă mnal đah da ti kuang ñu hŏng kuang ao êphôt hŏng klei kuĭ piơk, čiăng kơ mnal đah da dôk ti dlông hdrăng kơiêng ao êphôt arăng mñam hŏng klei mbruă, čiăng kơ amâo tlaih ôh mơ̆ng ao êphôt. 29. Tơdah Arôn mŭt hlăm anôk doh jăk, ñu srăng djă anăn phung anak êkei Israel hlăm mnal đah da klei phat kđi ti dlông tiê boh ñu, čiăng jing sa klei bi hdơr nanao ti anăp Yêhôwa. 30. Brei dưm hlăm mnal đah da klei phat kđi Urim leh anăn Thumim, leh anăn diñu srăng dôk ti dlông tiê boh Arôn tơdah ñu mŭt ti anăp Yêhôwa. Snăn Arôn srăng djă nanao ti dlông tiê boh ñu klei phat kđi phung ƀuôn sang Israel ti anăp Yêhôwa. 31. Brei ngă ao jhung êphôt hŏng čhiăm piơk sơăi. 32. Srăng mâo ƀăng bi mŭt boh kŏ leh anăn jŭm dar, ƀăng anăn srăng să msĕ si ƀăng arăng riêm čiăng kơ đăm tĭ ôh. 33. Brei ngă jŭm knhal ao ti gŭ boh pom garnat piơk hrah jŭ hrah huč bi kmlah hŏng ring riâo mah. 34. Sa asăr ring riâo mah leh anăn sa asăr boh ƀom garnat. Sa asăr ring riâo mah leh anăn sa asăr boh ƀom garnat ti jŭm dar knhal ao. 35. Arôn srăng hơô ao anăn kơ bruă ñu tơdah ñu srăng mŭt hlăm anôk doh jăk ti anăp Yêhôwa, leh anăn tơdah ñu kbiă mơ̆ng anôk anăn, arăng srăng hmư̆ ring riâo mñê huĭdah ñu djiê. 36. Brei ih ngă sa pŏk mdhă điêt mah doh, leh anăn brei ih ktur tinăn msĕ si arăng ktur sa mnơ̆ng kđăm. pioh brei kơ Yêhôwa. 37. Brei ih kă gơ̆ hŏng sa aruăt klei kuĭ piơk ti anăp êmô. 38. Dŏ anăn srăng dôk ti adhei Arôn, leh anăn Arôn srăng klam klei wê phung ƀuôn sang Israel ngă êjai diñu myơr mnơ̆ng doh jăk. Dŏ anăn srăng dôk nanao ti adhei ñu, čiăng kơ Yêhôwa tŭ diñu. 39. Brei ih mñam ao kpal đač hŏng kbuă điêt aruăt. Brei ngă sa boh êmô hŏng kbuă điêt aruăt, leh anăn brei ih ngă sa klei răng kơiêng đač. 40. Kơ phung anak êkei Arôn brei ih ngă ao jhung diñu hơô, răng kơiêng, leh anăn đuôn pioh kơ klei guh kơang leh anăn kơ klei siam. 41. Brei ih bi hơô ao anăn kơ ayŏng ih Arôn leh anăn kơ phung anak êkei ñu mbĭt hŏng ñu. Brei ih trôč êa ƀâo mngưi ti diñu, pioh brei diñu, leh anăn bi doh jăk diñu, čiăng kơ diñu dưi mă bruă kơ kâo jing phung khua ngă yang. 42. Brei ih ngă brei kơ diñu čhum đŭt hŏng kbuă điêt aruăt čiăng guôm klei lưng mhlŭn diñu, čhum anăn mơ̆ng kơiêng truh kơ pha. 43. Arôn leh anăn phung anak êkei ñu srăng čŭt čhum anăn tơdah diñu mŭt hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, amâodah tơdah diñu nao giăm knưl čiăng mă bruă hlăm anôk doh jăk, huĭdah diñu bi msoh diñu pô leh anăn djiê. Klei anei jing klei bhiăn hlŏng lar kơ Arôn leh anăn kơ phung anak čô ñu êdei. Kdrêč 29. Klei pioh brei Arôn leh anăn phung anak êkei ñu. Êlan 1. Brei ngă snei čiăng pioh brei diñu, čiăng kơ diñu dưi mă bruă phung khua ngă yang kơ kâo. Mă bĕ sa drei êmô knô dam leh anăn dua drei biăp knô amâo mâo anôk jhat ôh. 2. Kpŭng amâo mâo kpei ƀañ amâo mâo kpei kpit mmai hŏng êa boh ôliwơ, leh anăn ƀañ êpih amâo mâo kpei krih êa boh ôliwơ. Brei ngă ƀañ anăn hŏng kpŭng ƀhĭ mdiê ƀlê. 3. Brei ih dưm mnơ̆ng anăn hlăm sa boh bai, leh anăn ba diñu mbĭt hŏng êmô knô leh anăn dua drei biăp knô anăn. 4. Brei ih atăt Arôn leh anăn phung anak êkei ñu ti anăp ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn brei ih bi mnei diñu hŏng êa. 5. Brei ih mă čhiăm ao leh anăn bi hơô Arôn hŏng ao jhung, ao jhung êphôt, ao êphôt, mnal đah da, leh anăn brei huă ñu hŏng răng kơiêng êphôt mñam hŏng klei mbruă. 6. Brei ih mđua êmô ti boh kŏ ñu, leh anăn dưm đuôn mtao doh jăk ti dlông êmô. 7. Brei ih mă êa ƀâo mngưi pioh trôč hlĭng ti dlông boh kŏ ñu, leh anăn trôč ñu. 8. Leh anăn brei ih atăt phung anak êkei ñu, leh anăn bi hơô diñu hŏng ao jhung. 9. Brei ih huă răng kơiêng kơ diñu, leh anăn mđua đuôn kơ diñu. Bruă phung khua ngă yang srăng jing bruă diñu hŏng klei bhiăn dôk hlŏng lar. Msĕ snăn mơh ih srăng pioh brei Arôn leh anăn phung anak êkei ñu. 10. Leh anăn brei ih đoh ba êmô knô ti anăp sang čhiăm klei bi kƀĭn. Arôn leh anăn phung anak êkei ñu srăng bă kngan diñu ti dlông boh kŏ êmô knô. 11. Brei ih koh êmô knô ti anăp Yêhôwa ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. 12. Brei mă mơ̆ng êrah êmô knô, leh anăn mia êrah anăn ti ki knưl ngă yang hŏng kđiêng ih. Leh anăn brei ih tuh êrah ăt dôk ti jơ̆ng knưl. 13. Brei ih mă jih prăi guôm prôč tiê, anôk hgăl prŏng hlăm tiê, dua asăr boh ƀleh leh anăn prăi guôm digơ̆, leh anăn čuh ti dlông knưl. 14. Ƀiădah brei ih čuh ti êngao wăl ƀuôn kđeh êmô knô, klĭt leh anăn eh ñu. Ñu jing mnơ̆ng ngă yang kơ klei soh. 15. Leh anăn brei ih mă sa drei biăp knô, leh anăn Arôn wăt phung anak êkei ñu srăng bă kngan diñu ti dlông boh kŏ biăp knô anăn. 16. Brei ih koh biăp knô leh anăn mă êrah ñu krih ñu jŭm dar knưl anăn. 17. Leh anăn brei ih khăt biăp knô anăn bi kdrêč, rao prôč tiê leh anăn jơ̆ng gơ̆, leh anăn dưm digơ̆ mbĭt hŏng kdrêč gơ̆ leh anăn boh kŏ gơ̆. 18. Brei ih čuh jih biăp knô anăn ti dlông knưl, ñu jing mnơ̆ng myơr čuh kơ Yêhôwa, mnâo ƀâo jăk, mnơ̆ng myơr hŏng pui kơ Yêhôwa. 19. Brei ih mă biăp knô ăt dôk, Arôn leh anăn phung anak êkei ñu srăng bă kngan diñu ti dlông boh kŏ biăp knô. 20. Brei ih koh biăp knô anăn, brei ih mă mơ̆ng êrah gơ̆ leh anăn mia ti gao knga hnuă Arôn leh anăn ti gao knga hnuă phung anak êkei ñu, ti kđiêng ana kngan hnuă diñu leh anăn ti kđiêng ana jơ̆ng hnuă diñu, leh anăn brei ih krih êrah ăt dôk jŭm dar ti knưl. 21. Leh anăn brei ih mă đa êrah ti dlông knưl leh anăn êa ƀâo mngưi pioh trôč, leh anăn hŏng dŏ anăn brei ih krih ti Arôn leh anăn čhiăm ao ñu, ti phung anak êkei ñu leh anăn čhiăm ao digơ̆ mbĭt hŏng digơ̆, snăn ñu leh anăn čhiăm ao ñu srăng jing doh jăk, wăt phung anak êkei ñu leh anăn čhiăm ao digơ̆ mbĭt hŏng digơ̆. Êlan 22. Brei ih mă msĕ mơh prăi biăp knô, ku êmŏng gơ̆, prăi guôm prôč tiê, anôk hgăl prŏng hlăm tiê, dua asăr boh ƀleh leh anăn prăi guôm digơ̆, leh anăn pha hnuă, kyuadah ñu jing sa drei biăp knô kơ klei pioh brei. 23. Leh anăn mă mơ̆ng bai kpŭng amâo mâo kpei dôk ti anăp Yêhôwa, sa klŏ kpŭng, sa klŏ ƀañ kpit hŏng êa boh ôliwơ, leh anăn sa klŏ ƀañ êpih. 24. Brei ih dưm jih mnơ̆ng anăn hlăm kngan Arôn leh anăn hlăm kngan phung anak êkei ñu, leh anăn brei ih hdai digơ̆ jing mnơ̆ng myơr hdai ti anăp Yêhôwa. 25. Leh anăn brei ih mă hĕ dŏ anăn mơ̆ng kngan diñu, leh anăn čuh dŏ anăn ti dlông knưl lŏ thiăm kơ mnơ̆ng myơr čuh, jing mnâo ƀâo mngưi ti anăp Yêhôwa. Ñu jing mnơ̆ng myơr hŏng pui kơ Yêhôwa. 26. Brei mă đah da biăp knô kơ klei pioh brei Arôn leh anăn hdai gơ̆ jing mnơ̆ng myơr hdai ti anăp Yêhôwa. Dŏ anăn srăng jing kdrêč kơ ih. 27. Brei ih pioh brei đah da mnơ̆ng myơr hdai leh anăn pha jing kdrêč kơ phung khua ngă yang arăng hdai leh, leh anăn myơr mơ̆ng biăp knô klei pioh brei, kyua dŏ anăn jing dŏ Arôn leh anăn phung anak êkei ñu. 28. Dŏ anăn srăng jing dŏ Arôn leh anăn phung anak êkei ñu jing klei bhiăn hlŏng lar mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel, kyuadah ñu jing kdrêč khua ngă yang phung ƀuôn sang Israel myơr mơ̆ng mnơ̆ng diñu myơr kơ klei êđăp ênang, jing mnơ̆ng diñu myơr kơ Yêhôwa. Êlan 29. Čhiăm ao doh jăk Arôn srăng lui kơ phung anak êkei ñu êdei kơ ñu. Diñu srăng hơô tơdah arăng trôč êa ƀâo mngưi ti diñu leh anăn pioh brei diñu. 30. Anak êkei hrô ñu srăng hơô čhiăm ao anăn kjuh hruê, tơdah ñu mŭt hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn čiăng ngă bruă hlăm anôk doh jăk. 31. Brei ih mă biăp knô kơ klei pioh brei, leh anăn tŭk kđeh ñu hlăm anôk doh. 32. Arôn leh anăn phung anak êkei ñu srăng ƀơ̆ng ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn kđeh biăp knô leh anăn kpŭng hlăm bai. 33. Diñu srăng ƀơ̆ng mnơ̆ng anăn yua leh kơ klei bi doh klei soh čiăng pioh brei leh anăn bi doh jăk diñu. Ƀiădah amâo mâo sa čô mnuih tue srăng ƀơ̆ng dŏ anăn ôh, kyuadah dŏ anăn jing doh jăk. 34. Tơdah ăt dôk kđeh kơ klei pioh brei amâodah kpŭng truh ti aguah, brei ih čuh hŏng pui ya mnơ̆ng ăt dôk. Arăng amâo dưi ƀơ̆ng dŏ anăn ôh, kyuadah dŏ anăn jing doh jăk. 35. Brei ngă snăn kơ Arôn leh anăn kơ phung anak êkei ñu, tui si jih jang klei kâo mtă leh kơ ih. Brei ngă klei pioh brei diñu êjai kjuh hruê. 36. Brei ih myơr grăp hruê sa drei êmô knô jing mnơ̆ng ngă yang kơ klei soh, čiăng bi doh klei soh. Msĕ mơh brei ih myơr mnơ̆ng myơr kơ klei soh kyua knưl tơdah ih ngă klei bi doh kơ knưl, leh anăn brei ih trôč knưl anăn čiăng pioh brei knưl. 37. Êjai kjuh hruê brei ih ngă klei bi doh knưl anăn, leh anăn pioh brei ñu, leh anăn knưl srăng jing doh jăk hĭn. Ya mnơ̆ng djŏ ti knưl srăng jing doh jăk. Mnơ̆ng myơr grăp hruê. Êlan 38. Nĕ anei, brei ih myơr ti dlông knưl dua drei êđai biăp mâo 1 thŭn grăp hruê nanao hlŏng lar. 39. Brei myơr sa drei êđai biăp anăn ti aguah, leh anăn sa drei mkăn ti tlam. 40. Brei ih myơr mbĭt hŏng êđai biăp tal êlâo sa kdrêč hlăm 10 hnơ̆ng kpŭng ƀhĭ kpit mai hlăm sa kdrêč hlăm pă hin êa boh ôliwơ bi ƀhĭ leh, leh anăn sa kdrêč hlăm pă hin êa boh kriăk ƀâo jing mnơ̆ng myơr tuh. 41. Brei ih myơr êđai biăp tal dua ti tlam mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr tuh msĕ si ti aguah, jing mnâo ƀâo jăk, mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. 42. Ñu srăng jing mnơ̆ng myơr čuh nanao hlăm jih jang ênuk ih ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn ti anăp Yêhôwa. Tinăn yơh kâo srăng bi tuôm hŏng ih čiăng blŭ kơ ih. 43. Tinăn kâo srăng bi tuôm hŏng phung ƀuôn sang Israel, leh anăn anôk anăn srăng jing doh jăk hŏng klei guh kơang kâo. 44. Kâo srăng pioh brei sang čhiăm klei bi kƀĭn leh anăn knưl. Kâo srăng pioh brei msĕ mơh Arôn leh anăn phung anak êkei ñu, čiăng kơ diñu mă bruă kơ kâo jing phung khua ngă yang. 45. Leh anăn kâo srăng dôk ti krah phung ƀuôn sang Israel, leh anăn jing Aê Diê diñu. 46. Leh anăn diñu srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa Aê Diê diñu, pô bi kbiă leh diñu mơ̆ng čar Êjip, čiăng kơ kâo dưi dôk ti krah diñu. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diñu. Kdrêč 30. Knưl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi. Êlan 1. Brei ngă sa boh knưl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi hŏng kyâo akasi. 2. Êwan ñu mâo sa heh, leh anăn găn ñu sa heh mơh. Brei ñu jing mta dhar, leh anăn boh dlông ñu dua heh, ki ñu srăng jing sa đrông hŏng ñu. 3. Brei luôm ñu hŏng mah doh anôk tĭng dlông, tĭng djiêu jŭm dar, leh anăn ki, leh anăn brei ih ngă sa griŏ hŏng mah jŭm dar. 4. Brei ih ngă ti gŭ griŏ dua kuang mah tĭng dua nah djiêu. Brei ih dưm kuang anăn ti dua nah djiêu čiăng dưi hrô giê pioh kông ñu. 5. Brei ih ngă giê kông anăn hŏng kyâo akasi, leh anăn luôm digơ̆ hŏng mah. 6. Brei ih dưm knưl ti anăp čhiăm păng dôk giăm hip klei bi mguôp, ti anăp anôk pap brei dôk ti dlông klei hưn, tinăn kâo srăng bi tuôm hŏng ih. 7. Arôn srăng čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi tinăn, ñu srăng čuh mnơ̆ng anăn grăp aguah tơdah ñu mkra pui kđen. 8. Ñu srăng čuh mơh mnơ̆ng anăn ti tlam tơdah ñu mkra pui kđen. Gơ̆ jing mnơ̆ng ƀâo mngưi nanao ti anăp Yêhôwa hlăm jih jang ênuk diih. 9. Đăm čuh ôh ti dlông knưl anăn mnơ̆ng ƀâo mngưi amâodah kăn myơr rei mnơ̆ng myơr čuh, mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, amâodah mnơ̆ng myơr tuh. 10. Sa bliư̆ grăp thŭn Arôn srăng ngă klei bi doh klei soh ti ki ñu hŏng êrah mnơ̆ng ngă yang bi doh klei soh. Gơ̆ srăng ngă klei bi doh klei soh tinăn sa bliư̆ grăp thŭn hlăm jih jang ênuk diih. Ñu jing mnơ̆ng doh jăk hĭn kơ Yêhôwa. Prăk kơ klei bi doh klei soh. Êlan 11. Yêhôwa lač kơ Môis, 12. Tơdah ih yap phung ƀuôn sang Israel, grăp čô diñu srăng blei mơ̆ng Yêhôwa klei bi tui kơ ñu pô tơdah ih yap diñu, čiăng đăm mâo klei ruă tưp hdơ̆ng phung diñu tơdah ih yap diñu. 13. Grăp čô phung arăng yap srăng brei sa mkrah sêkel 8 gram prăk, tui si sêkel mơ̆ng adŭ doh jăk. Sa sekel jing 20 gêra, sa mkrah sekel anăn jing mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa. 14. Grăp čô phung arăng yap mơ̆ng pô mâo 20 thŭn kơ dlông srăng brei mnơ̆ng myơr anăn kơ Yêhôwa. 15. Mnuih mdrŏng amâo srăng blei lu hĭn ôh, leh anăn mnuih ƀun kăn srăng tuh ƀiă hĭn kơ sa mkrah sekel rei. Tơdah diih brei mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa čiăng bi doh diih pô kơ klei soh. 16. Brei ih mă tŭ mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel prăk kơ klei bi doh klei soh, leh anăn yua prăk anăn kơ bruă hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, čiăng jing mnơ̆ng brei Yêhôwa hdơr kơ phung ƀuôn sang Israel čiăng bi doh diih pô kơ klei soh. Thŭng êa. Êlan 17. Yêhôwa lač kơ Môis. 18. Brei ngă msĕ mơh hŏng kông sa boh thŭng êa pioh rao, leh anăn jơ̆ng ñu hŏng kông mơh. Brei ih dưm gơ̆ plah wah sang čhiăm klei bi kƀĭn leh anăn knưl, leh anăn brei ih tuh êa hlăm thŭng anăn. 19. Hŏng êa anăn Arôn leh anăn phung anak êkei ñu srăng rao jơ̆ng kngan. 20. Tơdah diñu mŭt hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, amâodah tơdah diñu nao giăm knưl čiăng mă bruă čuh hŏng pui mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa, diñu srăng rao jơ̆ng kngan hŏng êa huĭdah diñu djiê. 21. Brei diñu rao jơ̆ng kngan diñu huĭdah diñu djiê, klei anăn srăng jing klei bhiăn hlŏng lar kơ ñu leh anăn kơ phung anak čô ñu hlăm jih jang ênuk. Êa ƀâo mngưi pioh trôč leh anăn mnơ̆ng ƀâo mngưi. Êlan 22. Yêhôwa lač kơ Môis. 23. Mă bĕ mnơ̆ng ƀâo mngưi jăk hĭn, 500 sekel êa drao phĭ mơia, 250 sekel si tô hmô sa mkrah anăn, sinamôn ƀâo mngưi, leh anăn 250 sekel mbô ƀâo mngưi. 24. 500 sekel kas tui si sekel mơ̆ng adŭ doh jăk, leh anăn sa hin êa boh ôliwơ. 25. Brei ngă hŏng mnơ̆ng anăn sa mta êa ƀâo mngưi pioh kơ klei trôč doh jăk, jing êa ƀâo mngưi bi lŭk tui si klei bhiăn phung mkra êa ƀâo mngưi. Ñu srăng jing êa ƀâo mngưi pioh kơ klei trôč doh jăk. 26. Brei trôč êa ƀâo mngưi anăn ti sang čhiăm klei bi kƀĭn leh anăn hip klei bi mguôp. 27. Jhưng wăt jih jang mnơ̆ng yua kơ ñu, jơ̆ng diăn wăt jih jang mnơ̆ng yua kơ ñu, leh anăn knưl čuh mnâo ƀâo mngưi. 28. Knưl mnơ̆ng myơr čuh wăt jih jang mnơ̆ng yua kơ ñu, leh anăn thŭng êa wăt jơ̆ng ñu. 29. Brei pioh brei digơ̆, čiăng kơ digơ̆ srăng jing doh jăk hĭn. Ya mnơ̆ng djŏ hŏng digơ̆ srăng jing doh jăk. 30. Brei trôč êa ƀâo mngưi ti Arôn leh anăn ti phung anak êkei ñu, leh anăn pioh brei diñu, čiăng kơ diñu dưi mă bruă kơ kâo hlăm bruă phung khua ngă yang. 31. Brei lač kơ phung ƀuôn sang Israel, mnơ̆ng anei srăng jing kơ kâo êa ƀâo mngưi pioh kơ klei trôč doh jăk hlăm jih jang ênuk diih. 32. Đăm brei arăng tuh ñu ôh ti asei mlei sa čô mnuih ƀuôn sang, kăn diih dưi ngă êa ƀâo mngưi mkăn rei tui si hnơ̆ng msĕ snăn. Ñu jing doh jăk, leh anăn brei diih dlăng kơ ñu jing doh jăk mơh. 33. Hlei pô bi lŭk msĕ, amâodah hlei pô dưm gơ̆ ti sa čô mnuih tue, brei arăng bi mdjiê ñu. 34. Yêhôwa lač kơ Môis, Mă bĕ mnơ̆ng ƀâo mngưi stakê, ônika, galbanum, mnơ̆ng ƀâo mngưi mmih leh anăn doh, grăp mta srăng mkă hnơ̆ng msĕ. 35. Brei ngă hŏng mnơ̆ng anăn sa mta mnơ̆ng ƀâo mngưi bi lŭk tui si klei bhiăn pô mkra, êa ƀâo mngưi bi ƀăt hŏng hra, êngeh leh anăn doh jăk. 36. Brei ih bi ƀhĭ điêt snăn leh anăn dưm sa kdrêč ti anăp klei hưn hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn ti anôk kâo srăng bi tuôm hŏng ih. Ñu srăng jing doh jăk hĭn kơ diih. 37. Mnơ̆ng ƀâo mngưi anăn diih amâo dưi ngă pioh kơ diih pô ôh tui si hnơ̆ng anăn. Brei ih dlăng ñu jing doh jăk pioh kơ Yêhôwa. 38. Hlei pô srăng ngă msĕ snăn čiăng yua kơ ñu pô, brei arăng bi mdjiê ñu. Kdrêč 31. Yêhôwa iêu Bêsalel leh anăn Ôhôliap. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis. 2. Brei thâo kâo iêu leh Bêsalel anak êkei Uri, anak êkei Hur, mơ̆ng găp djuê Yuđa. 3. Kâo bi bŏ ñu leh hŏng Mngăt Myang Aê Diê, hŏng klei knhâo, klei thâo săng, klei thâo mĭn, leh anăn klei mbruă hlăm jih jang bruă ngă. 4. Kâo brei ñu dưi mčeh mnơ̆ng ngă mbruă hŏng mah prăk leh anăn kông. 5. Ktur kač boh tâo pioh ktang ngă bruă krah kyâo leh anăn ngă djăp mta bruă. 6. Leh anăn kâo brei leh Ôhôliap anak êkei Ahisamak mơ̆ng găp djuê Dan jing pô đru ñu. Kâo brei leh klei thâo mĭn kơ jih jang phung mbruă, čiăng kơ diñu dưi ngă jih klei kâo mtă leh kơ ih. 7. Sang čhiăm klei bi kƀĭn, hip klei bi mguôp, anôk pap brei dôk ti dlông ñu, leh anăn jih jang mnơ̆ng yua kơ sang čhiăm. 8. Jhưng wăt mnơ̆ng yua kơ ñu, jơ̆ng diăn mah doh wăt jih jang mnơ̆ng yua kơ ñu, knưl čuh mnâo ƀâo mngưi. 9. Knưl mnơ̆ng myơr čuh wăt jih jang mnơ̆ng yua kơ ñu, thŭng êa mbĭt hŏng jơ̆ng ñu. 10. Čhiăm ao ngă hŏng klei mbruă, čhiăm ao doh jăk khua ngă yang Arôn, leh anăn čhiăm ao phung anak êkei ñu yua kơ bruă phung khua ngă yang. 11. Êa ƀâo mngưi pioh trôč, leh anăn mnơ̆ng ƀâo mngưi pioh kơ adŭ doh jăk, diñu srăng ngă jih tui si klei kâo mtă leh kơ ih. Hruê sabat jing hruê bi knăl. Êlan 12. Yêhôwa lač kơ Môis. 13. Blŭ bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, brei diih hdơr pioh jih jang hruê sabat kâo, kyuadah klei anăn jing klei bi knăl kâo hŏng diih hlăm jih jang ênuk diih, čiăng kơ diih dưi thâo kơ kâo jing Yêhôwa, pô bi doh jăk diih. 14. Brei diih hdơr pioh hruê sabat, kyuadah ñu jing hruê doh jăk kơ diih. Hlei pô bi čhŏ hruê sabat, brei arăng bi mdjiê ñu, leh anăn hlei pô mă sa mta bruă hruê anăn, brei arăng bi mdjiê hĕ ñu. 15. Brei arăng mă bruă êjai năm hruê, ƀiădah hruê kjuh jing hruê sabat, hruê mdei doh jăk kơ Yêhôwa. Hlei pô mă sa mta bruă hruê sabat, brei arăng bi mdjiê ñu. 16. Snăn phung ƀuôn sang Israel srăng pioh hruê sabat čiăng mpŭ kơ hruê sabat hlăm jih jang ênuk diñu, jing klei bi mguôp hlŏng lar. 17. Klei anăn jing klei bi knăl kâo hŏng phung ƀuôn sang Israel hlŏng lar, kyuadah hlăm năm hruê Yêhôwa hrih adiê leh anăn lăn ala, leh anăn ti hruê tal kjuh ñu mdei bruă ñu, leh anăn dưi lŏ jing mơai. Rup êđai êmô mah. Êlan 18. Tơdah ñu ruê̆ blŭ kơ Môis ti dlông čư̆ Sinai, ñu brei kơ gơ̆ dua pŏk mdhă klei hưn, mdhă boh tâo kđiêng Aê Diê pô čih leh. Kdrêč 32. Êlan 1. Tơdah phung ƀuôn sang ƀuh Môis sui trŭn mơ̆ng čư̆, diñu bi kƀĭn jŭm Arôn leh anăn lač kơ gơ̆: Ngă brei kơ drei rup yang srăng nao ti anăp drei, kyuadah Môis anăn pô bi kbiă leh drei mơ̆ng čar Êjip, drei amâo thâo ôh ya klei truh leh kơ ñu. 2. Arôn lač kơ diñu: Toh hĕ buê mah ti knga mô̆ diih, anak êkei diih, leh anăn anak mniê diih, leh anăn ba brei gơ̆ kơ kâo. 3. Snăn jih jang phung ƀuôn sang toh buê diñu ti knga leh anăn ba brei kơ Arôn. 4. Arôn mă tŭ mnơ̆ng anăn mơ̆ng kngan diñu, ñu mkra dŏ anăn hŏng mnơ̆ng krah, leh anăn tuh mjing rup êđai êmô. Leh anăn diñu lač: Ơ Israel, nĕ anei yang ih, pô bi kbiă leh ih mơ̆ng čar Êjip. 5. Tơdah Arôn ƀuh klei anăn, ñu mdơ̆ng sa boh knưl ti anăp gơ̆, leh anăn ñu ur hưn Mgi srăng mâo klei knam mpŭ kơ Yêhôwa. 6. Mgi diñu kgŭ pĭt ưm aguah, leh anăn diñu myơr mnơ̆ng myơr čuh leh anăn mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang. Phung ƀuôn sang dôk gŭ čiăng ƀơ̆ng huă mnăm, leh anăn diñu kgŭ čiăng hlăp. 7. Yêhôwa lač kơ Môis, Trŭn bĕ, kyuadah phung ƀuôn sang ih, phung ih bi kbiă leh mơ̆ng čar Êjip, bi čhŏ leh diñu pô. 8. Diñu djăl klah leh mơ̆ng êlan kâo mtă kơ diñu. Diñu tuh mjing leh kơ diñu pô sa boh rup êđai êmô. Diñu kkuh mpŭ kơ rup anăn, leh anăn myơr mnơ̆ng ngă yang kơ gơ̆, leh anăn diñu lač, Ơ Israel, nĕ anei yang ih, pô bi kbiă ih leh mơ̆ng čar Êjip. 9. Yêhôwa lač kơ Môis, Kâo ƀuh leh phung ƀuôn sang anei jing sa phung ƀuôn sang khăng kŏ. 10. Snăn ară anei lui kâo, čiăng kơ klei kâo ngêñ dưi trơ̆ng hŏng diñu leh anăn kâo bi rai diñu, ƀiădah kâo srăng mjing mơ̆ng ih sa găp djuê prŏng. 11. Ƀiădah Môis kwưh kơ Yêhôwa Aê Diê ñu, lač, Ơ Yêhôwa, si ngă klei ih ngêñ trơ̆ng hŏng phung ƀuôn sang ih, phung ih bi kbiă leh mơ̆ng čar Êjip hŏng klei myang prŏng leh anăn hŏng kngan ktang ih? 12. Si phung Êjip srăng lač, Hŏng klei mĭn čiăng ngă jhat yơh ñu bi kbiă leh digơ̆, čiăng bi mdjiê digơ̆ hlăm čư̆ yơh, leh anăn bi rai digơ̆ mơ̆ng rŏng lăn ala. Lui bĕ klei ih ngêñ hlơr leh anăn bi mlih klei mĭn ih čiăng ngă jhat kơ phung ƀuôn sang ih. 13. Brei ih hdơr kơ Abraham, Isak leh anăn Israel, phung dĭng buăl ih. Kơ digơ̆ yơh ih kat asei leh hŏng ih pô, lač, Kâo srăng bi lar phung anak čô diih msĕ si mtŭ hlăm adiê, leh anăn kâo srăng brei kơ phung anak čô diih jih lăn čar anei kâo blŭ leh kơ diih, leh anăn diñu srăng dưn gơ̆ hlŏng lar. 14. Leh anăn Yêhôwa bi mlih klei ñu mĭn čiăng ngă jhat kơ phung ƀuôn sang ñu. 15. Môis wir leh anăn trŭn čư̆, djă dua pŏk mdhă klei hưn. Mdhă anăn mâo hră čih tĭng dua nah. 16. Mdhă anăn jing bruă Aê Diê, leh anăn klei čih jing klei Aê Diê čih ktur leh ti mdhă anăn. 17. Tơdah Y-Yôsuê hmư̆ asăp phung ƀuôn sang ur, ñu lač kơ Môis, Mâo ênai klei bi blah hlăm wăl. 18. Ƀiădah Môis lač, Amâo djŏ asăp ur phung dưi, kăn djŏ rei asăp ur phung luč, ƀiădah asăp phung dôk mmuñ yơh kâo hmư̆. 19. Leh anăn tơdah ñu truh giăm anôk wăl, ñu ƀuh êđai êmô leh anăn phung kdŏ. Klei ngêñ Môis trơ̆ng mtam, leh anăn ñu hwiê mdhă mơ̆ng kngan ñu, leh anăn bi mčah digơ̆ ti jơ̆ng čư̆. 20. Môis mă rup êđai êmô diñu ngă leh anăn čuh hlăm pui, ñu bi ƀhĭ gơ̆ jing ƀhơ̆k leh anăn tuh ƀhơ̆k anăn ti êa, leh anăn brei phung ƀuôn sang Israel mnăm. 21. Môis lač kơ Arôn, Ya phung ƀuôn sang anei ngă leh kơ ih tơl ih bi truh klei soh prŏng kơ diñu? 22. Arôn lač, Đăm brei klei ngêñ khua kâo trơ̆ng ôh, ih thâo phung ƀuôn sang anei khăp kơ klei soh. 23. Kyuadah diñu lač kơ kâo, Brei ngă kơ drei rup yang srăng nao ti anăp drei, kyuadah Môis anăn, pô bi kbiă leh drei mơ̆ng čar Êjip, drei amâo thâo ôh ya klei truh kơ ñu. 24. Kâo lač kơ diñu, Hlei pô mâo mah, brei diñu toh hĕ. Snăn diñu brei mah anăn kơ kâo, leh anăn kâo dlăm mah anăn hlăm pui, leh anăn mơ̆ng anăn kbiă êđai êmô anei. 25. Tơdah Môis ƀuh phung ƀuôn sang mâo klei êngiê ngă tui si diñu čiăng, amâo mâo pô kiă kriê diñu ôh, kyuadah Arôn lui diñu êngiê jing klei hêñ diñu ti krah phung roh diñu. Hlăk anăn Môis dôk dơ̆ng ti ƀăng bhă jang wăl leh anăn lač: 26. Hlei pô tĭng kơ Yêhôwa, brei hriê kơ kâo. Leh anăn jih jang phung anak êkei Lêwi bi kƀĭn hŏng ñu. 27. Ñu lač kơ digơ̆, Yêhôwa Aê Diê Israel lač snei: Brei grăp čô diih liêu đao gưm ñu ti djiêu, êran găn hlăm wăl mơ̆ng ƀăng jang anei kơ ƀăng jang dih, leh anăn brei grăp čô bi mdjiê ayŏng adei ñu, găp ñu, leh anăn pô riêng gah ñu. 28. Phung anak êkei Lêwi ngă tui si klei Môis mtă anăn, leh anăn hlăm brô 3000 čô mnuih hlăm phung ƀuôn sang djiê hruê anăn. 29. Môis lač: Hruê anei diih pioh brei diih pô leh kơ bruă Yêhôwa, grăp čô hŏng ênoh êrah anak êkei ñu leh anăn ayŏng adei ñu, čiăng kơ Yêhôwa brei kơ diih klei jăk jĭn hruê anei. 30. Ti aguah Môis lač kơ phung ƀuôn sang: Diih ngă leh sa klei soh prŏng. Ară anei kâo srăng đĭ nao kơ Yêhôwa, năng ai kâo dưi ngă klei bi doh kơ klei soh diih. 31. Snăn Môis lŏ wĭt kơ Yêhôwa leh anăn lač: Hƀơih, phung ƀuôn sang anei ngă leh sa klei soh prŏng, diñu ngă leh yang kơ diñu pô hŏng mah. 32. Ƀiădah ară anei, tơdah ih čiăng pap brei kơ klei soh diñu, ƀiădah tơdah amâo čiăng ôh, kâo akâo kơ ih, lăm hĕ anăn kâo mơ̆ng hdruôm hră ih čih leh. 33. Ƀiădah Yêhôwa lač kơ Môis: Hlei pô ngă soh leh hŏng kâo, kâo srăng lăm anăn ñu mơ̆ng hdruôm hră kâo. 34. Ară anei nao bĕ, atăt phung ƀuôn sang kơ anôk kâo lač leh kơ ih. Nĕ anei, dĭng buăl jăk kâo srăng nao êlâo kơ ih, ƀiădah ti hruê kâo rŭ ênua, kâo srăng bi kmhal diñu kyua klei soh diñu ngă leh. 35. Yêhôwa ngă kơ phung ƀuôn sang hŏng klei ruă tưp kyuadah diñu ngă leh êđai êmô Arôn tuh. Kdrêč 33. Klei mtă brei đuĕ nao. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: Nao bĕ, kbiă mơ̆ng anei, ih leh anăn phung ƀuôn sang ih bi kbiă leh mơ̆ng čar Êjip, đĭ bĕ phă čar kâo ƀuăn leh kơ Abraham, Isak leh anăn Yakôp, lač, Kâo srăng brei čar anăn kơ phung anak čô ih. 2. Kâo srăng tiŏ nao sa čô dĭng buăl jăk êlâo kơ ih, leh anăn kâo srăng suôt phung Kanaan, phung Amôrit, phung Hitit, phung Pêrisit, phung Hiwit, leh anăn phung Jêbusit. 3. Đĭ nao bĕ kơ čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mnăm êbeh dlai, ƀiădah kâo amâo srăng nao ôh ti krah ih, huĭdah kâo bi rai ih ktuê êlan, kyuadah ih jing sa phung ƀuôn sang khăng kŏ. 4. Tơdah phung ƀuôn sang hmư̆ leh klei mrâo mrang jhat anăn, diñu kơŭ kyăm leh anăn amâo mâo pô mă kdrăp ôh. 5. Kyuadah Yêhôwa lač leh kơ Môis: Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, Diih jing phung ƀuôn sang khăng kŏ. Tơdah kâo nao ti krah ih knŏng bhiâo, kâo srăng bi rai ih. Snăn toh hĕ ară anei kdrăp ih, čiăng kâo dưi thâo ya kâo srăng ngă kơ ih. 6. Kyuadah mă dơ̆ng mơ̆ng čư̆ Hôrep phung ƀuôn sang Israel toh hĕ jih kdrăp diñu. Sang čhiăm klei bi kƀĭn. Êlan 7. Môis ngă sang čhiăm leh anăn mdơ̆ng gơ̆ ti êngao wăl kbưi ƀiă, ñu pia gơ̆ sang čhiăm klei bi kƀĭn. Leh anăn grăp čô hlei pô duah Yêhôwa nao kơ sang čhiăm klei bi kƀĭn ti êngao wăl. 8. Tơdah Môis kbiă nao kơ sang čhiăm anăn, jih jang phung ƀuôn sang kgŭ dơ̆ng, grăp čô dôk dơ̆ng ti ƀăng bhă sang čhiăm ñu, leh anăn tui dlăng Môis tơl gơ̆ mŭt leh hlăm sang čhiăm. 9. Tơdah Môis mŭt leh hlăm sang čhiăm, kmeh knam trŭn dôk ti ƀăng bhă sang čhiăm, leh anăn Yêhôwa blŭ kơ Môis. 10. Tơdah jih jang phung ƀuôn sang ƀuh kmeh knam dôk ti ƀăng bhă sang čhiăm, jih jang phung ƀuôn sang kgŭ leh anăn kkuh mpŭ, grăp čô ti ƀăng bhă sang čhiăm ñu pô. 11. Snăn yơh Yêhôwa khăng blŭ kơ Môis tlă anăp mta, msĕ si sa čô mnuih blŭ hŏng mah jiăng ñu. Tơdah Môis lŏ wĭt ti wăl, dĭng buăl ñu hlăk ai Yôsuê anak êkei Nun amâo kbiă ôh mơ̆ng sang čhiăm klei bi kƀĭn. Yêhôwa ƀuăn dôk mbĭt. Êlan 12. Môis lač kơ Yêhôwa: Nĕ anei, ih lač leh kơ kâo, ‘Brei ih atăt ba phung ƀuôn sang anei,’ ƀiădah ih amâo brei kâo thâo ôh hlei pô ih tiŏ nao mbĭt hŏng kâo. Ƀiădah ăt ih lač, ‘Kâo kral ih hŏng anăn ih,’ leh anăn ih mâo leh klei pap ti anăp ală kâo. 13. Snăn ară anei kâo kwưh akâo kơ ih, tơdah kâo mâo leh klei pap ti anăp ală ih, bi êdah bĕ kơ kâo êlan ih, čiăng kơ kâo dưi thâo kral ih leh anăn mâo klei pap ti anăp ală ih. Brei yap mơh găp djuê anei jing phung ƀuôn sang ih. 14. Yêhôwa lač: Kâo pô srăng nao mbĭt hŏng ih, leh anăn kâo srăng brei klei mdei kơ ih. 15. Môis lač kơ ñu: Tơdah ih pô amâo nao mbĭt hŏng kâo ôh, đăm brei hmei đuĕ nao mơ̆ng anôk anei ôh. 16. Kyuadah si arăng srăng thâo sĭt kơ kâo mâo leh klei pap ti anăp ală ih, kâo leh anăn phung ƀuôn sang ih? Amâo djŏ hĕ hŏng klei ih nao mbĭt hŏng hmei, snăn hmei srăng jing phung mdê, kâo leh anăn phung ƀuôn sang ih, mơ̆ng jih jang phung ƀuôn sang mkăn dôk ti rŏng lăn ala? Êlan 17. Yêhôwa lač kơ Môis: Kâo srăng ngă klei ih lač kơ kâo anăn, kyuadah ih mâo leh klei pap ti anăp ală kâo, leh anăn kâo thâo kral ih hŏng anăn ih pô. 18. Môis lač: Kâo akâo kơ ih bi êdah bĕ kơ kâo klei guh kơang ih. 19. Ñu lač: Kâo srăng brei jih klei jăk kâo găn ti anăp ih, leh anăn kâo srăng hưn anăn kâo Yêhôwa ti anăp ih. Kâo srăng pap kơ hlei pô kâo srăng pap, leh anăn kâo srăng ngă jăk kơ hlei pô kâo srăng ngă jăk. 20. Ñu lač: Ƀiădah ih amâo dưi ƀuh ƀô̆ mta kâo ôh, kyuadah mnuih amâo dưi ôh ƀuh kâo leh anăn dôk hdĭp. 21. Yêhôwa lač: Nĕ anei, mâo sa bĭt anôk giăm kâo, leh anăn ih srăng dôk ti dlông boh tâo. 22. Leh anăn êjai klei guh kơang kâo srăng găn, kâo srăng dưm ih hlăm ƀăng boh tâo, leh anăn kâo srăng guôm ih hŏng kngan kâo tơl leh kâo găn. 23. Leh anăn kâo srăng hrui mă kngan kâo, leh anăn ih srăng ƀuh rŏng kâo, ƀiădah amâo ƀuh ƀô̆ mta kâo ôh. Kdrêč 34. Dua boh mdhă boh tâo tal dua. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: Krah bĕ dua pŏk mdhă boh tâo msĕ si mdhă tal êlâo, leh anăn kâo srăng čih ti dlông mdhă anăn klei blŭ mâo ti mdhă tal êlâo, dŏ ih bi mčah leh. 2. Dôk kăp mơ̆ng ưm leh anăn đĭ nao bĕ čư̆ Sinai ti aguah, leh anăn bi êdah ih pô tinăn ti anăp kâo ti čŏng čư̆. 3. Đăm brei mâo mnuih đĭ nao mbĭt hŏng ih ôh, kăn brei mâo sa čô mnuih tar ƀar čư̆ rei, kăn brei biăp êmô ƀơ̆ng rơ̆k giăm čư̆ anăn rei. 4. Snăn Môis krah dua pŏk mdhă boh tâo msĕ si mdhă tal êlâo. Ñu kgŭ ưm aguah leh anăn đĭ nao čư̆ Sinai tui si klei Yêhôwa mtă leh kơ ñu, leh anăn djă dua pŏk mdhă boh tâo. 5. Yêhôwa trŭn hlăm knam dôk tinăn mbĭt hŏng ñu leh anăn hưn anăn Yêhôwa. 6. Yêhôwa găn ti anăp ñu leh anăn hưn: Yêhôwa, Yêhôwa, Aê Diê bŏ hŏng klei jăk leh anăn thâo pap, amâo djăl ăl ôh, mdrŏng hŏng klei khăp sĭt suôr leh anăn hŏng klei sĭt suôr. 7. Ñu brei klei jăk jĭn kơ lu êbâo ênuk mnuih, pap brei klei wê, klei gao klei bhiăn, leh anăn klei soh. Ƀiădah ñu amâo yap kpă ôh mnuih soh, bi lĕ klei bi kmhal klei wê phung ama kơ phung anak leh anăn kơ phung čô čĕ tơl kơ ênuk tal tlâo leh anăn tal pă. 8. Môis kkui kŏ mtam ti lăn leh anăn kkuh mpŭ. 9. Ñu lač: Ơ Khua Yang, ară anei tơdah kâo mâo leh klei pap ti anăp ală ih, kâo akâo kơ ih brei Khua Yang nao ti krah phung hmei, wăt tơdah diñu jing phung ƀuôn sang khăng kŏ dưn, leh anăn pap brei kơ klei wê leh anăn klei soh hmei, leh anăn brei hmei jing ngăn ih dưn. Klei bi mrâo klei bi mguôp. Êlan 10. Ñu lač: Nĕ anei, kâo ngă sa klei bi mguôp, kâo srăng ngă ti anăp jih jang phung ƀuôn sang ih bruă yuôm bhăn arăng amâo tuôm ngă ôh hlăm lăn ala, amâodah hlăm sa găp djuê. Jih jang phung ƀuôn sang dôk jŭm dar ih srăng ƀuh bruă Yêhôwa, kyuadah hŏng ih yơh kâo srăng ngă bruă bi huĭ. 11. Răng ngă bĕ klei kâo mtă kơ ih hruê anei. Nĕ anei, kâo srăng suôt mơ̆ng anăp ih phung Amôrit, phung Kanaan, phung Hitit, phung Pêrisit, phung Hiwit, leh anăn phung Jêbusit. 12. Răng bĕ kơ ih pô, huĭdah ih ngă klei bi mguôp hŏng mnuih čar ih srăng mŭt, huĭdah klei anăn srăng jing kđông ƀêč ti krah ih. 13. Brei diih bi rai hĕ knưl diñu, leh anăn bi mčah hĕ kmeh diñu kkuh mpŭ, leh anăn druôm hĕ rup yang Asêrim diñu. 14. Đăm kkuh mpŭ ôh kơ yang mkăn, kyuadah Yêhôwa anăn ñu pô trih, jing Aê Diê pô thâo trih. 15. Huĭdah ih ngă klei bi mguôp hŏng phung mnuih dôk hlăm čar anăn, leh anăn tơdah diñu ngă klei knhông hŏng phung yang diñu, leh anăn ngă yang kơ yang diñu, leh anăn sa čô jak ih, leh anăn ih ƀơ̆ng hĕ mnơ̆ng diñu ngă yang. 16. Leh anăn ih mă đơ phung anak mniê diñu kơ phung anak êkei ih, leh anăn phung anak mniê diñu ngă klei knhông hŏng phung yang diñu, leh anăn atăt phung anak êkei ih ngă klei knhông hŏng phung yang digơ̆. 17. Đăm tuh rup yang kơ ih pô ôh. 18. Brei hdơr pioh klei knăm kpŭng amâo mâo kpei, tui si kâo mtă leh kơ ih. Brei ƀơ̆ng kpŭng amâo mâo kpei êjai kjuh hruê ti yan bi kčah leh hlăm mlan pă, kyuadah hlăm mlan pă ih kbiă mơ̆ng čar Êjip. 19. Jih jang mnơ̆ng kkiêng mđai êlâo hĭn jing dŏ kâo. Jih jang êđai knô êlâo hlăm êmô biăp ih. 20. Brei ih bi tui êđai aseh dliê mđai êlâo hĭn hŏng sa drei êđai biăp. Tơdah ih amâo bi tui gơ̆ ôh, brei ih bi joh hĕ kkuê gơ̆. Brei ih bi tui jih jang phung anak êkei ih kkiêng êlâo hĭn. Đăm brei sa čô bi êdah ti anăp kâo hŏng kngan mang ôh. 21. Brei ih mă bruă năm hruê, ƀiădah brei ih mdei hruê tal kjuh, brei ih mdei hruê sabat, wăt yan kai leh anăn yan puôt. 22. Brei ih hdơr pioh klei knăm kơ hruê kăm, si tô hmô boh hlâo hlang mơ̆ng klei puôt mdiê ƀlê, wăt klei knăm puôt êmiêt ti tuč thŭn. 23. Tlâo bliư̆ grăp thŭn brei jih jang phung êkei diih bi êdah ti anăp Yêhôwa Aê Diê, Aê Diê phung Israel. 24. Kyuadah kâo srăng suôt phung găp djuê mơ̆ng anăp ih, leh anăn kâo srăng bi prŏng kdriêl lăn ih. Kăn arăng srăng tluh kơ lăn ih rei, êjai ih nao bi êdah ih pô ti anăp Yêhôwa Aê Diê ih tlâo bliư̆ grăp thŭn. 25. Đăm myơr ôh êrah mnơ̆ng ngă yang mpŭ kơ kâo hŏng kpei, kăn brei ăt dôk rei tơl aguah mnơ̆ng ngă yang kơ klei knăm klei găn. 26. Brei djă ba kơ sang Yêhôwa Aê Diê ih boh jăk hĭn mơ̆ng boh hlâo hlang lăn ih. Đăm tŭk êđai bê hlăm êa ksâo ana gơ̆ ôh. 27. Yêhôwa lač kơ Môis: Čih bĕ klei blŭ anei, kyuadah djŏ tui si klei blŭ anei yơh kâo ngă leh klei bi mguôp hŏng ih leh anăn hŏng phung Israel. 28. Ñu dôk tinăn mbĭt hŏng Yêhôwa 40 hruê leh anăn 40 mlam. Ñu amâo ƀơ̆ng mnơ̆ng ôh, kăn ñu mnăm êa rei, leh anăn Yêhôwa čih ti mdhă klei blŭ kơ klei bi mguôp, 10 mta klei bhiăn. Môis trŭn mơ̆ng čư̆. Êlan 29. Tơdah Môis trŭn mơ̆ng čư̆ Sinai, djă dua pŏk mdhă klei hưn hlăm kngan ñu, Môis amâo thâo ôh kơ klĭt ƀô̆ mta ñu mtrang mngač, kyuadah ñu blŭ hrăm leh hŏng Yêhôwa. 30. Tơdah Arôn leh anăn jih jang phung ƀuôn sang Israel ƀuh Môis, nĕ anei, klĭt ƀô̆ mta ñu mtrang mngač, leh anăn digơ̆ huĭ nao giăm ñu. 31. Ƀiădah Môis iêu digơ̆ leh anăn Arôn leh anăn jih jang phung khua knơ̆ng phung bi kƀĭn nao giăm ñu, leh anăn Môis blŭ hrăm hŏng digơ̆. 32. Leh klei anăn jih jang phung ƀuôn sang Israel nao giăm ñu, leh anăn ñu brei kơ digơ̆ jih jang klei mtă Yêhôwa lač leh kơ ñu ti dlông čư̆ Sinai. 33. Tơdah Môis ruê̆ leh blŭ kơ digơ̆, ñu guôm čhiăm ti ƀô̆ mta ñu. 34. Ƀiădah tơdah Môis mŭt ti anăp Yêhôwa čiăng blŭ hŏng ñu, gơ̆ mă hĕ čhiăm guôm tơl gơ̆ kbiă. Leh anăn tơdah kbiă, gơ̆ hưn kơ phung ƀuôn sang Israel ya klei Yêhôwa mtă leh kơ gơ̆. 35. Phung ƀuôn sang Israel ƀuh ƀô̆ mta Môis, leh anăn klĭt ƀô̆ mta gơ̆ mtrang mngač. Snăn Môis lŏ guôm čhiăm ti ƀô̆ mta gơ̆ tơl gơ̆ mŭt čiăng blŭ hŏng Yêhôwa. Kdrêč 35. Klei bhiăn hruê sabat. Êlan 1. Môis iêu jih jang phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn, leh anăn ñu lač kơ digơ̆: Nĕ anei klei Yêhôwa mtă brei diih ngă. 2. Brei diih mă bruă năm hruê, ƀiădah hruê tal kjuh srăng jing hruê sabat doh jăk pioh mdei kơ Yêhôwa. Hlei pô ngă sa mta bruă hruê anăn, arăng srăng bi mdjiê ñu. 3. Đăm kkuč pui ôh tar ƀar hlăm anôk diih dôk êjai hruê sabat mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa. Êlan 4. Môis lač kơ jih jang phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn: Nĕ anei klei Yêhôwa mtă leh. 5. Mă bĕ mơ̆ng diih mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa. Hlei pô mâo ai tiê kmah, brei ñu ba mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa mah, prăk, leh anăn kông. 6. Čhiăm ñuôm êa piơk, hrah jŭ, hrah huč, čhiăm kbuă điêt aruăt, mlâo bê. 7. Klĭt biăp knô mkra leh, klĭt kan prŏng, kyâo akasi. 8. Êa boh ôliwơ kơ pui diăn, dŏ ƀâo mngưi kơ êa ƀâo mngưi pioh trôč leh anăn pioh kơ mnơ̆ng ƀâo mngưi. 9. Boh tâo ônik leh anăn lu boh tâo yuôm mkăn čiăng mƀlir dưm ti ao êphôt leh anăn ti ao mnal đah da. Mnơ̆ng dôk hlăm sang čhiăm. Êlan 10. Brei grăp čô mnuih thâo mbruă hlăm phung diih hriê leh anăn ngă jih jang mnơ̆ng Yêhôwa mtă leh. 11. Sang čhiăm, čhiăm ñu leh anăn mnơ̆ng guôm ñu, mnơ̆ng kđĭp, mdhă, giê kal, kmeh, leh anăn mdhô̆. 12. Hip klei bi mguôp wăt giê kkung ñu, anôk pap brei, leh anăn čhiăm păng. 13. Jhưng wăt giê kkung ñu, leh anăn jih jang mnơ̆ng yua kơ ñu, leh anăn kpŭng myơr kơ Aê Diê. 14. Jơ̆ng diăn kơ klei mngač leh anăn mnơ̆ng yua kơ ñu, pui kđen ñu, leh anăn êa boh ôliwơ kơ pui kđen. 15. Knưl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi wăt giê kkung ñu, êa ƀâo mngưi pioh trôč leh anăn mnơ̆ng ƀâo mngưi, leh anăn čhiăm păng ti ƀăng bhă mŭt sang čhiăm. 16. Knưl mnơ̆ng myơr čuh hŏng driah, kông, mñam rưng, wăt giê kkung ñu, leh anăn jih jang mnơ̆ng yua kơ ñu, thŭng êa wăt jơ̆ng ñu. 17. Čhiăm kpal păng ti wăl kmeh wăt mdhô̆ ñu, leh anăn čhiăm păng ti ƀăng jang mŭt wăl. 18. Giê mnư̆ sang čhiăm, giê mnư̆ wăl leh anăn klei kuĭ diñu. 19. Čhiăm ao ngă hŏng klei mbruă pioh kơ bruă hlăm adŭ doh jăk, čhiăm ao doh jăk khua ngă yang Arôn leh anăn čhiăm ao phung anak êkei ñu pioh kơ bruă phung khua ngă yang. Phung ƀuôn sang ba mnơ̆ng myơr. Êlan 20. Leh anăn jih jang phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn kbiă đuĕ mơ̆ng anăp Môis. 21. Jih jang phung mâo ai tiê mtrŭt leh anăn mâo klei čiăng jăk hriê leh anăn djă ba mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa pioh kơ bruă ngă sang čhiăm klei bi kƀĭn wăt kơ bruă ñu leh anăn pioh kơ čhiăm ao doh jăk. 22. Snăn phung êkei wăt phung mniê hriê mơh. Jih jang hlei pô mâo ai tiê čiăng djă ba buê, krah, krah kđăm, kông buh ti kngan, djăp mta mnơ̆ng ngă hŏng mah, grăp čô ba mah pioh myơr kơ Yêhôwa. 23. Jih jang phung mâo čhiăm ñuôm piơk, hrah jŭ, hrah huč, kbuă điêt aruăt, mlâo bê, klĭt biăp knô mkra leh, leh anăn klĭt kan prŏng djă ba mơh. 24. Jih jang phung dưi myơr prăk leh anăn kông ba dŏ anăn kơ Yêhôwa. Jih jang phung mâo kyâo akasi dưi yua kơ bruă ba myơr mơh. 25. Jih jang phung mniê thâo mbruă êwei hŏng kngan diñu pô djă ba mnơ̆ng diñu ngă, mrai ñuôm êa piơk, hrah jŭ, hrah huč, leh anăn kbuă điêt aruăt. 26. Jih jang mniê mâo ai tiê mtrŭt leh anăn mbruă êwei mrai mlâo bê. 27. Phung khua knơ̆ng djă ba boh tâo ônik leh anăn boh tâo yuôm pioh mblir dưm ti ao êphôt leh anăn ti ao mnal đah da. 28. dŏ ƀâo mngưi leh anăn êa boh ôliwơ pioh kơ pui diăn, leh anăn kơ êa ƀâo mngưi pioh trôč, leh anăn kơ mnơ̆ng ƀâo mngưi. 29. Jih jang êkei mniê phung ƀuôn sang Israel mâo ai tiê mtrŭt čiăng đru bruă Yêhôwa mtă kơ Môis djă ba mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa tui si diñu čiăng. Yêhôwa iêu Bêsalel leh anăn Ôhôliap. Êlan 30. Môis lač kơ phung ƀuôn sang Israel: Brei diih thâo Yêhôwa iêu leh hŏng anăn Bêsalel anak êkei Uri, čô Hur mơ̆ng găp djuê Yuđa. 31. Ñu bi bŏ gơ̆ leh hŏng Mngăt Myang Aê Diê, hŏng klei knhâo, klei thâo săng, klei thâo mĭn, leh anăn klei mbruă hlăm jih jang bruă ngă. 32. Dưi mčeh mnơ̆ng, ngă mbruă hŏng mah, prăk leh anăn kông. 33. Ktur kač boh tâo pioh tang, ngă bruă krah kyâo leh anăn ngă djăp mta klei mbruă. 34. Ñu brei kơ gơ̆ mơh klei dưi bi hriăm, gơ̆ leh anăn Ôhôliap anak êkei Ahisamak mơ̆ng găp djuê Dan. 35. Ñu bi bŏ leh digơ̆ hŏng klei thâo mbruă dưi ngă djăp mta bruă arăng ngă, bruă krah, bruă kač, bruă đêč, čhiăm piơk, hrah jŭ, hrah huč, leh anăn kbuă điêt aruăt, leh anăn djăp mta bruă mñam arăng ngă amâodah mčeh mrâo. Kdrêč 36, êlan 1. Bêsalel leh anăn Ôhôliap, leh anăn jih jang mnuih Yêhôwa brei leh klei thâo mĭn leh anăn klei thâo săng dưi thâo jih bruă ngă anôk doh jăk srăng mă bruă tui si jih klei Yêhôwa mtă leh. Phung ƀuôn sang myơr mnơ̆ng lu êbeh. Êlan 2. Môis iêu Bêsalel, Ôhôliap, leh anăn jih jang phung mnuih thâo mbruă mâo klei mĭn Yêhôwa dưm leh klei knhâo, jih jang phung mâo ai tiê mtrŭt, diñu nao mă bruă. 3. Diñu mă tŭ jih jang mnơ̆ng myơr phung ƀuôn sang Israel ba leh pioh ngă bruă adŭ doh jăk. Grăp aguah ăt arăng ba kơ Môis mnơ̆ng myơr hŏng klei čiăng. 4. Snăn jih jang phung knhâo ngă jih jang bruă kơ adŭ doh jăk, grăp čô hriê mơ̆ng bruă ñu dôk ngă. 5. Leh anăn lač kơ Môis, Phung ƀuôn sang ba lu êbeh hĭn kơ bruă Yêhôwa mtă leh brei ngă. 6. Snăn Môis mtă leh anăn arăng hưn hlăm jih wăl, Đăm brei êkei amâodah mniê lŏ myơr kơ adŭ doh jăk ôh. Snăn arăng ghă amâo brei phung ƀuôn sang lŏ ba mnơ̆ng myơr ôh. 7. Kyuadah dŏ mâo leh jing djăp, wăt êbeh mơh kơ jih jang bruă. Klei ngă sang čhiăm. Êlan 8. Jih jang phung thâo mbruă ngă sang čhiăm hŏng 10 blah čhiăm kpal, hŏng kbuă điêt aruăt, čhiăm piơk, hrah jŭ, hrah huč, mâo rup čêrubim hŏng klei mbruă snăk. 9. Boh dlông grăp blah čhiăm kpal mâo 28 heh, leh anăn găn grăp blah čhiăm kpal mâo pă heh. Jih jang čhiăm anăn mâo hnơ̆ng msĕ. 10. Ñu bi mtuôp mbĭt êma blah čhiăm kpal, leh anăn ñu bi mtuôp mbĭt mơh êma blah čhiăm mkăn. 11. Ñu ngă klei ƀăng bluăt piơk ti griŏ čhiăm bi ruê̆ anôk mtuôp tal êlâo, ñu ngă msĕ mơh ti griŏ čhiăm bi ruê̆ anôk mtuôp tal dua. 12. Ñu ngă 50 klei ƀăng bluăt kơ čhiăm tal êlâo, leh anăn ñu ngă 50 klei ƀăng bluăt ti griŏ čhiăm tal dua, klei ƀăng bluăt bi djŏ hdơ̆ng diñu. 13. Ñu ngă 50 mnơ̆ng kđĭp hŏng mah, leh anăn bi mtuôp čhiăm kpal anăn bi sô̆ mbĭt krĭp hŏng mnơ̆ng kđĭp, leh anăn sang čhiăm jing kluôm jih. 14. Ñu ngă čhiăm kpal hŏng mlâo bê jing čhiăm guôm ti dlông sang čhiăm. Ñu ngă 11 blah čhiăm kpal. 15. Boh dlông grăp blah čhiăm anăn mâo 30 heh, găn grăp blah čhiăm pă heh, jih jang 11 blah čhiăm anăn mâo hnơ̆ng msĕ. 16. Ñu mtuôp mdê mdê êma blah hlăm čhiăm anăn, leh anăn năm blah mkăn msĕ mơh. 17. Ñu ngă 50 klei ƀăng bluăt ti griŏ čhiăm bi ruê̆ anôk mtuôp tal êlâo, leh anăn ñu ngă 50 klei ƀăng bluăt ti griŏ anôk mtuôp tal dua. 18. Ñu ngă 50 mnơ̆ng kđĭp hŏng kông čiăng bi mtuôp sang čhiăm čiăng kơ gơ̆ jing kluôm jih. 19. Ñu ngă kơ sang čhiăm mnơ̆ng guôm hŏng klĭt biăp knô mkra leh, leh anăn mnơ̆ng guôm hŏng klĭt kan prŏng. 20. Ñu ngă mdhă kơ sang čhiăm hŏng kyâo akasi dưm mdơ̆ng. 21. Boh dlông mdhă anăn 10 heh, leh anăn găn ñu sa heh mkrah. 22. Grăp mdhă mâo dua kŏ pioh bi mkĕ čiăng bi mguôp mbĭt. Snăn ñu ngă kơ jih jang mdhă hlăm sang čhiăm. 23. Snei ñu ngă mdhă kơ sang čhiăm: 20 pŏk mdhă tĭng dhŭng. 24. Ñu ngă 40 mdhô̆ hŏng prăk ti gŭ 20 pŏk mdhă, dua boh mdhô̆ ti gŭ sa mdhă pioh kơ dua kŏ bi mkĕ ñu, leh anăn dua boh mdhô̆ ti gŭ mdhă mkăn pioh kơ dua kŏ bi mkĕ ñu. 25. Ñu ngă 20 pŏk mdhă nah dih sang čhiăm tĭng dưr. 26. Leh anăn 40 boh mdhô̆ diñu hŏng prăk, dua boh ti gŭ sa pŏk mdhă, leh anăn dua boh ti gŭ pŏk mkăn. 27. Ñu ngă năm pŏk mdhă kơ tluôn sang čhiăm tĭng yŭ. 28. Ñu ngă dua pŏk mdhă kơ kiêng sang čhiăm ti tluôn. 29. Digơ̆ jing mdua mơ̆ng gŭ, ƀiădah mguôp mbĭt ti dlông hŏng sa kuang. Snăn ñu ngă kơ jih dua bĭt kkiêng. 30. Mâo sa păn pŏk mdhă mbĭt hŏng 16 mdhô̆ prăk digơ̆, dua boh ti gŭ grăp pŏk mdhă. 31. Ñu ngă êma ƀĕ giê kal hŏng kyâo akasi pioh kơ mdhă tĭng sa nah djiêu sang čhiăm. 32. Leh anăn êma ƀĕ giê kal pioh kơ mdhă tĭng djiêu nah dih sang čhiăm, leh anăn êma ƀĕ giê kal pioh kơ mdhă kơ tluôn sang čhiăm tĭng yŭ. 33. Ñu ngă giê kal ti krah găn jing mdhă mơ̆ng knhal anei truh kơ knhal dih. 34. Ñu luôm jih jang mdhă hŏng mah, leh anăn ñu ngă kuang hŏng mah pioh hrô giê kal, leh anăn luôm giê kal hŏng mah mơh. 35. Ñu ngă sa blah čhiăm păng hŏng čhiăm piơk, hrah jŭ, hrah huč, leh anăn kbuă điêt aruăt, mâo rup čêrubim hŏng klei mbruă snăk. 36. Ñu ngă kơ gơ̆ pă ƀĕ kmeh akasi luôm hŏng mah, knhuăk digơ̆ hŏng mah, leh anăn ñu tuh kơ digơ̆ pă pŏk mdhô̆ prăk. 37. Ñu ngă kơ anôk mŭt sang čhiăm sa blah čhiăm piơk phiang, hrah jŭ leh anăn hrah huč, leh anăn kbuă điêt aruăt mbruă đêč. 38. Leh anăn êma ƀĕ kmeh wăt knuăk digơ̆, leh anăn ñu luôm hŏng mah ti dŭk leh anăn klei hyuă digơ̆, ƀiădah êma boh mdhô̆ digơ̆ arăng ngă hŏng kông. Kdrêč 37. Klei ngă hip klei bi mguôp. Êlan 1. Bêsalel ngă hip klei bi mguôp hŏng kyâo akasi, êwan ñu 2 heh mkrah, găn ñu 1 heh mkrah, leh anăn boh dlông ñu 1 heh mkrah. 2. Ñu luôm gơ̆ hŏng mah doh ti lam leh anăn ti êngao, leh anăn ñu ngă griŏ kmăn jŭm dar hŏng mah. 3. Ñu tuh kơ gơ̆ pă boh kuang mah dưm ti pă bĭt kkiêng gơ̆, sa nah dua kuang leh anăn sa nah mkăn dua kuang mơh. 4. Ñu ngă giê kkung hŏng kyâo akasi leh anăn luôm digơ̆ hŏng mah. 5. Ñu hrô giê kkung hlăm kuang ti djiêu hip pioh kkung gơ̆. 6. Ñu ngă sa boh anôk pap brei hŏng mah doh, êwan ñu 2 heh mkrah, găn ñu 1 heh mkrah. 7. Ñu ngă dua rup čêrubim hŏng mah arăng tia ti dua bĭt knhal anôk pap brei. 8. Sa rup čêrubim ti sa bĭt knhal leh anăn sa rup čêrubim ti sa bĭt knhal mkăn. Ñu ngă rup čêrubim sa drông hŏng anôk pap brei ti dua bĭt knhal. 9. Rup čêrubim mblang siap diñu phă dlông, guôm hŏng siap diñu anôk pap brei, leh anăn ƀô̆ diñu bi anăp mbĭt. Ƀô̆ čêrubim dlăng kơ anôk pap brei. Klei ngă jhưng. Êlan 10. Ñu ngă jhưng hŏng kyâo akasi, wan gơ̆ dua heh, găn gơ̆ sa heh, leh anăn boh dlông gơ̆ sa heh mkrah. 11. Ñu luôm gơ̆ hŏng mah doh, leh anăn ngă griŏ kmăn jŭm dar hŏng mah. 12. Ñu mkă jŭm dar gơ̆ sa plă kngan ti dlông anôk mkă anăn ñu ngă griŏ hŏng mah jŭm dar. 13. Ñu tuh ngă pă kuang hŏng mah leh anăn dưm kuang anăn ti pă bĭt kkiêng ti pă ƀĕ jơ̆ng gơ̆. 14. Kuang anăn dôk giăm ti knhal griŏ, jing anôk hrô giê pioh kkung jhưng. 15. Ñu ngă giê kkung hŏng kyâo akasi leh anăn luôm digơ̆ hŏng mah čiăng yua kkung jhưng anăn. 16. Ñu ngă mnơ̆ng yua ti dlông jhưng, jam leh anăn čhiên, dưm mnâo ƀâo mngưi, êlŭ leh anăn kbhê pioh yua tuh mnơ̆ng myơr. Ñu ngă digơ̆ hŏng mah doh. Klei ngă jơ̆ng diăn. Êlan 17. Ñu ngă jơ̆ng diăn hŏng mah doh, ñu ngă jơ̆ng diăn hŏng mah arăng tia, jơ̆ng gơ̆, asei gơ̆, kčok gơ̆, boh gơ̆, leh anăn mnga gơ̆ jing hlăm sa ƀĕ đrông. 18. Mâo năm ƀĕ dhan kbiă tĭng djiêu, tlâo ƀĕ dhan jơ̆ng diăn tĭng sa nah, leh anăn tlâo ƀĕ dhan jơ̆ng diăn tĭng sa nah mkăn. 19. Sa ƀĕ dhan mâo tlâo boh kčok ngă msĕ si boh amandê, sa boh leh anăn mnga ñu. Leh anăn ti dhan mkăn mâo tlâo boh kčok ngă msĕ si boh amandê, sa boh leh anăn mnga ñu jing msĕ mơh. Kơ năm ƀĕ dhan kbiă mơ̆ng jơ̆ng diăn. 20. Ti gơ̆ng pui diăn mâo pă boh kčok ngă msĕ si boh amandê, sa boh leh anăn mnga ñu. 21. Mâo sa boh ti gŭ dua ƀĕ dhan hlăm sa đrông anăn. Snăn yơh kơ năm ƀĕ dhan kbiă mơ̆ng jơ̆ng diăn anăn. 22. Boh diñu leh anăn dhan diñu jing sa đrông. Jih anăn tia hlăm sa đrông mah doh. 23. Ñu ngă kjuh pui kđen kơ gơ̆, dŏ bi mdjiê pui gơ̆, leh anăn čhiên djă dŏ anăn ñu ngă hŏng mah doh. 24. Ñu yua sa talăng mah doh pioh ngă gơ̆ mbĭt hŏng jih jang mnơ̆ng yua kơ ñu. Klei ngă knưl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi. Êlan 25. Ñu ngă knưl čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi hŏng kyâo akasi, wan gơ̆ sa heh, găn gơ̆ sa heh, mta dhar, leh anăn boh dlông gơ̆ dua heh. Ki gơ̆ jing sa đrông hŏng gơ̆. 26. Ñu luôm gơ̆ hŏng mah doh, anôk ti dlông, tĭng djiêu, jŭm dar leh anăn ki, leh anăn ñu ngă sa griŏ hŏng mah doh jŭm dar. 27. Ñu ngă ti gŭ griŏ dua kuang mah tĭng dua nah djiêu, ñu dưm kuang anăn ti dua nah djiêu čiăng hrô giê pioh kkung gơ̆. 28. Ñu ngă giê kkung hŏng kyâo akasi, leh anăn luôm digơ̆ hŏng mah. Klei ngă êa ƀâo mngưi pioh trôč leh anăn mnơ̆ng ƀâo mngưi. 29. Ñu ngă êa ƀâo mngưi kơ klei trôč pioh brei, leh anăn mnơ̆ng ƀâo mngưi doh leh anăn mmih tui si klei bhiăn phung mkra mnơ̆ng ƀâo mngưi. Kdrêč 38. Klei ngă knưl mnơ̆ng myơr čuh. Êlan 1. Ñu ngă knưl mnơ̆ng myơr čuh hŏng kyâo akasi, wan gơ̆ êma heh, găn gơ̆ êma heh, mta dhar, leh anăn boh dlông gơ̆ tlâo heh. Êlan 2. Ñu ngă ki ti pă bĭt kkiêng gơ̆. Ki anăn jing sa đrông hŏng knưl, leh anăn ñu luôm gơ̆ hŏng kông. Êlan 3. Ñu ngă jih jang mnơ̆ng yua kơ knưl, gŏ dưm hbâo, kdroh, hmăm, awăk rưng, leh anăn mnơ̆ng dưm hdăng ngur. Ñu ngă jih jang mnơ̆ng yua anăn hŏng kông. 4. Ñu ngă kơ knưl anăn sa pŏk driah kông mñam rưng, ñu dưm gơ̆ ti gŭ griŏ knưl mơ̆ng gŭ truh ti mkrah knưl. 5. Ñu tuh ngă Pă boh kuang kông ti pă bĭt kkiêng driah kông anăn pioh hrô giê kkung. Năm. Ñu ngă giê kkung hŏng kyâo akasi leh anăn luôm digơ̆ hŏng kông. Kjuh. Ñu hrô giê kkung hlăm ƀăng kuang ti dua nah djiêu knưl čiăng yua kkung gơ̆. Ñu ngă knưl ƀăng êrŏng hŏng lu pŏk mdhă. Klei ngă thŭng êa. Êlan 8. Ñu ngă thŭng êa leh anăn jơ̆ng gơ̆ hŏng kông triăng ƀô̆ mta phung mniê mă bruă ti ƀăng bhă mŭt sang čhiăm klei bi kƀĭn myơr leh. Wăl sang čhiăm. 9. Ñu ngă wăl sang čhiăm tĭng dhŭng wăl mâo čhiăm hŏng kbuă điêt aruăt, boh găn 100 heh. 10. Kmeh mâo 20 ƀĕ, mdhô̆ mâo 20 boh ngă hŏng kông, knuăk kmeh leh anăn klei hyuă ngă hŏng prăk. 11. Tĭng kơ dưr mâo 100 heh, kmeh 20 ƀĕ, mdhô̆ 20 boh ngă hŏng kông, knuăk kmeh leh anăn klei hyuă ngă hŏng prăk. 12. Tĭng yŭ wăl mâo čhiăm boh găn 50 heh, kmeh mâo 10 ƀĕ, mdhô̆ mâo 10 boh, knuăk kmeh leh anăn klei hyuă ngă hŏng prăk. 13. Tĭng ngŏ wăl boh găn 50 heh. 14. Čhiăm ti sa nah ƀăng jang mâo 15 heh, kmeh mâo tlâo ƀĕ leh anăn mdhô̆ mâo tlâo boh. 15. Leh anăn ti nah dih jing msĕ nah anei, nah dih ƀăng jang wăl mâo čhiăm 15 heh, kmeh mâo tlâo ƀĕ, leh anăn mdhô̆ mâo tlâo boh. 16. Jih jang čhiăm jŭm dar wăl arăng ngă hŏng kbuă điêt aruăt. 17. Mdhô̆ kơ kmeh arăng ngă hŏng kông, knuăk kmeh leh anăn klei hyuă arăng ngă hŏng prăk, leh anăn luôm êdŭk hŏng prăk. Jih jang kmeh anôk wăl mâo klei hyuă ngă hŏng prăk. 18. Čhiăm phiang ƀăng jang wăl jing bruă đêč ngă hŏng čhiăm piơk hrah jŭ, hrah huč leh anăn kbuă điêt aruăt. Êwan ñu mâo 20 heh, boh dlông leh anăn găn mâo 5 heh tui si čhiăm wăl. 19. Kmeh mâo pă ƀĕ, wăl diñu mâo pă boh ƀăng ngă hŏng kông, knuăk mnơ̆ng luôm êdŭk leh anăn klei hyuă arăng ngă hŏng prăk. 20. Jih jang giê mnư̆ kơ sang čhiăm leh anăn kơ anôk wăl jŭm dar arăng ngă hŏng kông. Mah, prăk, kông arăng yua hlăm anôk doh jăk. Êlan 21. Nĕ anei ênoh tĭng mnơ̆ng yua kơ sang čhiăm, si tô hmô sang čhiăm klei hưn, arăng yap leh tui si klei Môis mtă, pioh kơ bruă phung Lêwi răng kriê tui si Ithamar anak êkei khua ngă yang Arôn gai. 22. Bêsalel anak êkei Uri, čô Hur mơ̆ng găp djuê Yuđa ngă jih mnơ̆ng Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 23. Pô đru ñu jing Ôhôliap anak êkei Ahisamak mơ̆ng găp djuê Dan, pô mbruă kač, thâo mčeh mnơ̆ng mrâo leh anăn thâo đêč čhiăm piơk hrah jŭ hrah huč leh anăn kbuă điêt aruăt. 24. Jih jang mah yua leh kơ bruă ngă adŭ doh jăk, si tô hmô mah arăng myơr, mâo 29 talăng leh anăn 730 sêkel tui si sêkel mơ̆ng adŭ doh jăk. 25. Prăk mơ̆ng phung arăng yap leh hlăm phung bi kƀĭn mâo 100 talăng leh anăn 1775 sêkel tui si sêkel mơ̆ng adŭ doh jăk. 26. Snăn jing sa mkrah sêkel grăp čô tui si sêkel mơ̆ng adŭ doh jăk kơ grăp čô êkei arăng yap leh dơ̆ng mơ̆ng 20 thŭn kơ dlông, mâo 603.550 čô êkei. 27. 100 talăng prăk yua pioh tuh mdhô̆ kơ adŭ doh jăk, leh anăn mdhô̆ kơ čhiăm phiang, 100 boh mdhô̆ mơ̆ng 100 talăng, 1 talăng kơ sa boh mdhô̆. 28. Leh anăn hŏng 1775 sêkel prăk ñu ngă knuăk kơ kmeh. luôm êdŭk diñu leh anăn ngă klei hyuă kơ diñu. 29. Kông arăng myơr mâo 70 talăng leh anăn 2.400 sêkel. 30. Hŏng kông anăn ñu ngă mdhô̆ kơ ƀăng bhă mŭt sang čhiăm klei bi kƀĭn, knưl kông wăt driah ñu, leh anăn jih jang mnơ̆ng yua kơ knưl. 31. Mdhô̆ hlăm wăl jŭm dar, mdhô̆ kơ ƀăng jang wăl, leh anăn jih jang giê mnư̆ kơ sang čhiăm wăt giê anôk wăl jŭm dar. Kdrêč 39. Klei ngă čhiăm ao phung khua ngă yang. Êlan 1. Hŏng čhiăm ñuôm êa piơk, hrah jŭ, hrah huč, diñu ngă čhiăm ao hŏng klei mbruă pioh kơ bruă hlăm adŭ doh jăk. Diñu ngă čhiăm ao doh jăk kơ Arôn, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. Êlan 2. Ñu ngă ao êphôt hŏng mah, čhiăm piơk, hrah jŭ, hrah huč, leh anăn kbuă điêt aruăt. Êlan 3. Arăng tia lu boh mah pih leh anăn khăt brei jing mrai, čiăng mñam mbĭt hŏng čhiăm piơk, hrah jŭ, hrah huč, leh anăn kbuă điêt aruăt hŏng klei mbruă. 4. Diñu ngă dua pŏk čhiăm guôm mra bi mtuôp mbĭt hŏng dua knhal ao êphôt. 5. Hdrăng kơiêng arăng mñam hŏng klei mbruă ti ao êphôt čiăng hyuă gơ̆. Diñu ngă msĕ si ao mơh leh anăn đuôm hŏng ao. Arăng ngă ñu hŏng mah, čhiăm piơk, hrah jŭ, hrah huč, leh anăn kbuă điêt aruăt, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. Êlan 6. Diñu mkra boh tâo ônik mlir hlăm griŏ mah kač msĕ si mnơ̆ng kđăm, tui si anăn phung anak êkei Israel. 7. Ñu dưm digơ̆ ti čhiăm guôm mra ao êphôt jing boh tâo bi hdơr kơ phung anak êkei Israel, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. Êlan 8. Diñu ngă mnal đah da hŏng klei mbruă msĕ si ao êphôt hŏng mah, čhiăm piơk, hrah jŭ, hrah huč, leh anăn kbuă điêt aruăt. Êlan 9. Mnal ao anăn mđơr dơ̆ng găn, diñu ngă mnal đah da dua tal dơ̆ng sa mkrah heh, leh anăn găn ñu sa mkrah heh, jing dua tal. Êlan 10. Diñu mlir mâo pă pruê̆ boh tâo yuôm, pruê̆ tal sa, sa asăr sardôn, sa asăr tôpas, sa asăr êmêrôt. 11. Pruê̆ tal dua, sa asăr êskabuk, sa asăr saphir, sa asăr diamôn. 12. Pruê̆ tal tlâo, sa asăr ôpal, sa asăr agat, sa asăr êmêtis. 13. Pruê̆ tal pă, sa asăr bêril, sa asăr ônik, sa asăr jasbidi. Boh tâo yuôm anăn arăng mlir hlăm griŏ mah. 14. Mâo 12 asăr hlue si anăn phung anak êkei Israel, arăng kač digơ̆ msĕ si mnơ̆ng arăng kđăm. Grăp asăr boh tâo mâo sa anăn hlăm phung 12 găp djuê. 15. Diñu ngă ti mnal đah da klei săng đai điêt aruăt hŏng mah doh ƀôñ msĕ si klei kuĭ. 16. Diñu ngă dua griŏ hŏng mah leh anăn dua boh kuang mah, leh anăn diñu dưm dua boh kuang anăn ti dua nah djiêu mnal đah da. 17. Diñu hrô dua aruăt klei kuĭ mah hlăm dua boh kuang ti dua nah djiêu mnal đah da. 18. Diñu kă knhal dua aruăt klei kuĭ ti anăp dua kuang griŏ dôk ti čhiăm guôm mra ao êphôt. 19. Diñu ngă mơh dua boh kuang mah dưm diñu ti dua nah djiêu mnal đah da hlăm lam sô̆ hŏng ao êphôt. 20. Diñu ngă dua boh kuang mah dưm digơ̆ tĭng nah gŭ ti čhiăm guôm mra ao êphôt, tĭng anăp giăm anôk bi kkuh ti dlông hdrăng kơiêng ao êphôt mñam hŏng klei mbruă. 21. Diñu kă mnal đah da ti kuang ñu hŏng kuang ao êphôt hŏng klei kuĭ piơk, čiăng kơ mnal đah da dôk ti dlông hdrăng kơiêng ao êphôt arăng mñam hŏng klei mbruă, čiăng kơ mnal đah da amâo tlaih ôh mơ̆ng ao êphôt, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. Êlan 22. Ñu ngă ao jhung êphôt mñam hŏng čhiăm piơk sơăi. 23. Ƀăng ti krah ao jhung ñu să jŭm dar msĕ si ƀăng arăng riêm, čiăng kơ đăm tĭ ôh. 24. Diñu ngă jŭm knhal ao ti gŭ boh pomgranat piơk, hrah jŭ, hrah huč, leh anăn kbuă điêt aruăt. 25. Diñu ngă ring riâo hŏng mah doh leh anăn bi kmlah hŏng boh pomgranat jŭm dar knhal ao ti gŭ. 26. Sa asăr ring riâo mah leh anăn sa asăr boh pomgranat, sa asăr ring riâo mah leh anăn sa asăr boh pomgranat jŭm dar knhal ao pioh kơ bruă, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. Êlan 27. Diñu mñam ao jhung hŏng kbuă điêt aruăt kơ Arôn leh anăn phung anak êkei ñu. 28. Mu hŏng kbuă điêt aruăt, đuôn hŏng kbuă điêt aruăt, leh anăn čhum hŏng kbuă điêt aruăt. 29. Leh anăn hdrăng kơiêng hŏng kbuă điêt aruăt piơk, hrah jŭ leh anăn hrah huč, bruă đêč, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 30. Diñu ngă hŏng mah doh sa pŏk mdhă điêt đuôn mtao doh jăk, diñu ktur tinăn msĕ si arăng ktur sa mnơ̆ng kđăm pioh brei kơ Yêhôwa. 31. Diñu kă gơ̆ hŏng sa aruăt klei kuĭ piơk, čiăng kă gơ̆ ti anăp mu, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. Klei ngă dŏ yua hlăm sang čhiăm ênŭm leh. Êlan 32. Snăn ruê̆ leh jih bruă ngă sang čhiăm klei bi kƀĭn, phung ƀuôn sang Israel ngă leh jih tui si klei Yêhôwa mtă kơ Môis. 33. Diñu ba sang čhiăm kơ Môis, sang čhiăm leh anăn jih jang mnơ̆ng yua kơ ñu, mnơ̆ng kđĭp, mdhă, giê kal, kmeh, leh anăn mdhô̆ ñu. 34. Mnơ̆ng guôm hŏng klĭt biăp knô mkra leh, leh anăn mnơ̆ng guôm klĭt kan prŏng, leh anăn čhiăm păng. 35. Hip klei bi mguôp wăt giê kông ñu, leh anăn anôk pap brei. 36. Jhưng leh anăn jih jang mnơ̆ng yua kơ ñu, leh anăn kpŭng myơr kơ Aê Diê. 37. Jơ̆ng diăn mah doh wăt pui kđen ñu, si tô hmô pui kđen anăn mkra leh, mnơ̆ng yua kơ ñu, leh anăn êa boh ôliwơ kơ pui kđen. 38. Knưl mah, êa ƀâo mngưi pioh trôč, mnơ̆ng ƀâo mngưi, leh anăn čhiăm bhiăng ti ƀăng bhă mŭt sang čhiăm. 39. Knưl kông wăt driah kông mñam rưng ñu, giê kkung ñu, leh anăn jih jang mnơ̆ng yua kơ ñu, thŭng êa wăt jơ̆ng ñu. 40. Čhiăm kpal păng ti wăl kmeh wăt mdhô̆ ñu, leh anăn čhiăm bhiăng ti ƀăng jang mŭt wăl, klei kuĭ, giê mnư̆, leh anăn jih jang mnơ̆ng yua kơ bruă sang čhiăm, kơ sang čhiăm klei bi kƀĭn. 41. Čhiăm ao ngă hŏng klei mbruă pioh kơ bruă hlăm adŭ doh jăk, čhiăm ao doh jăk khua ngă yang Arôn, leh anăn čhiăm ao kơ phung anak êkei ñu pioh kơ bruă phung khua ngă yang. 42. Phung ƀuôn sang Israel ngă jih jang bruă anăn tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 43. Môis ksiêm jih jang bruă leh anăn nĕ anei, diñu ngă leh klei anăn tui si Yêhôwa mtă leh, leh anăn Môis hơêč hmưi kơ diñu. Kdrêč 40. Klei mdơ̆ng leh anăn klei pioh brei sang čhiăm. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis. Êlan 2. Hruê 1 hlăm mlan tal 1, brei mdơ̆ng sang čhiăm klei bi kƀĭn. Êlan 3. Brei dưm tinăn hip klei bi mguôp, leh anăn bi mdăp hip hŏng čhiăm păng. 4. Brei êba jhưng leh anăn mkra bi djŏ mnơ̆ng dưm ti dlông. Brei êba jơ̆ng diăn leh anăn mkra pui kđen. 5. Brei dưm knưl mah čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi ti anăp hip klei bi mguôp, leh anăn păng čhiăm păng ti ƀăng bhă mŭt sang čhiăm. 6. Brei dưm knưl mnơ̆ng myơr čuh ti anăp ƀăng bhă mŭt sang čhiăm klei bi kƀĭn. 7. Brei dưm thŭng êa plah wah sang čhiăm klei bi kƀĭn hŏng knưl. leh anăn dưm êa hlăm anăn. 8. Brei ih mdơ̆ng wăl jŭm dar leh anăn păng čhiăm păng ti ƀăng jang wăl. 9. Brei ih mă êa ƀâo mngưi pioh trôč, leh anăn trôč sang čhiăm leh anăn jih jang mnơ̆ng hlăm ñu. Brei ih pioh brei ñu wăt jih jang mnơ̆ng yua kơ ñu, leh anăn ñu srăng jing doh jăk. 10. Brei trôč knưl mnơ̆ng myơr čuh leh anăn jih jang mnơ̆ng yua kơ ñu, leh anăn pioh brei knưl, leh anăn knưl srăng jing doh jăk hĭn. 11. Brei ih trôč êa ƀâo mngưi ti thŭng êa wăt jơ̆ng ñu, leh anăn pioh brei ñu. 12. Leh klei anăn brei ih atăt Arôn wăt phung anak êkei ñu kơ ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn bi mnei diñu hŏng êa. 13. Brei ih bi hơô Arôn hŏng čhiăm ao doh jăk, leh anăn trôč êa ƀâo mngưi ti ñu pioh brei ñu, čiăng kơ ñu dưi mă bruă kơ kâo jing khua ngă yang. 14. Brei ih atăt phung anak êkei ñu leh anăn bi hơô diñu hŏng ao jhung. 15. Leh anăn trôč êa ƀâo mngưi kơ diñu msĕ si ih trôč ama diñu, čiăng kơ diñu dưi mă bruă kơ kâo jing phung khua ngă yang. Klei trôč êa ƀâo mngưi anăn srăng bi sĭt kơ diñu klei jing phung khua ngă yang nanao hlăm jih jang ênuk diñu. Êlan 16. Snăn Môis ngă tui si jih klei Yêhôwa mtă kơ ñu. 17. Hruê tal sa hlăm mlan tal sa thŭn tal dua, diñu bi leh mdơ̆ng sang čhiăm. 18. Môis mdơ̆ng sang čhiăm ñu, dưm dhô̆ gơ̆, mdơ̆ng mdhă gơ̆, dưm giê gang gơ̆, leh anăn mdơ̆ng kmeh gơ̆. 19. Ñu mblang čhiăm ti dlông sang čhiăm, leh anăn ñu tlŭm čhiăm ti dlông tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 20. Ñu mă mdhă klei hưn leh anăn dưm gơ̆ hlăm hip, ñu hrô giê kkung ti hip leh anăn dưm kđhăp anôk pap brei ti dlông hip. 21. Ñu ba hip hlăm sang čhiăm leh anăn păng čhiăm păng bi mdăp hip klei bi mguôp tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 22. Ñu dưm jhưng hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn tĭng dưr sang čhiăm ti êngao čhiăm păng. 23. Ñu dăp kpŭng djŏ pruê̆ ti anăp Yêhôwa tui si klei Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 24. Ñu dưm jơ̆ng diăn hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn phă hŏng jhưng tĭng dhŭng sang čhiăm. 25. Leh anăn ñu mkra pui kđen ti anăp Yêhôwa tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 26. Ñu dưm knưl mah hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn ti anăp čhiăm păng. 27. Ñu čuh ti dlông anăn mnơ̆ng ƀâo mngưi tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 28. Ñu păng čhiăm păng ti ƀăng bhă mŭt sang čhiăm. 29. Ñu dưm knưl mnơ̆ng myơr čuh ti ƀăng bhă mŭt sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn ñu myơr ti dlông anăn mnơ̆ng myơr čuh leh anăn mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 30. Ñu dưm thŭng êa plah wah sang čhiăm klei bi kƀĭn leh anăn knưl, leh anăn ñu tuh êa tinăn pioh rao. 31. Môis, Arôn leh anăn phung anak êkei Arôn rao jơ̆ng kngan tinăn. 32. Tơdah diñu mŭt sang čhiăm klei bi kƀĭn leh anăn tơdah diñu nao giăm knưl, diñu rao hĕ tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 33. Ñu mdơ̆ng wăl jŭm dar sang čhiăm leh anăn knưl, leh anăn ñu păng čhiăm ƀăng jang wăl. Snăn Môis bi ruê̆ bruă anăn. Knam ti dlông sang čhiăm. Êlan 34. Leh anăn knam guôm sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn klei guh kơang Yêhôwa bi bŏ sang čhiăm. 35. Môis amâo dưi mŭt ôh hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn kyuadah knam dôk ti dlông, leh anăn klei guh kơang Yêhôwa bi bŏ sang čhiăm. 36. Êjai jih klei diñu hiu êbat, tơdah knam đĭ đuĕ mơ̆ng dlông sang čhiăm, phung ƀuôn sang Israel nao kơ anăp. 37. Ƀiădah tơdah knam amâo đĭ đuĕ ôh, diñu amâo đuĕ nao ôh tơl hruê knam đĭ đuĕ phă dlông. 38. Kyuadah êjai jih klei diñu hiu êbat, knam Yêhôwa dôk ti dlông sang čhiăm êjai hruê, leh anăn mâo pui hlăm anăn êjai mlam ti anăp ală jih jang sang Israel.